Дьиэтээҕи библиотека табаарыһым Коля көрө сылдьар. Буллаҕына бу ото айар үлэһит киһи буоларым быһыытынан уруйар эйгэлээхпин, онон бу билбэтчэ кинигэм билбэттэн таха кинигэлээхпин. Бу буллаҕына Кола туох диир? Материалын хаттан ыллын диир. Биил марка үчүгэй батаатыыланарына. Отон эттим дии биир бу. Үчүгэй баҕайы. Онтон буллаҕына бу бу уларыйыаҕа кинигэ элбэх буолан хаптаһыннары тэлгээн бэйэм кинигэлэрбэр долбуур оҥорбуттар. Мин табаарыһым Куола Бөтүрүөп дьиэтигэр сылдьыбытым. Ону буллаҕына наар иһин 25 сылы быһа төрүт дорҕоон оркестрын халайдаҕа дии. Онно иһит иһилэрин дьэ бурдук кэчигирэ тараххар этэ. Ону үтүктэн мин үтүмүн олордом үсүбүтүм. Ону маннык иһин аҕыйах баар эбит. Тихонов, Владимир Тихонов, Юрий Куприянов, миниистирдэр эҕэрдэ суруктара бу кимий? Галина Данчикова баар. Правительство председателя этэ да? Аха. Онно хаманна эмиэ Эмиэ Галина Данчикова баар. Дмитрий Глушко үлэлии сылдьыбыта да бу аһыллаахха биэрбит эбитэ. Эмиэ вице-президент Ол элбэх эҕэрдэ уруктар, добун уруктар, Өксөкүлээх Өлөксөй, Тоҕо Ойуунускай мин холобур оҥостор кумирдарым ыллаа дии диэбиттик. Онон быйыл хаҥа дии туттан бу айар фосфор ыйдыбыт диэххэ. Бу өссө тупсуо буоллаҕа дии. Типа уста барыаххайын, кэпсэтиэххэйин. Дьэ, үтүө күнүнэн Николай Павлович, Юрий Степанович. Үтүө күнүнэн. Иллэрээ күн бырааттарбын түлүпүөнүнэн эрийэн кэпсэтиэххэ диэбитим. Онон бу мустан олоробун. Бүгүн атырдьах ыйын 18 күнэ, таһырдьа былыт тоҕо, ардах түһэр. Мин дьиэбэр олоробут. Кэпсэтэр тиэмэбит музыка, киинэ, олоҥхо туһунан. Сүрүннээн. Итиэннэ билигин улахан түбэлтэлэр, хонуннар, уларыйыылар, хабыытыйалар буола туралларынан, то баһаар да буоллун, пандемия да буоллун, политикаҕа быыбары да буоллун, Токио Олимпиадатын да буоллун, айыы итэҕэлин, саха эйгэтин эмиэ таарыйан, санаа атастаһан, кэпсэтэн ааһыаҕыҥ. Ситирдик этиилээхпин. Дьэ, үһүөн отто культура үлэһиттэрэ эбит. Үһүөн отто сэмэйдик эттэххэ, Саха Республикатын ускуустубатын үтүөлээх диэтиллэр эбит. Саха дьонугар-сэргэтигэр бэйэбит кыахпытынан кылаат киллэрбит дьоммут. Атастыыбыт, доҕордуубут. Онон дьэ үөрэ-көтө, ол гынан баран кырдьыктаахтык баччааҥҥа дылы биһи олохпутугар, бу саха искусствотыгар тугу үлэлээн кэлбиппитин, олохпут туһунан кэпсэтиэҕиҥ диэн этиилээхпин. Ити үлэлии иһирбэр геокультурнай хайдыы хаалатыгар сыанаҕа маннык суруллан турар. Холобура, культура туһунан. Культура олоххо сүрүн өйдөбүл судаарыстыба культураны бастакынан өйүөхтээх диэн. Ол аллар өттүгэр культура норуот улахан ытыктабыла, бары омук кэриэс-хомуруос оҥостор харысхала диэн. Дмитрий Сергеевич Лихачев академик, филолог, үлэ дьоруойа. Култуура туһунан үчүгэйдик тэппит эбит. Ону ити мин хаартыскаҕа түһэрэн маны ити тылбаастаабын. Дьэ, Куола, мин бүгүн Ньукулайы Куола диим, Дьуура диим, доҕордуу быһыынан ааппытынан ааттаан кэпсэтэн барыахха. Музыка туһунан кэпсэтиэххэйин. Онон ыллаҕына Ньукулай манныгы диэт. Мин аата музыка диэн араас кэмҥэ, бириэмэҕэ тиэрдэр дьикти аптаах бэйэтэ суол аартык эбит. Музыка акыйаан. Ол долгуна үөһэ тахсыбыт аллара түһүүтэ киһини абылыыр. Дьонон бу эн бу Саха сирин биир күүстээх биллиилээх музыкаана Саха төрүт дорҕоонун национальнай оркестрын дирижера буолаҥҥын музыкаҕа хайдах абылаҥар хайдах киирбиккин, оҕо сааскын, ийэҕин, аҕаҕын, төрүт дорҕоон оркестрын хайдах тэрийбиккитин, саха бастакы композитордара Федор Корнилов, Адам Скрябин, Марк Жирков тустарынан, кинилэр үлэлэрин сырдатан кэпсииргэ көрдөһөбүн. Итиэннээн дирижергун бу үйэ чиэппэрэ Саха национальнай оркестрын алайан дирижердаан кэллин. Онон дирижер үлэтин эмиэ таарыйан этэ, кини туох уратылааҕый, туох уустуктааҕый, дирижирование эйгэтигэр кумирын холобур оҥостор киһин кимий диэн инники былааннаргын. Саха оркестра Чайковскай дыбарыһыгар оонньообутун билэбин. Билигин былай Большой театрга оонньуоххутун сөп курдук былааннар бааллар. Ити наһаа улахан, наһаа аһырдык, кырдьык олоххо биирдэ эрэ бэриллэр үтүө түгэннэр эһигини күүтэллэр. Чэ, онон ити кэпсээҥҥин хаҕала, оҕо ааскыттан. Оттон ити культура туһунан Лихачев эппит тылын эттин дии. Культура диэн оттон итиннэ мин көрүүбүнэн культура диэн хас биирдии киһи суобаһа буолла боростой. Боростойдук эттэххэ ол суобас тарҕатыыта. Хас биирдии киһи бэйэтэ ис-иһиттэн бэйэтин суобаһа, бэйэтин ис культурата барыта бииргэ холбоон уопсай культура таххара буолуо дии саныыбын. Вот уонна буоллаҕына ото дьин дьиҥинэн ыллахха культура диэн бу биһи тулабытыгар баар. Этэргэ дылы оҕо сааһыттан киһи бастаан окко түһэн төрүөҕүттэн ыла бэйэтэ уже кимиэхэ да маарыннаабат туспа сыыппара курдук буолан буоларыттан ол онно уже культура диэн онно биллэрэ буолуо уже арааза уоннаттан культураны Арааһынайдаан этиэххэ сөп буолуо. Оттон итэппитим курдук олох бу биһи тулалыыр эйгэбит буолар. Онтон профессиональнай холобур искусство. Искусство буолан ол культура бу биһи үлэлиир эйгэбит искусство биир культура биир салаата курдук буолан таххар буолар искусство. Искусство киһи киһи искусствоны айбыта Киһи оннукка оннугу баҕаран оҥорбута хайдах оннук буолбута өссө биллибэт буолла. Потому что киһи былыр-былыргыттан хайда кыратык хайдан тыл-өс кэлэн этэргэ дылы сурук-бичик кэлэн онтон хайдан барбыта буолуо. Киһи оттон анала диэн бу буотта дойдуга холобур маннык туох курдук иэс курдук кэлэн барарыгар онно хас биирдии күнэ барыта хайдар аналлаах дии саныыбын. Киһи ол иһин киһи ол иһин буолан искусствоҕа буоллаҕына оттон ылларыыта эмиэ ис ис туга туруга бу мин тоҕо кэллим мин хайдахпыный мин хайдах олоруохпун баҕарабын мин айылҕаны хайдах көрөбүн мин дьону кытта хайдах сыһыанныахпын диэн атын да норуоттары кытта осанан киһи киһини кытта сыһыаннаһыытар онно үөскээбит буолуохтаах оттон искусство элбэх жанрдаах буолар көрүҥнээх билэрбит курдук оттон мин музыкант киһи быһыытынан музыка эйгэтигэр. Үөскээбит киһи быһыытынан үөрэммит киһи оннукка олохпун анал булан үлэлиир буолбут киһи быһыытынан музыка, дорҕоон искусство хаамыы чыпчаала диэн. Потому что дьэ билбэтим баҕар кыратык кытаанах туох оҕустук эппитим буолуо бэйэм көрүүнэн потому что музыка дорҕоон буолла. Дорҕоон Отту дойду, аан дойду барыта вибрациянан олорор. Чуоккай. Бу эн үһүөн бу Юра, эн Виталий буолан кэпсэтэ олорорбут эмиэ бэйэбит анна ардары халгына хамсатаммыт диэт курдук. Бу Виталий тугунан өҥөтүнэн көрдөһөн манна кэлэн бу уһуллуларыбыт уонна ол бу хамсааһына ити барыта Биллэр биллибэт даҕаны эмиэ музыка да буолуо, вибрация буолуо. Вибрация буолла даҕаны, хамсааһын буолла даҕаны дорҕоон, тыас үөскүүр. Вот. Музыка буоллаҕына ону упорядочайдаан бу отто дойду отто дойду халгынын гар халгына Отто дойду халгына бу уу чуумпута паузалар буолла диэбит. Паузалар. Биһи музыкальный термин эттэхпитинэ. Ол быыһыгар буоллаҕына маннык кыра-кыра туохтар бааллар. Дьэ туох диэхпиний? Кыра островтар курдуктар бааллар. Ол, ол островтар ити биһи ноталарбыт былах, ону упорядочайдыыр барытын тэҥнээн үчүгэй баатык олох законугар уонна ол кэнники үөрэх киһи быһыытынан композиция законугар киллэрэн бу атын киһи атын киһи истэригэр бу композитор дуу, мелодист дуу, айааччы киһи оҥорор бу халгынтан хайдара маннык ылан туохтаан хаба тардан ылан онтуотун барытын бэрээдэктээн оҥорон таһааран ырыа дуу симфония дуу айымньы дуу буолан таххар ол таххарыгар анараа истэр киһим буоллаҕына ол эмиэ халгын хамсааһыныгар бииргэ киирсэн Сөбүлүүр сөбүлээбэт да диэн буолбатах буолар. Музыка, куһаҕан музыка диэн суох. Музыка барыта үчүгэй. Киһиэхэ арааһынайдаан киһи киһиэхэ араас араас киирэр буолар. Биир киһи бу маны сөбүлээбэт, биир киһи ылым сөбүлээбэт диэн буолуо да куһаҕан тыл. Ылыммат, маны ылынар холобур. Ол курдук ити Бэйэтэ ити халгыны маннык этэргэ дылы бу отто дойду халгынын маннык упорядочкайдааммыт биһи музыка ол эйгэтигэр иһдьирбитин ити онноор хоруйаллар дии олоҥхо да баар холобура музыка Юра чэйин ылаас музыканнар музыканнар уонна туохтар маннык дорҕоон эйгэтигэр үлэлии дьоннор арыы айрый сиртэн арый үөһэ тураллар диэх курдук образно эттэххэ хайдара антах үөһээҥҥэ чугастар эмиэ даҕаны айыы маан курдук олох аллараа буолбатахтар чахайдар иккардынан ол иһин биһиэхэ ти бааллар холобур дии үөһээ дьики Сэлиир тылынан талааннаах дьон талааннаах бэриллибит дьоннор ол вот музыка талааннаах диэн киэҥ барытыгар миэхэ бар кыра да буоллар дорҕоон эйгэтин талааннаах дьон буоллар дорҕоон эйгэтин талааннаах дьоннор диэххэ сөп ол ити бу этэргэ ойуун туһамыгар хайдах икки ардыгар бу үөһээ туох үөһэттэн бу дьоҥҥо тириэрдэр икки проводник курдук дьоннор. Дии саныыбын. Ол иһин былаан оттон музыканнар диэн ол иһин элбэх буолбатахтар. Все-таки оттон орто дойдуга нэһилиэнньэ аҥаара музыкант буолбатах. 5 кымы биирэ да буолбатах буолуо, 10 кымы биирэ да буолбатах. Вот оннук туохтур дьоннор оттон музыка буолла бэйэтэ буолла ол искусство хаамый чыпчаалы диирим буоллаҕына кини тыла суох ханнык баар норуоту кытта ханнык баар ханнык баар эйгэни кытта ханнык баар дьоннору кытта кэпсэтэр уопсай сир шарыгар планетарнай уопсай туохтаах состояниелаах холобур тыл Чэ, билбэтим тыл кинигэ Биир тугунан сурулла сылдьар биир тылынан сурулла сылдьар атын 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 тыллаах норуот аахтаҕына ааҕар буоллаа дии или переводтаан биэрдэхпинэ ааҕар. Музыкам буллаҕына все-таки бу хибилин ежесекундный көстүү буолан таххар. Ханнык баҕарар омукка өйдөнүмтүө. Ханнык баары дьоҥҥо өйдөнүмтүө уонна Киһи аймахтыла диэххэ дуу. Оннук буолар. Киһи дууһатын хаамый таарыйар все-таки бу кулгааҕынан киирэн музыка төбөҕүн үлэлэтэн бу ханнык эрэ воображение маннык киһиэхэ таххар бэйэтин состояниетыгар бу билигин хомойон дуу, күлэн дуу, ытаан дуу олорор бириэмэтигэр кини онно сөп түбэһиннэрэр. Ол иһин мин искусствоттан ити искусство жанрдартан музыка, конечно, арыый үрдүк турар дии саныыбын. Оттон мин буллантан быйыл үрбэх сыл Коля доктор ити сөпкө тэҥэ ити испиктээкил да турбурута буоллун, киинэ да буоллун, бу Куола этэрин курдук музыкаттан олус тутулуктаах. Биир бырыгана курдук. Музыката үчүгэй буолла испиктээкил, музыката үчүгэй буолла киинэ. Таһымнар үрдүү түһэр. Аҕа да бырыһан буолан Көрөр. Вот, да. Однажды в Америке. Сөп сөп. Да. Сэһэт туон биэс диэх. Туон биэс бырыһан. Кырдьык оннук. Ити ити все-таки бу көрөн олорон бу көрөн олорон чувствуйдуур тылын тылын холуп драматический спектакль ыллаха дии то любой спектакль ыллахана музыкальный драматический даан үҥкүү даан спектакль все-таки визуально көрө олороҥҥун музыката суох немой маннык эбитэ буоллар ханаан көрүү хайдара атын баа буолла этэ буоллаайа хайдара туох туора маннык тиийбэт курдук буолуон сөп. Онтон ити музыканы ити опера айан холобур улахан дирижердар инникитигэр туталлар музыканы. Почему былыр оркестровой яаманы ханна бар туруруохтар этэ буолла да. Дьэ Балкоҥҥа, оччо хочу буолла балкоҥҥа манна арай маннык үөһэ. Аҥаардар онно, аҥаардар онно. Дьэ, блин, урок стереон дьонно ки туруор этилэр буолла. Или кэннигэр массаны кытта холобур масса действие буола турдаан онно норуот быһыгар ханнык эрэ сыанаҕа онно кинилэр олоруо этилэр буолла үчүгэй баар. Залга Костюм кэтэн. зрительдер кытта олорор. Дьэрэ дьэрэ. Тоҕо яамаҕа олороллор иннигэ. Ити потому что бу музыканан через бу бэттэх хаамый чугас кини булла дии Онтон бile ол те улахан ити Нуар Григорьевич эмиэ инне диэбитэ диэх холобур. Бу бу сначала музыка диэн, бу иннинэ музыка, онтон иккис очередь бу солистар. Те ол ария ыллыыр солистара, онтон онтон дальше по очереди уже сценографиям барар. Холобурчан көстүүтэ көстүүтэ барар, уопсай режиссура барар. Онон бэттэх ол улаханнык тыаһатан бу первый ракка олорор дьоннору улаханнык тыаһатан туохтаан кэбиһии олох биһи чугас олоруохтаахпыт дьоҥҥо диэн буолбатах. Ити тоҕо инник вот ити туох барытын Бэйээн этэн тахан кэллэ бастакыта. Бастакыта. Онон бастакы бит. Все-таки те олоҥхону дыллан көрдөххө олоҥхо бу мүмкүнники хайдара урут туох диир этим ити дорхоон музыка ол ити биһи биһи туохпут үҥкүүбүт битиибит культурабыт дии даже бу олоҥхоһут этэр интонацията билигин хайдара олоҥхо чэ биэһин буолбатаҕына хаата түрдүн бырыһыана эти түрдүн диэннэ кыра диибин даже биэһин бырыһыана бу музыкальный жанр музыкальный музыката сытар музыката музыката олоҥхоһут этэр интонацията таһаҕалаан уонна кини хайдах харахтыдан оҥороро тем более биһи олоҥхобутугар үҥкүүбүт битиибит оһуохайбыт тойукпут туох баар барыта киирэн кэлэр аны туран олоҥхо ити именно кэпсииригэр буолбакка обрядтар буолар сыаналарыгар тоҕо эрэ музыканы киллэрэн биэрэллэр эбит ырыаны тойугу кылгаҕы. Тойугу, дьиэрэтиини холобурда киллэрэн биэрэллэр эбит. Атынга атынга мээнэ Сиэр-туом эрэ кэмигэр. Сиэр-туом эрэ кэмигэр. Ити мээнэ буолбатах эбит. Ити олоҥхоҕо мээнник олох туохтардаах эбит. Хокуон. Хокуон курдук баар эбит. Эбэһээтинэ холобур олоҥхоһут этэ туран туох диэтэ буолла? Кэн ер туора фон баар буолуон сөп этэ. Холобур дьик былыргы дьаатаабыл дьону фон тоҕо оннук онтугутугар хуох. Там тугар сиэр-туом киэнэ кэлэр сыанатыгар кэллэ даҕаны эбэһээтинэ ырыалаах, эбэһээтинэ тойуктаах именно ол маннык миэстэлэригэр. Аны туран ити атын эпостары олоҥхону буолбакка холобур атын норуоттар кэлэн ылан барытан эбит. ГСР, Манас, Барытан. Калевала, барыта кырдьык оннук Индия эпостара. Онон буллааны би Куолаттан итиэн опера эйгэтинэн операҕа меннигэ. Хайдар эмэ анаабар эменник. Оттон бу былыр-былыр Өбүгэлэрбит олоҥхолоругар оччолорго доҕуһуол суох. Ол гынан баран доҕуһуоллар ити кылыһах. Осетиян кэпсээҥиттэн миигин ити толкуй үөскээтэ. Оччоҕуна бу киһи бастаан истэр киһи кылыһаҕын бастакынан болҕом музыка диир буоллахха болҕомто онтон тыла-өһө онтон кини кэпсиирити дьиэрэтэр эҥээрэтэр быһыта биэрэр интонация диэххэ онтуката кэлэрэ дуу диэн ити мин эмиэ уочараттаттым ити кылыһах оччоҕуна бастакы өйдөбүл буолуон эбэбит олоҥхоҕо инник этэр хайдах буолуой музыка курдук ханааммын эттим ити инник өйдүөххэ сөп да кылыһаҕа бастаттым тылын өһүн иккистэттим дигин инник эппэттэр ханна да ох эппэттэр потому что Тылы тыл уонна дорҕоон ити ол музыката диэбиппит да. Дорҕооно бу именно бу биһи олоҥхобутун ыллахпытына холобур тылын иһигэр баар ити дорҕооннор киирэн таххаллар бу худуоһунньук иин раскаасканан уруһуйдуур буолбатта. Хороҕун манна буккуйар, биирин хайатын доххой. Ол курдук эмиэ маннык икки ардыга киирэр дии саныыбын. Тыл буоллаҕына, музыкатын иһигэр эмиэ маннык все-таки тыл тылы истэн олоҥхоһут тыла, конечно, биһи мин бастаан тыл дииллэрэ сөп буолла тыл буолла тыл тылы истэн олорон онтон воображайдаан ону өссө музыка кыратык бу акценнарынан ити музыкальный термин эттэххэ бу туохтарынан өссө кыратык маннык подчеркивайдаан тоһоҕолоон биэрэр тылын музыка бэйэтэ музыка тылын бэйэтэ музыкаттан ото олоҥхоһутун ол бастакы этиэҕиттэн ыла кини ханнык бастаан мин ханыахпар оттон арааһынай буолла олоҥхоһуттар вот былыр былыр ыраах иттэн айнаан кэлээп баран кыратык аһатан аһаан сиэн баран ханнык тональноска хаалыыры биллибэт буолла дии маннык ардах түһэ ханнык хылайан кэлбитэ буолла и олох еще батык атын настроениелаахтык кэлбитэ буола бу ыалга холобур дии бастаан балаҕаҥҥа этэригэр ол интонациятыттан эмиэ онтон эмиэ интонациятын туохтара ити барыта туох буолла тональностара буолла тональноһын ханна тональноһын этиэҕиттэн оччоҕуна бу дьоннору ол же тональноска этэргэ ол туоҥҥа барыларын киллэрэн кэбиһэр былыргы олоҥхоһут туонун төрүт сыыспата буолуо кини наар айылҕаҕа сылдьан чыычаахтар көтөрдөр ырыаларын кыталыктар ырыаларын истэ сылдьар буолан Айас хоро сии минор сии буоллаҕына сииттэн аҕалыы турар биирдэ да ыспата буолуо дии саныыбын. Хайдах эрэ оннук эбэтэр эн курдук эйгэтиттэн көрөрө буолуо балаҕантан хас киһититтэн көрөн баран кыратык ол чугаһыгар туон булуон Уопсай конвата тональноһа олоҥхо киирэр кыдьык барыта биир буолуон хэп хэп кыратык маны үөһэ аллара буолуон олох атын Сибилигин аллара ааты колор туохтан атын теноровойга ду маны баритонга баһдьама теноровой таһаалаан киэн барбат не ебеппин мин просто маны кыратык уопсай конвата конечно биир буолуохтаах маны тона тона биир буолуохтаах аны быллааны ити тылын этер ити мантра ең бар бата холо мантра ити Мээнэ мээнэ определенный мэ тоннаахтар быһыылаах эптэ. Холобур наһаа часкыйбакка, эбэтэр наһаа оннук аллара куттаабакка Аҕыйах дорҕоон, аҕыйах дорҕоон уонна ол кэккэлэһэ дорҕооннор сылдьаллар ити киһини абылыыр. Ханна барар оннук эбитэ. Ити биһи олоҥхобут күһүөннэ сытар. Аҕыйах дорҕоон дии. Аны ити Семен урок музыка эйгэтигэр сылдьыбыт киһи быһыытынан ACDC баар дии. Биир-икки эрэ оккуорга үлэлиирэ. Сүүһүнэн тыһыынчалаах стадиону хамнаталлар. Олоҥхо курдук аҕыйах дорҕоону наһаа үчүгэйдик риф оҥороннор тыаһаталлар. Ити барыта айылҕа күүһэ. Ити ити сылдьар ити. Оннук билигин ити бу ити современный музыкалар там урок уроктар иһин баран ну-ка ити рэп тоҕо популярный буолла рэп холобур ити Барыта кэккэлэһэ илэр. Потому что олоҥхо курдук барыта үөһэ аллара хамсаабат тыла хамсаабат туона хамсаабат маннык ол били туох диэхпин боростуой диэтэххэ били кулгаахха киирэрэ да үчүгэй буолла олох кубулуччу маннык уу кутар курдук буолла иһэптэ хамсаабат аны туран тэтимин буллаҕына ити рептер буллаҕына холобур там 110 там 120 ударов в минуту ничего да алтон холобур дии алтон хеттон үрэх тэбитин туга итини таппыттар быһылаах ити хайдара итини табаннар киһи били уопсай бэйэтин сүрэҕин тэтимэттэн дьон киэнэ барыта примерно биир буолла иһэптэ ол ол тэтимигэр иһигэр сылдьар ити туохтара рэп ити музыкалара уонна ити тыллар барыта эмиэ маннык биир тугунан уонна өссө онно эбии тылын эбэн биэрэр то есть тыллаах онтуота Сүрэх тибиитин тэтимэ уонна чэ бу айылҕа ийэ айылҕа дорҕоонун чугастык ылыммыты киһи наһаа бэйэтигэр ылынар. Чэ куоламаннык гыныахха оҕо аасын кэпсээ эрэ. Ийэҕин аҕаҕын куруук аҕаҕынан наар киэн туттаҕын үчүгэй баҕайы истэргэ. Оттон мин Аҕам былырыын этэ дуу, быйыл этэ дуу, 100 сыла дии. Эһиил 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 да? 22-гэ Эй, хат автономияны кытта тэҥҥэ. Республика үһүс сылыгар сүүһүн сүүһүн туолар. Кэпсээ. Туох диэн буолар? Оттон биһи бу бэрт тустарабыт ууһалдыннар Тибэйдиҥэ уонна Сыырдаах иккардыгар иннэ Кыыс Хаҥа диэн алаас баар. Билиги буолуйда били. Тыгын Дархан ол халдьыйаты Юрий Усалдан билэр боҕо. Буо майаата Кыыс Хаҥа алааһын халдьыйатыгар көрдөрбүтэ Сирдээх Сирдээх Бу манна биһи онно биир манна томто курдук баар онно өтөх туохтара хаалбыт бу манна биһи үөскээбиппит Онтун майаҕатта бэххаары манаат диир. Үчүгэй баай маннык юревлээн вот үчүгэй баайа айылҕалар алаас. Отон онтон Уус Алдан алаастара киһи киһиэхэ кэпсээбэт киэҥнэри улаханнара удьууру элбэх алааһа кэрийэ халлыбытым дьэ дьикти да. Онно оттон үөскээбит аҕам эһэм быллаҕына аҕам аҕата быллаҕына Аҕа уһунугар 37 хаастаах кыыһы кэргэн ылар. Төрдүнү сыл аҕада чоҕо. Да. Тыһыынча 800 хас диэбитэ. Тыһыынча 800 мин аҕам итини дневнигэр баар. Тыһыынча 800 48 да 49 да сылаах төрүөх. Эниэлээх оҕонньор эбит. Ол аҕа уһунугар буоллаҕына Биир баай оҕус, сэдэх оҕус ыаллар үчүгэй баайа эмиэ туох сэдэх оҕус тугу уолларыгар кийиит булаллар буолла. Онтон икки сыл олороллор төрөппөттөр. Кыыс чүөчэ төрөөбөт кыыс. Онтон ылан бараан иһэллэр. Арахсан арахсан ылаллар ол. Ол кыыһы буланнар буллаачы. Ол оҕонньор. Ол оҕонньор буллаҕына иккис ойоҕун ытыран. Бастакы ойоҕуттан алта оҕолоох ураан тута ол билигин ол эдэр дьон былыргы дьоннор буолла. Ол уже бары сиэннэрин бааллары да оҕолор билбэппин. Ол бастакы кэргэнин ити Биһи аймахтар хасыһаатыбыт билигин да хаҥа туохтаһаатыбыт ол Бөтүрүөптэр ол оннук Ол бастакы ойоҕуттан алта киһиттэн оҕоломмотохтор үһү, кэргэннэммэтэхтэр үһү дьоннук хардары бары эдэр саастарыгар быстыбыттар. Онтон ол сүүрбэккэ сыллаах ол 21-гэ ол Мария диэн бастакы кыыстарын төрөтөллөр. Онтон сыл буолаат иккис ол мин аҕабын төрөтөр. Мин аҕабын төрөтүгэр аны ол аны туран ол арахсыбыт дьоннор анараа аймахтар били үүрбүт кинииттэрэ төрөөтөҕө дии уол кыыстанар уолланар. Онтуллан өссө төттөрү ыҥыраһатаабыт диэн сурахтар. Били ол оказывается ол аата били бэйэлэрин уолларын өттүттэн туох эрэ туох буолла дии. Диэм эмиэ оннук курдук суруйар. Онтон ол чара-бара биир сыл ол эдьиийин кытта онтон ол кимин аҕам төрүүрүгэр ыалдьан хаалар. Төрүүрүгэр ыараханнык төрүүр, хаана баран иҥнээн онтон сыл аҥаара буолан баран күһүҥҥүтүгэр э һааскытыгар эбит һааскытыгар ноябрь ыйга төрөтөр буолла 18 ноябрьга мин аҕам төрөөбүт күнэ онтон итиннигэ онтон һааскытыгар хаас тиийбэккэ үлэ аҕалар. Үлэм хаалар, онтон буолла оҕонньор буоллаҕына оҕонньорго хаалан хаалаллар ол уоллаах аҕам эдьиийин кытта. Онтон ол оҕонньор аны сыл иһигэр бэйэтин үлэ аҕалар. Хомойор духани оччолорго ол күһүөрүгэр эмиэ онон балтараала биир Хаастаах биирэ балтараала биирэ ол биирин эрэ кыайбатах кыайа илик оҕолор тулайа хаалан хаалаллар. Ону ол чугас аймахтара эмиэ бэйэлэрэ элбэх оҕолоохтор баар аччыктыыллар биллэр буолла оччолорго ыарахан. Онон бастаан ыланна иитэ сатаан баран онтон бэйэлэрэ кыайан кыаммаккалар детдомҥа биирин биир детдомҥа биирин биир детдомҥа. Онон аҕам олох кырдааттан этэргэ ийэм аҕам Мин дьонум курдук эбит. Төрөппүттэрим миэннэрэ туохтаах дьылҕалаахтар. Туох көрбөккө улааппытым диир ол иһин 13 сааһыттан трудовой книжкатын арыйар. Разы Улахан киһи буолбут. Дьэ кыра-кыралаан үлэлээн үөрэнэн агрономнаан Сэрии хааланыытыгар комсомольскай бу Уһалдан комсомольскай организация председателэ Иван Дылыгинен главный агроном буолан сэриигэ сэриигэ барар түгэнин суруйбут этэ. Онно ити суоттуга кэлэн турар эбит бааржалара. Прямо икки ый турбут онно. Күһүн олох сентябрь бүтүөхтээх. Онно ити чурапчылар, таатталар барыларын күүтэр буоллахтар призывниктар эригэ барар дьоннору. Онно ол мин ийэм буоллаҕына Суоттуттан чугас Саһылкаан. Онно Саһылкааҥҥа буоллаҕына ол бииргэ төрөөбүт биэс быраата эмиэ ол бааржаҕа киирэллэр. Аны киирэн баран төттө таһаарбаттар. Оо. Аны онтута түрүм диэн суох, били үрдүгэр таах, били паромҥа турар курдук. Сразу баттахтарын кырыйан киирэн барбыттар, баран оту таҥастарын ол мөһөөччүктэри барытын илдьэ сылдьаллар уонна сиргэ таах олороллор кэтэһэн. Аны хайа нэһилиэктэн өссө кэлэллэрин кэтэһэн олороллор, тааттары таһаарбаттар. Аҕабын эмиэ онно киллэрбиттэр, дьэ баттаан кырыйбыттар. Ийэм онно дьэ бырааттарын убайдан эмиэ биэс биэс быраатын эмиэ онно ол паромҥа онно дьэ шааллар олорор буоллахтар онно ол атааран дьэ киирэн олорон хас да неделя икки неделя курдук олорбуттар онно ол кыра тобох астарын аны туохтан ону туохтан Улахан суох. суох буоллаҕа туохтуур үөрбэттэр онтон олорон олорон баран Хайдара тахсыбыт курдук кэпсиир этим. Дьэрэ дьэрэ. Арай биир хасырда ол биэрэккэ рупордаах маннык паньера рупордаах байыаннай кэлэн биэрэккэ улахан матаҕа сатаабыт Петров Павел Михайлович ону тыһыынча сүүнэн киһи олоро булу бааржа аны сипсигнэ ким этилэр ким этилэр өссө биирдэ харалаабыт есть такой Петров Павел Михайлович да иин этэллэр иин этэллэр диэн аҕам былаанан оччолортон хараҕа мөлтөх Кыраас харахтаах этэ уонна мөлтөх этэ ону диир суруйар ону ээ миин миин тур тур Туран кэлбит я диэбитин. Выходи на берег. Оо, дьонно көрүөн этэ диир хоруйар была. Били дьоннор олорор дьоннор икки ардыларынан атырдьахтан атыллаан хааман таххарар оо бу тыһыынчанан бу харах халдаат хараҕа этот бу бараары олорор бу Ымсыырбыт да соһуйбут да. Соһуйбут да, ымсыырбыт да, хомойбут да. Харахтара. Дьэ онтон олох харахпын олох билеттен партияттан это приказ буолла. Таҕыс диэбиттэригэр таххар буолла. Но харахпын олох ханна да гыныахпын булаппын. Манна көрдөхпүнэ Тыылга дьаһайар киһи наада диэн өйдөбүлгэ хаалар. Сүүһүнэн харах манна диир, манна сүүһүнэн харах диир, манна аймахтарбыт дьабака диэтилэр диир. Ол дьоннор күһүн барбыттар да под Москвой сразу түбэспиттэр наябка. Онно биир да киһи хайраттан ол бастакы партия. Чоҕун эн төрүт күн сирэ төрүөх эбик. Онно барбыта буолла холобура. Ону ол таһааран баран биэрэккэ таххан баран ыйытар тоҕо мин барыахпын баарым бу мин аймахтарым эмиэ бары биир дойдулаахтарым бары хахалар олороллор тоҕо мин дьэ манна эн оҕото хаалаҕын дьэ комсомол организация председателэ эбиккин уонна таарыйа коронуннун таарыйа иһиэди туохтын иин диэннэр салайаҕын салайаҕын диэннэр хаалаҕын диэннэр хааллыбыттар онон онтон дьылҕа диэн дьикти ээ кинигэ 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 эһиил тахарда таххыбыта кинигэтин ол билигин 600 страницалаах туохтаах манна просто алта тетрадь дневниктаах эдэр эртэн барта суруйбута аны былыргы сахалыы суруйбута барыта перона каллиграфическай буочар да олох былыргы дьон барахсаттар буочардара ол да билигин миэхэ миэхэ кыра уолугар диэн миэхэ биэрбитэ барарыгар баар диэн баар онтугум билигин бичээттээн бичээттээммин ол хаддары маннык эһиил оттон аймахтар буоламмыт сүүс сааһыгар улахан да буолбатар кинигэ таһаарбыт киһи диэн баҕа санаалаах биллэн турар Ону хаалан баран дьэ ол Хэрий бириэмэтигэр онно үлэлии Хэрий бириэмэтигэр икки үһүс секретарь уолдун үһүс секретарыгар тиийэ үүнэр онтон бу Намы кытта холбооһун буолар Среднеленскэй диэн район буола сылдьыбыта Нам онно уһалдан ол онно Хэрий кэмнэригэр Хэрий кэмнэригэр үлэлээн үлэлээн ол онно Хэрий бириэмэтигэр Төрдүн төрдүн хаска үскэ да төрдүн үс төрдүн иккигэ да туохтууллар оҕолоноллор буолла дьиэм биир уол төрүүр убайын ол уол буоллаҕына биир сааһын тиийбэккэ менингиттаан өлө хааллар онтон төрдүн Түөрт сыллаахха төрүтүлэр Коля диэн миэхэ аҕам этэринэн миэхэ маарынныыр манна кучерявый баттахтаах диир уол Коля диэн уолу төрөтүллэр. Эй, иккис хамыйалаатым, иккистэрэ Вика диэн биир кыыс. Ол кыыс эмиэ балтараатыгар эрэ тиийэн баран сэрии бириэмэтигэр оннук аччыктааһын буолла. Онно оны ыадьыы да оччолорго ол пенициллин диэн уох быһыылаах курдук. Юрий чэйдии-чэйдии кэпсэтэбит. Мо диэн хэҥээрэ-хэҥээрэ олорума да аһыы Онно эмиэ балтараатыгар эрэ тиийэн баран туохтаан өлөн хаалар. Онтон үһүс уоллара Коля диэн буолар. Төрдүн түөрт сыллаахха. Ол эмиэ хылык ылбакачы. Сэрии бүтэригэр түөртэн биэс сылларыгар кинилэр үс оҕолоохтор этэ да үһүөн үһүөн оҕолоро оһох хаалаллар. Сэрии бириэмэтигэр ол үс оҕо Мин куттуу олоробун. Аҕан эһиил 100 сыла буоллаҕына, эйигиттэн эйигин төрдүн үс сааһыгар оҥорбут дуу, төрөппүт дуу? Да, оннук буолара. Мин ийэм төрдүн Эбэм буллаҕына, эһэм буллаҕына, ийэм төрдүн үһү. Эбэҕин кэргэн ыларыгар төрдүн үс сылаҕа. Это вот Мин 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 ийэм миигин төрдүн үһүгэр төрөппүт. Кини сүүрбэ биэс сыллаах төрүөх. Биэс сыллаах, оттон 65. Кырдьаҕас дьон оҕолоро. Ону ол онно биир момент эмиэ дневнигэр туохтаабыта. Били кыра уоллара ол Колялара Аны хаарыскалара иҥнэрэ барыта баар. Били былыр похоронолар эмиэ хааска түһэрэллэр дии. Барыта баар маннык күп-күрү баҕайы маннык кырачаан баҕайы маннык хоруопка бар аҕыйах үс-түөрт киһи буолан тураллар ол. Ийэм аҕата оҕонньор уонна Ону ол Коля диэн уоллара ол олох быстаары сытан чэ ийэм ыйытар буолла чэ туох нааданый эйиэхэ бэстилиэнэйгин тугу барытын толоробут диэн оҕоттон ыйытар буолла кыра оҕоттон биир балтараалаах оҕоттон ону буоллаҕына дьиэлэригэр был Сталин портрета үүнэн туохтаан турар ыйанан турар үһү Ол сытан сытан баран ол Коля этэр син папам мин биир эрэ көрдьүһүүлээхпин ити Сталин портретын миэхэ ылан куларыйар били туора кэмпиэт иин бабаар маннык кыра саахар иин туора күддьү диэтэхтэр бэстиэни ол бу быстаары сытар ону аҕам соһуйан баран ылан биэрдэхтэр дии Сталин портретын ону аҕалан баран маннык Чубу баар диэн чугаһаппыт. Өөр баа көрбүт үрдүт анныгар дылы. Сталин портрет. Илиитинэн маннык гыммыт. Ээ, дядя Сталин маннык эбиккин. Чэ, төттөрү яам истибит. Баһыыба диэбит. Төттөрү яам истибит уонна быстыбыт. Ити уотун атын культура. Ити атын атын вот даже бу оҕо дириҥ духовно саҕа. Билбэккэ диэбит курдук хайдара бу портрет ыйанан турар булахына бу күммүт бу баар диэх курдук. Үчүгэй даҕаны итиллиилээх дьиҥнээх да дьонноро. Онтон ол сэрии кэнниттэн ол төрдүн тоҕуска ол иэдьиги иэдьик диэн ол төрөтөллөр биэһин үскэ Байбал диэн төрөтөллөр онтон бу хаамы бүтэй мин буоллаҕым онон итибээлэрэ да иир этилэр анараа сэрии үлэмитэр үс оҕо ордубут баар эбитэ буоллар тоҕо эрийдэнэр бу кэнники алтыс оҕолорун төрөтүөхтэрэ диэх курдук эмиэ хайдах хотя былыр дьоннор былыр наһаа төрүүллэр эбит дьоннор все равно Аҕам туһунан үчүгэйдик да аҕыннан ээ. Төһө биһи эн оҕо ааскын өссө да иһин кэпсэтиэхпит диэхинибин ини хаалларымыахха билигин дьүүлүргэ киириэххэ. Һыт диэ. Дьүүрүү өттөөн биһи алтыспыппыт ырааттыы. Биһи үһүөн даҕаны отон бары биир тэрилтэ Олоҥхо да театрыгар үлэлээн ыллыгы хайаатыбыт үчүгэй баҕайы. Киинэ эйгэлээх. Киһигин диибин мин эйигин. Онон буллаҕына ити эйгэтигэр мин эйиэхэ эйгиттэн элбэххэ үөрэммит киһинэн ааҕынабын. Бэйэбиттэн 15-16 сыл балыс киһигин гынан баран оннук киинэ эйгэтигэр эмиэхэ учууталгын курдук. Киинэни буллаҕына, киинэ диэн грек тылыгар тылбааһа хамсал диэн эбит. Ити мин көрдүм эбаасыарда. Аан дойдуга була бастакы киинэ 1895 сыллаахха көстүбүт эбит. Ааптардар ити документальнай киинэҕэ Люмьер диэн. Араспаанньалаах дьоннор. Дьэ-дьэ-дьэ. Люмьер быраттылар. Поезд кэлиитэ. Прибытие поезда. Кинотеатртан дьоннор Ла Сьюта диэн вокзалга поезд кэлиитэ. Сүүрэ тахсыттар эбит. Киинэ көрө олорон поезд кэлбитигэр истиэнэ икки өттүгэр ыстаналлар игин диэн баар этэ былыр. Берлиҥҥэ да Парижка да көстүбүт эбит. Ити 1895 сыллаахы бастакы киһи аймахы инник документальнай киинэттэн те киинэ эйгэтэ аҕаламмыт эбит. Сеанстар. Аны мин была Чарли Чаплины наар үрдүктүк тутабын. Чарли диэн этэ бырадьаага уобараһын үтүктэн ити бэйэтэ. Хүбэлээн биэрбитирэн хайда эрэ бэйэҕин бул диэн. Бу бэйэм хайда эрэ бырадьаага курдуккун диэбити уобарас булбута. Ити үчүгэй баайда. Кимнинник хуоҕа бэйэтэ маннык бэйэтин булбут киһи. Арай Чарли Чаплин. Чарли Чаплин музыкалаах дии, билиҥҥэ лаан дойдуга тыаһырдьы. Аа, ити бэйэтэ музыкаан Композитор. О, туох били тыыннаах доҕо оччолорго. Тоҕо да Кини айдаҕа дии. Экраҥҥа көстөр даҕаны, ону туох импровизатор. Пианистар иин кэлэннэр көрө олороннор маннык настроение биэрэллэр. Комедийнайга комедийнай там. Бастаан били немой хаҥаты суох киинэлэр этэ буоллаҕа. Немой киинэ. Черно-белай. Аттыгар арыйан турар, фортепиано турар онно. Экран анныгар. Ити наһаа дьикти дии. Импровизатор пианистар иин кэлэннэр Оҕонньору буллаҕына кырдьыбытын кэннэ ити 72 сыллаах, 1972 Оскары биэрэллэр. Киностудия иһин бэйэтин тэрийэн туох баҕа киноиндустрияны эмиэ тэрийсибит оҥорсубут киһи буолла. Юрий улаханнык хаҥар эрэ. Те маннык гыныаха Юрий. Эн оҕо ааскын кэпсээ эрэ. Уонна минигин улахан фотографынан ааҕабын, хаатыска түһэриин хайдах аҕаламмытай оҕо эрдэххинэ. Это Уйбааны учууталгын наһаа үчүгэйдик кэпсиигин дии. Уйбаан Петрович Алексеев. Алексеев Уйбааны. Кини туһунан сырдат. Онно Москваҕа киинэ үөрэҕин туһунан кэпсээ. Онно сылдьан Ил Дархан Айсен Сергеевичтиин алтыһан ааспыт кинигин кэпсээтэххинэ даҕаны ааттаах үчүгэй буолар. Аҕа биилим хайдах тэриллибитин эмиэ кыратык санаан ааһыахха. Аҕыйах тылларынан инники этэн аһарарым буоллар. Уонна бу киинэ режиссердэрэ диэн бааллар буолла. Оо, онно эмиэ ити холобур оҥостор, мин таҥара оҥостор дьоҥҥун эмиэ билэбин ити кумирдаргын олору эмиэ ахтан ааһарым буоллар. Миэхэ наар кэпсиигин ити Куросава туһунан, Гений дзюдо мин автордарын туһунан, Тарковскай наар кэпсиир, эттэ классическай киинэтин, Солярис да буоллун, Зеркало да буоллун. Наһаа үчүгэйдик кэпсиирэ Юрий. Билиҥҥи кэмҥэ үөскээбитэ буоллар, оо, төһөлөөх айыа Но оччолорго ол коммунистическай партия аана, Сэбиэскэй Союз кэм аана сөп түбэспэккэ антах олохсуйар буоллаҕа. Ити кими бары Федерико Фемини ити ото классик бары оҕо сылдьан таптал эйгэтигэр Ромео Джульетта киинэ ааптар оо дебаттыдак. Ол хатыламматтар дии. Тоҕо билигин ини киинэлэр суохтарый да ити. Эбэтэр ити мин хаамый те киинэттэн тэйиччи оҕус киһибин гынан баран били олоҥхо эйгэтинэн ити Джеймс Кэмеронун ааһаныыбын ити Аватарынан. Олоҥхо наһаа маарыннык дии. Аватар. Кытайга устубуттар бат. Ити элбэх норуоттар туохтарын эпостарын хомуйан хайалахтара. Кэпсээр киинэ улуута туохханый ус. Ото О ааспытааҕы О ааскыта. Бороҕоҥҥо төрөөбүтүм бу Салдаҥҥа. Аҕам аҕам буллаана туох кини механик этэ. Эй, хара. Механиктиир буолла. Ыйа ыйдар дии киинэ. Ону буллаана элбэхтэ будкаттан иһин киинэни көрбүт диибин. Эй. Маннык кыра чуоханна. Да, да. Хаста аппарат турар, оны эрийэ-эрийэ Эй. Матайды-матайды холбуу-холбуу киинэлэри көрдөрөллөр. Стопа. А так төрөөбүтүм диэн эмиэ интэриэһинэйдээх. Ийэм кинотеатрга олорон уута баран төрүү олбут. Төрүү олбут. Аҕам онно тугу тугу киинэ киинэ көрдөрө турбут диэн кэпсииллэр дьонноро. Ити ити да. Ону оччолорго былыргы ханнык эрэ омуктар киинэлэрэ Али Баба 40 разбойников диэн киинэ көрө олорон ийэм уот уотум оппуттар айдаан буолбут онно баран онно роддома Индийскэй киинэ баар ити. Эй. Киинэ санан хандар инник туохтаах сыһыаннаахпын. Төрүөҕүттэн туохтаах эбит. Оҕо сааһа барыта ол кинобукка ааспыт. Это бу харах уже киирэ алла просто. Маннык көрбүтэ. Муннаҕан били киномеханиктар ыарыылара эбитэ. Үчүгэй киинэттэн маннык кадрдары кырыйан ылаллар эбит бэйэлэригэр. Элбэх баҕаны индийскэй цветной үчүгэй маннык туха баран күн тугар игин сырдыкка Дьиэҕэр баар буолар ада. Баар буолар. Ол традиция курдук ылаллар да. Сөбүлээбит. Пример. Сөбүлээбит артыыстарын игин маннык биир кадры кырыйан ну биллибэт буолла. Того да быстан хааллаҕына били клейдииллэр. Бэйэлэри клейдииллэр. Онно быһыллыбыта буолла. Оны бэйэлэри реставрациялыыллар хайылла. Ону буоллаҕына үчүгэй артыыстар бэйэһэбилэр артыыстарын иҥин индийскэй киинэ буолна это. Араас кадрда. Хотугу эмиэ дьиктибит. Олор иин көрө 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 сылдьаам барда. Онно туосанан аҕам туох уруһуйдьут даҕаны мас мас ууһа иһин. Постоянно уһанар, уруһуйдуур. Туора бырааһынньык буоллаҕына плакаттары уруйар хайыыча. Ыталаан эбит. Отугун баар диэн эйиэхэ барыта баар. Көрө тахпыттан барытын көрө сылдьан көрө сылдьан иҥин. Уонна били уруһуй уруһуй бэйэм уруһуйдуурбун сөбүлүүр этим. Көрө тахпыттан. Ол иһин иккис кылаастан художественнай школа биэрбиттэрэ онно Бороҕоҥҥо. Эйи. Онно хас 5 сыл үөрэммитим. Онтон Ол үөрэнэ сырыттахпына аҕаон 985 4 сыллаахха ити Алексеев Иван Петрович диэн кэпсиир учууталым туох Кругок тэрийдэ. Кружок, фотокружок диэн тэрийэр. Хаартыскаҕа. Бэһис кылааска, аҕам 5 сыллаах киирбитим. Бэһис кылааска. Онно сөбүлээн хаартыска диэн уурсанан били туора аптаах алыптаах курдук били хараҥа хоско уурсанан фиксаж проявитель иҥинэн дьаха химия бэртин үөртээх хайыы ону маны химиси гына элбэх таабыла Хака оҕото барыта кирдик гына оскуола оҕото барыта киирбитэ быһылаанна бастаан бастаан да Ынырык элбэх үчүгэй байата Хачы була Ону учууталбыт ынырык энтузиаст ити Урукку арыйыны орону ыйын диэн баар ити. Били үөрэх халаатынан туох үрдүкү били тэрилтэлэргэ наар хаччы бэйэтин баһан атах хайыыр эбит. Хаччы бэйэтин көрдөөн ылар эбит уонна фотоаппарат, оборудование, фотобумага, химия бэйэтин ылар хайыыр. Ол бэйэтин үөрдэ. Условиятын оҥорор чугасына. Онно манна илдьэ сылдьар, атын улуустарынан илдьэ сылдьар бэйэтэ. Ол бэйэтин батыһыннара. Мин дойдубар Тааттаҕа барбыккытын кэпсээдэх иккини истибит Тааттаҕа өйдүүбүн. ол ынырык оччолорго суох иин даа буолла. Ыһыахха барбыттар. Ардахха баттата баттата кып-кыра оҕолор да. Аатырааппытын. Мотоциклынан дэлдэхайдаайан буолбута. Ардах баа түһэн биэн анны. Батараан үһү, батараан. Батараан бэйэни тэпсэн кэтэн диэбит. Тэнаар оннук илдьэ сылдьар Өлүөхмэни Өлүөхмэни илдьэ сылдьар этэ биһигини. Тыы. Ити таас үрэхтэринэн онно Уйбаан барахсан. Муоманан, Черскэйинэн таба бырааһынньык диэтэххинэ оҕолор иһин хөмүлөккүт фотографтары толордон ыытан иһэр. Грузовой хөмүлөккэ тааландан ыытан иһэр. Ээ, чо бэйэн аналын эбит вот ийэн аҕам аҕаттан учууталгыттан барыта бу киинэ операторы буоларгар анаммыт эбит. Ол иннэ ураты гын эйэс. Туох элбэх туохтарга иин кыттар этибит республиканскай выставкаларга иин хаартыска генер. Конкурстарга. Конкурс буолар да. Сидиилээхтик кыттар этибит. Кырдьыкта. Онтон ти оскуолабытын бүтэрбитигэр ханна үөрэнэ барабыт диэн ити туох ыйытык туран булла. Биллэн турар киинэ. О, киинэ диэн буота этэ. Бай. Киинэ диэҥҥэ бастаан туохха МГУга иһин фотожурналистика иһин диэн. Онно иһин барар былааннаах этэ. Тутта. Үөрэххэр үчүгэй этин оччо. Онгуу диэн хандар миэхэ хандар ыйга тахсар курдук. Журналистика халаата баар дуо? Журналистика фото бу хаартыска өттүгэр корреспондент иҥин курдук. Хаһыаттарга журналга иҥин холоро биир. Бу хаартыскабын салгыы истибэтэх кэпсээн дьэрэ дьэрэ. То үөрэх баар диэнтэн иһин хайыы булан дьэ. Оччолорго. Онно ол арай ол бараары сырыттахпытына хаһыакка туох таҕыста биллэрии. Туохтан институт кинематографии ВГИКтан комиссия кэлэн Дьокуускайга туох комиссия кэлэн оҕолору талаһа диэн Якутская группа 91 сыллаах этэ. Биэс оскуоланы бүтэрэн бүтэрэн туох комиссия кэлэн саха оҕолорун киинэ артыыс үөрэҕэр талабыт диэн кастинг биллэрии таҕыста. Онно буолар дии. Онно онтон учууталбыт ол өй кини барытын өй ылар булла. Уйба. Уйба. Бу киинэҕэ киинэ диэн кырдьык киинэҕэ барыаххытын сөбүт диэн хайыы булла биһигини. Салгыы сайдыаххытын сөп диэн киинэҕэ киирэн көрүн диэн. Инньэ гынан туох киирэн ол ыйыттыбыт. Ону манна биһи ол артыыстары эрэ талабыт диэтилэр. Баран Москваҕа бараҥҥыт бэйэҕит туттарсан көрүн диэтилэр. Иван Петрович хаһыабытый онно иккиэбит. Куораттан буллаҕына бу ким Анатолий Васильев уола Николай. Анатолий Васильевтин били артыыс этэ да. Север фильм иһин директорын иһин билдьибитэ. Саха театры улахан артыыс буллаайа. Саха театрыгар. Сөп-сөп билэбин Биллэр артыыс буллаайа. Киинэлэргэ уһуллубут. Ол Уйбаан иди барбыта еще. Оһуох кини кини уола иһин буоламмыт Дьокуускайга көссөммүт кини кинини көссөммүт эмиэ. Оҕолор бэйэҕэ бардыгыт. Ол ол ким Анатолий эмиэ бассыбыта уолун кытта. Биһи буоллаҕына ол Уйбааны кытта Уйбаан Петровиһы кытта ол тиийэммит Москва тиийэн туттарыстахпыт дии. Учууталга бассыбыт эбит дии. Туох баар хаартыскаларбытын илдьэн хайаан онно. Комиссия алта биэс бэһис потокка түбэстибит. Чуть хойутуу сыһаммыт. Саамай бүтэһик потокка. Хата киирдигит. Аны 15 миэстэҕэ биир миэстэҕэ 105 оҕо сүүстүкүлүү оҕо. Хала. Этохта биир миэстэҕэ уонну 15 оҕо. Хата не дии. 15 миэстэҕэ 105 2-3 оҕо баар. Ол онно конкурскын киирсэммит киирэн хааллыбыт. Онтон түгэрин дьиннээх били киэҥ сиргэ усанан киһи хайыыр булаайа. Киэҥ сиргэ киһи хайдар булаайа. Били онно О, наһаа үчүгэй эбит это. Киинэ киирбит история наһаа үчүгэй эбит. Студеннар тахар оннук туох биэрэллэр. Любой кинотеатрга, театрга босхо киирэн абонент это туох студент. Опыт ылыктах. Киинэ киинэ көрөн үчүгэй баай. Киинэ баайтын көрөн, спектакль баайтын көрөн, ти улахан артыыстары бараларын, улахан режиссердары көрөн. Онно институппутугар туохтар иһин бээ кэлэллэр этэ. Омук ириттэ диҥити артыыстар режиссердэр кэлэн бэйэлэрин бэйэлэрин кэпсээн, бэйэлэрин үлэлэрин көрдөрөн иһин бараллар этэ. Үчүгэй да. Музыка эйгэтигэр ити туох оркестрдар кэлэн гастроллаан аһаллар. Рок, рок командалар араас, араас барыта. Мероприятие это буолар. Үчүгэй баай. Искусство бар эйгэтэ бар. Бар эйгэтэ. Урут ити комиссия наһаа үчүгэй үлэлиир эбит. Анаанатаха. Блин, оннук уоҕа. Комиссия бар специально олох. Ол фото туох кэлин артыыстары туохтууллар, музыканнары. Мин музыканнар ол кэлэннэр. Очолорго Эһил барарыккын эн айбет туох сын диэн. Кадровый вопрос ынырык үчүрдүк. Ынырыктык барыта четко олох система. Баһарымлар система Ынырыктык үлэлииллэр эбит диэн. Ол иһин тыаттан Бу Дьууруй тугун наһаа сөҕө олоробун. Бэһэмэйбэт буолан хака иһирин төһөлөөх массыынанан үүрбүппүт буолуо Өймөкөөҥҥө тиийэ сылдьыбыппыт тоҕо буолла. Ол булаһын тоҕо итиннэри иһин кэпсээбэт этэ. Ити хаҥардыы билээдьэбин ити ийэтэ ол кинини киинэ диэн ити төрөтөөрү уута барбытын игин хаҥа истэбин. Аҕатым ыла билэбин, билиһиннэрбитэ Бороҕоҥҥун хоммутум онно ол Ыстапаан буччут туох да ытай хас ыттааҕын хатаһан ааппында. Дьэ ол ытын аһатан бэйэтэ туспа наука. Айылҕа сыһыана үчүгэйэ, киһи быһыытынан ол тылы ити тоҕо инник дьиктини диирим тахан кэллэ дии барата бу. Сана ити биир дьаас туохпут хайыыр. Таайбыт төрүччүбүтүн иһин хаһа ити көрдүү сатыы көрөр. Эн төрүччүн түүлээхтэн баттат. Сана халыма дьикиттэн эбит диэн кини хайыыр. Үрүҥэй уус диэн улахан тимир ууһа үөскээн олоро сылдьыбыт киһи эбит. Элбэх баай оҕолордоох. Тоҕо Распаниан Бережнев диэн дьикти баҕайы. Это Бережнов, Бережнев диэн ити туох ити хоту хоҕустан халыма инникиттэн ол дикиттэн үһүттэн осана. Хоту дики Бережневтар бааллар. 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 Мне би училище бигием Бережного диэн. Баллар, баллар. Хоту дойду. Онно онтон сыдьааннаах эбит. Туосана уустар игин эбит осана. Төрүттэрбитигэр. Ол иһин биир улахан таайбыт игин эмиэ онжахай уус игин этэ. Ити киириигэ ити Якутск диэн ити туох турар дии стела үс сэргэ. Ону иһин кини оҥорбут этэ. Таайбыт аҕам бииргэ төрөөбүт убайа. Улахан худуоһунньук уус буолан иһэн ити суорум оһоллуна таайаабыта. Бережнев диэн. Бережнев Уйбаан диэн. Баарта. Бүлүүгэ иһин олорон Ото бу кэрэни кэрэҕэ тардыһыын, ити хаарыска түһэриин игин утун оҕордоххиттэн эбит ээ. Это основное искусство то художественная школаттан иҥ хаалаан осанан кэрэ эйгэтэ осанан искусство диэн кэрэҕэ тардар туох буолла дьэ буолуохтаах диэн биһини үөрэттихтэрэ дьэ үөрэтэхпититтэн киһини кэрэҕэ угуйуохтаах диэн Оннук үөрэттэхтэрэ. Былыр быргаттан оннук буолар диҥнэ. Ити система үчүгэйдик үлэлиир эбит все-таки. Оччолорго диэн Ити ол иһин Талааннаах оҕо бэйэтин талаанынан барарыгар ити отдел кадров. Да. Чахчы чахчы биринилээхтик үлэлиир эбит. Туох баҕата иин араас конкурстар иин баҕата мероприятие бэйэтэ оҥоһуллар булайа. Онно Таланнаах оҕолор онно тахханнарын көрөллөр, барытын кэтиир органнар бааллар чоҕорго диэн. Билигин да оннук буолуон ама урут күүскэ үлэлииллэр. Урут системный быһыылаах эбитэ. Ким Юрий баҕар кистэлэҥ диирим буолугунан матемин кэпсиим. Катя Кириллина диэн мен биир дойдулааҕым биһи балтыбыт оччолорго эмиэ киинэҕэ киинэ кэмигэр үөрэнэ сылдьыбыт. Сөп. Ити буоллаҕына, оттон история буола туох диэххиний ол Айсен Сергеевич Николаев бастакы кэргэнэ этэ. Биһи Таатта кыыһа. Инньэ гынан бииргэ үөрэммит буолан Айсен Сергеевич кинилэр олорор общагаларыгар ол доҕоругар кыыһыгар кэлэр буоллаҕа Катяҕа. Инньэ гынан көрсөллөр, кэпсэтэр иҥин Этиги булаччыларга да. Билсэм эһээ хонор этэ да. Биэ кэлэн хонор этэ. Онон кэпсэппит ипсэппит Хонор этэ хорор. Онтон ол Катятынан ол мин ими кэпсээтин кэпсээн ол Катятылаан манна ол унгугу үөрэнэ сылдьан Катя булла ханнык этэ киинэ институкка даата ВГИК ВГИК Ладно. Институт кинематографии. Российский государственный Российский государственный институт кинематографии. Распировкадан дикте. Ону үөрэнэ сылдьар, ону кып-кыра оҕолор уруул дьита, вайбалыыллар булла. Ону мииттэн ол Катя эдьиийдэрэ көрдөһөллөр буолла, биир дойдулаахтар буолла. Аппаратураҕын бартан аҕалаҥҥын кэнсиэрдэ биэрдии буоллаах. Дьэ, астарын-үөллэрин бартын мин массыынабынан таһан, ону туохха даачаҕа убайба тэрийдибит. Онон мин улаханнык ол Айсен Сергеевич убайбытын игин тэрийбит, убайбыт Урсун онно алгыс этэн, өйдөөх үчүгэй уруу дьиэтэ буолбут. Онто то олох диэн олох буолла. Ол Айсен Сергеевич маны көрдөҕүнэ даҕаны улаханнык сыыһа дии уоба дии саныыбын. Катяттан оттон Өйдөөх оҕолоох Кыйаар диэн эмиэ уҥгууну бүтэрэн билигин ол Москва таһыгар олороллор. Ити дигэнэ ити итини бэйэтэ туспа дьикти баай история эбит ээ. Аны маннык Куолаҕа ити ыйытыам өссө биир иккини эйииттэн кэпсэтиим эрэ дьүүрү маннык этэрэ. Ити улуу кинорежиссердар уратылара туохханый да киинэ улуута туохханый диэбиккэ ити Куросаваны даҕаны, Тарковскайы да, Тарантиноны даҕаны, Феллинины даҕаны, ити Кэмероны даҕаны, ити «Крестный отец» оо ынырык музыката үчүгэйэ. Оскар ылбыта дии. Итини айбыт ити Коппола да киинэлэрин эн наар куруук кэпсиигин. Ити туһунан бэйэҥ санааларгын эмиэ бу ыччаттарга биһиннаар анаан кэпсии буллаа дии. Холобура, билигин киинэ хахайрыгар олус сайынна, кэлин бэйэлэрэ эмиэ бу өйдөбүллэри маастар-кылаас курдук өйдөөн үчүгэй баҕайы туһаныахтара диэн киинэ эйгэтигэр, музыка эйгэтигэр Николай Павлович кэпсээнин эмиэ истэн эдэр музыканнар кэлиэхтээх дирижердэр эмиэ кэлин бу кэлин 10-20 сылынан бэйэтэ өйдөө үчүгэй оскуола буолуоҕа. Эбэтэр билигин олоҥхо туһунан кэпсээри олоробун, ол олоҥхо туһунан кэпсээннэри эмиэ дьон эдэр ыччат туһаныахтаах диэн олоҥхо эйгэтигэр театрга, олоҥхо театры үлэлиир дьоннорго туһалыы этэ диэммит кэпсэтэ олорор булахпыт. Онон ити классик киинэ режиссердэринэн Кэпсээрэ диэн көрдөһүүлээхпин уонна ханнык режиссеры өрө тутаҕыный? Хаамай. Кими эн үөрэнэҕин идеал быһыытынан холобур оҥостоҕунуй? Киинэ, киинэ искусство диэн туох бу музыка холоотоххо эдэр туох буолла Искусство. Искусство быһыытынан дии. Ол гынан баран элбэх искусствоны бииргэ түмэ тутар. Көрдөрөр, иһитиннэрэр барыта Кырдьык, кырдьык. искусстволары барытын биир сиргэ аҕалар, биир сиргэ тутар. Онон күүстээххинэ. Күүһүн наһаа тардыллар дии. Ону элбэх искусство холбонон ити киинэ диэн тахардылар. Онно оттон туох оруоллаахтар диэти оттон режиссер диэн киинэҕэ режиссер диэн олох туспа өйдөөх-санаалаах атын көрүүлээх истиилээх эмиэ киһи буолла дии. Осна киинэ киинэ эйгэтэ диэн осунан туох диэххэ Эмиэ да реальность, эмиэ да виртуальная реальность барыта туох Тарковскай эппитин курдук бириэмэнэн оперировать временем диэн кини ааттыыр. Киинэни монтажтыырын кэпсиирин Бу бириэмэни ылан консервация времени диэн кини теориялаах туосанан туохтаах. Кырдьыктаҕына. Тыллардаах. Кини күүһүн наһатар буллаа Хаһан баара ылаҥҥын бу хаһан эрэ былыр үйэҕэ бу киһини туруораҥҥын Тугу кэпсээтин таах көрөҥҥүн хайыыр булан дии. Били киинэлэтэ бис история барыта онно киинэҕэ уһуллубута ынырык туох дии сыаналаах дии билигин холобура. Сонон ким ким историялаах ол инникилээх буолла дии. Барыта дьэ онно кини барыта сыһыаннаах бу киинэ искусство. Киинэ күүһэ онно да диэн основной сүрүн күүһэ онно. Сүрүн күүһэ. Сүрүн күүһэ. Бу режиссер хаһан эрэ этэн хаалбыт туга холобура киинэтэ оҥорон хаалларбыт киинэтэ атын көлүөнэлэргэ туох били сайдыыга эҥин барыта үктэл буоларыллар. Өй-санаа сайдыытыгар, духовнай сайдыытыгар барытыгар. Барытыгар кини туох тутуохтаах үктэл буолар буолла Хаһан баар ылаҥҥын көрөҥҥүн ити кинигэни ааҕар курдук ити барыта оннук туох туох күүс күүһэн наада киниэнэ дии саныыбын. Кэрэҕэ үрдүккэ тардар искусство эмиэ биир көрүҥэ ол. Тарковскай, Андрей Тарковскай тоҕо сэбиэскэй кэмҥэ өһөр түбэспэтэҕэ буолуой? Кини тоҕо ити инникилээн төрөөбүт дуу, эбэтэр туох кини уһулуччу талааннаах этэй, уратыта туохханый? Кини оччолооҕу сэбиэскэй стройга кини түбэспэтэ диэн, холобура түбэспэтэ диэн мин санаабар Кини били таҥараны иһин таҥара ити православиены иһин улаханнык хайыыр. Өрө тутар. Оччолорго. Оччолорго. Андрей Рублев Андрей Рублев. Эмискэ бобулла сылдьар кэмҥэ буолла. Оннук улахан туох. Андрей Рублеву хайдах көҥүллээбиттэрэ буолла? Дьикти. Дьахай хорсун быһылла оччолорго. Элбэҕи туох быс диэбиттэр Элбэх элбэх режиссердар быстым диэбит оннум. Элбэх режиссердар оннук дигинэ полк ити били полкаҕа быраҕыллар диэн дии. Кэнники бу тоҕуһун ити ыһыллыбытын кэннигин урукку киинэлэрин тахыбыттара диэн оннук темалардаах холобура. Кини уонна омук кэлигэр сылдьан ити элбэх урукку классик, итальянский классиктары көрөр эҥин буллаҕа. Элбэххэ үөрэннээли. Онно буһан-хатан оннук киинэлэр устар буллаҕа. Кэлин ол эмиграция баран Ити Солярис диэн кииритинэн хайдах ыаналый? Тин Камай Тенгрианскай киинэ диибин итини. Тарковскай киинэтэ. Ити кэллэ Барыта олох биһи Усан бу саха тугар ынырык кини Чугас. Чугас аа туга. Сахаҕа ынырык чугас били темпатынан темпоритма уонна туга дириҥник көрүүтэ. Осынан били олоҕу дириҥник көрүүтэ. Ханна бу сахаларга дьахай чугас. Кини хаддар ити барыта итэҕэл курдук киһи барыта. Барыта итэҕэл туһунан кинигиинэтэ. Жертвоприношение диэн. Туга кини били православие өттүттэн кини барытын көрдөрөр. Ол гынан баран Ол гынан баран куйаарда туох барыта бу дик космос осанан куйаар диэбит кылла. Дикти киһи кэлэн ааста. Били онно киһи көрдөҕүн аайы киинэлэрин аҕыйах киинэлээх диинэ. Хетти киинэлээх. Бұны Барта шедевр. Сотору-сотору сыл аайы иһин бит көрөбүн. Ити бар. Көрөммүн иһин бит туора саҥа хаанар ыйаанынна. Ол хаста да көрбүт уонта татха көрбүт киинээн көрө олороҥҥун эмискэ атын туора киирэн кэлэр. Ити бар. Атын хос аһыллан биэрэр. Ити бар. Оннук бара турар. Хаҥа хуоллар көстөрү. Ну это кини классическай музыкаҕа ынырыктык музыка күүһэ диэн онно көрдөрөр кини. Музыката барыта туохчу. Классика. Классика барыта. Бетховен, Моцарт оннук. Осана ынырык туох киһи. Мин хаамай хөбүлүүр режиссерым киинэлэргэ. Киинэҕэ. Зеркалата. Это барыта осанан шедеврдэр. Даже туга дипломный үлэтэ каток и скрипка диэн. Россия режиссердериттэн, киин режиссердериттэн тоҕо Василий Шукшина Били Красная Калина Красная. Калина Красная этин үрдүктүк туппут. Онно хаддар ити онно улуу Бондарчугу эгин эгин кытта хаддар хөптүбэспэтэ. Точолордоого былааска чугас сыратахтара дии. То Бондарчук таанын улахан масштабный кинилер была. Наһаа улахан кинилер. Монументальный кинилер была. Война и мир. Алтай улахан туохтар была. Кини оҥорбутун билигин оҥоро иликтэр. Эти үлүгэр Олох километрынан маннык ончу метрле үрдүккэ маннык уһуннук тростардан баран камераны кини ыппыты бастаан да. Бандажы били танкала били Ересene ересene. Аҕа дойду һэгиитин Ты. Аан бастаан кини ыппыт. Панорамный устуу билэһэттэн. Оччолорго били хуох буолла туохта видео туох коптер диэби курдук. Ханник туох элбэх. Эни толкуй да өй надо. Сыалай армиялары хамсатан киин устар диэн Блин, Нар Голливудта Мен анамар киһи Тарковский киһи туһунан наар киинэтэ киинэтэ буолар. Чугас киһи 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 киһини кытта отношение, киһи айылҕаны кытта отношение. Бу Киһи кута хүрэ кута хүрэ. Аамай киһи кута Бу хүрэ. киһи иһигэр туох буола турарын күнү көрдөрөр. Киһи ис хоностааҕын чалампа курдук эбит Ис хоностааҕын Онтугута вечный маа тааран Онтугун хаһан да киһи баарын тухары уларыйа, киһи баарын тухары баар буолар. Аан дойду Бу киһи уларыйбат буолла бэйэтин туруга хас Блин, тыһыынчанан сыл аан уларыйбат. дойдуга Ол аата отношениета эмиэ барыта уларыйбат буолла. Анан ити ол иһин ити били били киһи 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 киһини кытта дьахтар эр киһини кытта отношениета итинник киинэлэр олох классика ол иһин буолаллар. Круг уонна потому что били туох сиилэрин еще вечная тема диэбит курдук. Онно таптал Сериялери ити ең раз катаклизмнары бит ханы көрдөрөр. Көрдүт. Өйдөн көрөрүнөр. Хаана хуох. Отон Голливуд кине барыта туохтан хаамма хаан уот уот баһар да баар. Самый страшный холора киһи туохтарын история страницаларын кини хааны көрдөрөр. Киһи переживание барда. Тый. Үчүгэй. Холороннук били. Били черно-белый хаартыска наһаа үчүгэй диэки. Мин киниги наһаа билбин. Били ол дает воображение. Онтон маннык готовый цветной хаартыска биллэр буолар. Хибекки маннык иҥнээх, халлаан маннык иҥнээх, маннык маннык. Ити былыргы хаартыскалар черно-белыйдар Черно-белыйдар наһаа үчүгэйдэр. Диитим ааҕын аҕаҕын туох похоруона оннооҕор баар диитим матта. Айа харахта көрөбүн үчүгэй буолуохтаах. Ол искусство быһыытынан черно-белый хаартыска киинэ үрдүктү өссө үрдүктүк ханалар. Ну вот. Искусство быһыытынан. Ол били туга хуох буолла. Наар инне диигин дии. Били киһини дает каждому были отдельное воображение. Эн хайдах сыһыннаахын, хайдах таһымнаахын оннуржу воображение. Көстүүтүгэр биэрбэккэ ханааны ылыытыгар биэрэр диэчигин мате. Тас туохха дуйга кини кыһаммакка. Кыһаммакка били ис дьиҥин көрдөрөр. Дьэ дигелле. Ити Сыанатын биир этэбит. Ол кыһыл пиджак кеттин аны Это биир улахан режиссер этэринэн ким этэй? Киинэ цветной буолуоҕуттан киинэ искусство өллө диэбит. Ок. Дьиктири Холобура, биир режиссер инниэн турда. Туора баар. Цветной киинэттэн ыла уже коммерция хааланна, хаччыга охтуу хааланна. Билигин бу искусственный интеллект кинигэ битигин хыыппараҕа көһөн хаалан, олохпут барыта хыыппараҕа көһөн хаалан. Искусство быһыытынан өлөн киирэн барда диэн. Барыта өллө дии. Оннук хайыр. Ол кини хөпкө. Холобура. Ну туора бар. Хөп, Юрий Степанович, дьэрэ. Оттон диэн Чыҥыс хаан курдук. Режиссер Андрей Барыһар, Тыгын Дархан курдук режиссер Никита Жуков киинэлэригэр сүрүн оператор быһыытынан үлэлээтин, икки улахан саха норуотугар хаам улахан киинэлэр оператордарын быһыытынан наһаа улахан кылаата киллэрдин. Хэмэйим бэп булан буддухыйдаан дьиҥ-дьиҥинэ эйиэхэ оттон ити үлүгэри оттон халалта былаас культура министерствота буотун атыннык көрүөхтээҕэ буолла. Мин төрүт мин хомойорум диэн. Хаһан эрэ барыта дьиҥнээх кырдьык таххан кэлэр ини. Дьэ ити Чыҥыс Хаан уонна Тыгын Дархан киинэлэр туһунан кылгастык бэйэн тугу этиэ этэй? Кылгастык эттэххэ, Чыҥыс Хаантан холобур аһаалыыр буоллахха, бу саха киинэтигэр бастакы улахан хаан улахан билигин да хаан улахан проект проегынан өссө ааллар булла дьэ. Аҥардас бу географиятынан да ылан көрдөххө, геройбут даҕаны Чыҥыс Хаан. Ана ааптарбыт саха норуотун суруйааччыта Николай Лугунов. Николай Лугунов романыгар олоҕуран ити Чыҥыс Хаан ыйааҕын диэн. То туох буолла ини? Уонна били туох диэххэ Бастаан кини ыарахан баайда. Усана. Усана ыарахан буолла. Бастакы холону холону уонна. Сценарийга улахан оо. Андрей Савич буоллаана хаһан да киинэ үлэлээбэтэх театральный режиссер. Биһи буолла улаханник улахан проекка хаһан даҕаны үлэлээн көрө иликпит. Дьэ дьэ. Барыта хаҥа. То ол иннинэ ким Никита Жуков киинэлэригэр масштабнай буолааччылааҕа. Ииммэн күөл үрдүнэн туруйалар, снайпер Сахаин холобура. Улахан масштабтаах кинилэр булла. Иһин уопутуран иһин электро ханна киирдэхпит диһин. Главное санаа санаа күүһэ кыайыыта. Уонна туох буолла уонна дьаныардаах үлэ буолла түүннэри күнүстэри. Сир бөҕөтүн кэрийэн. Ити Ханна-ханна устубукутуй? Туохтан саҕалаабыппыт? Киһилээхтэн саҕалаабыппыт. Дьааҥы. 2005 сыллаахтан саас Дьааҥыттан онтон саҕалаабыппыт. Онтон саҕалаан бу саха сиригэр элбэх сиргэ устубуппут. Онтон Тувааҕа устубуппут, Тува истиэптэригэр. Монголияҕа, Хакасияҕа, Алтайга, Бурятияҕа онно барыта дьэ ытык сирдэринэн ытык сирдэринэн наар сылдьан. Олоро туохха түөрдэн кургаан турар сирэ баар. Хакасияҕа Долина царей диэн. Ол онно устууппут. Дьэ онно бу культуралары диэбиккэ дылы араас культуралары барытын онно дьэ ырытан үөрэтэн бэйэбит силистэрбитин онно булаттаан иһин Онно хаһан эрэ бары биир хаһан эрэ түүр омуктар барыта биир биир культуралаах курдук буолан бары Алтай культуратыттан тахы дьон булахпыт бары биир итэҕэллээх биир таҥаралаах эбиппит диэн Олус улахан проект эптэ, Юрий. Ол гынан баран ити үлүгэр үчүгэй барыта мунньуу, барыта хаҕаламмыт, анараа омуктар бары сөбүлэспиттэр. Онно били бу кэпсэтэрбитигэр наан этин ахтан аһарааччыбыт. Хаалан хаалыы уохтаата буолла. Халкыы аан дойду таһымыгар ити эйгэтэ өссө күүрэн, өссө харадахтанан, өссө хайдан, өссө далааһына дайбааһына кэҥээн, үрдээн, дириҥээн аан дойдуну ылан миэхэ эбэтэ буоллаҕа дии. Ону буллаҕына ити хаалан хаалла дии. Оннук киһи анаабаккын да бар динник. Туора баар курдук. Эбээ сиин баата олохтонон салгыы Аа, ити кэллэ. Элбэх туох проект баата барыахтаах сериал иин оһоллон испитэ. Буотун улахан хибээстэр хитимнэр. Элбэх бай материал уһуллан баран Хаҥа бырайыактар үөскүөхтээхтэр этэ. Холор ыттаа дебилин. Киинэҕэ киирбэтэ. Киинэҕэ киирбэтэ. Элбэх бай геройдар бөҕөтө, линиялар бөҕөтө хааланнар. Быһан, уйута быһатылаан прокатка эти бары прокатчиктар наар эти туохтара условиялара холура. Амдар диэн этэ да. Аар чаастан ордук буолуохтаах. Амдар буолбута батта Чингисхан. О, уонна персонажтар О, сериалын үчүгэй баайтын монтажтан иһин оҕо көрбүтэ. А, көрбүтүм диэмит. Били хаҕа театрга монтажтык олороргутугар нэдиэлэ аайы көрдөрөр этигит диye. Онно үс аҥаар чаастаҕат. Түөтту. Үчүгэй баайт онно. Барыта баар этэ. Били хахалыы уһун тыыннаах. Оннук этэ батта. Оттон ити клиповой гына быһам испиттэригэр хахалар бэйэлэрэ дөйдөөбөттөр. Геройдар билигин барыта сахалыы иин хаҥарыахтаахтар этэ. Уонна туохтара бу музыката иһин барыта сахалыы тыыннаах иһин хайдар диэн токкуйдаан оҥорон сиппит. Онтон проекпыт тохтообут. Бүтэн Хыллар ааһыахтара хайдах эрэ иккис тыыннанан хайдан барыан сөп этэмэ санаабар, хайдаҕа санаа. Ким эрэ ылсан, онно миэх үп-харчы наада буолара. Ким эрэ ылсан эбэтэ буоллаҕа. Инне судаарыстыба таһымыгар бу Саха Республикатын правительствотын таһымыгар. Киинэ туох мин көрдөхпүнэ Осна итэҕэл туһунан киинэ эмиэ. Оннук. Тенгрианство. Тенгрианство биһи биһи бу дьиҥ чахчы итэҕэлбит туга дьэрити киинэ. Ана Ньукулай Лугин уон буллаҕына Чыҥыс хааны кыргыс эрэ киһитин курдук көрдөрбөтөх. Кини буотун бөлүһүк омуктары барытын хомоҕолуур, түмэр, холбуур. Буотун атын баһылык гынан ити Калашниковтан да Яаннаахтан да атыннык Уруйан бу биһиэхэ тенгрианство айыы итэҕэлин эйгэтин диэки чугаһатан уруйбут. Кэнники таһын өссө тэн билигин таххан эрэр быһаа ити биһи туохпут. Бу биһи таалбыт ити тенгрианство диэн. Осон айылҕаны кытта дьүөрэлэһии туга буолла ди. Чонон Ханаабыты түһэримиэхэ Чыҥыс хаан тахсыаҕа диэн туран Тыгын Дархаҥҥа тугу этэҕин? Онтон Тыгын Тыгын Дархаҥҥа эмиэ онтон сиэттэрэн барытан арычча уопутураан игин ити улахан кииннэргэ үлэлээн холобура улахан масштабтаах киинэлэргэ иһин киирэн таххан ити Чыҥыс хаан кэнниттэн уопутуран игин арый туох буолла дии. Конечно, билиҥҥи кэмҥэ ыарахаттар бааллар. Ыарахаттар бааны көрүстэхпит дии. Элбэх киһини мунньан барыларын таҥыннаран Мээнэҕэр Никита Рыжаков Никита Рыжаков анаата туолла. Тоҕо диэтэххэ, бу быһылааннар иннилэринэ эһэпти. Пандемия, бу аан дойду хамсык ыарыыта, бу айылҕа баһаара буолуон иннинэ аан дойдуга ити улахан мөлтөөһүннэр иннилэринэ кылы мүччү бүтэрэн кэбистэ. Николай Жирков ити мин эмэ атаһым. Онон дьэ бу улахан үрүн икки гыната Юрий Бережнев уонна Петр Бояркин. Онтон тахха сыл иитэ сылдьыбыт санаата ити санаатын ити оҥордо. Онон Никита Рыжаковы бэйэ аха дьоно аха норуота махтаныахтаахпыт үйэбит тухары. Далан диэн оттон кырдьык биир хаам улахан уруйааччы буолла аха норуотун уруйааччыта. Кини этиитинэн уонна кини романынан барыта бардыбат. Кини сүрүн туга барыта кини. Юрий, аны маннык. Хака ити оонньуулаах киинэлэригэр биһи сөптөөхтүк сыаналаабаппыт ээ, сиэн өкөр. Ити сиэн өкөр Хэмэн Ырымалаев дьиҥ-дьиҥинэ бу суола уола оччолорго да үөрэҕин бүтэрбит киһи бу улахан өйөбүлэ суох уус-уран киинэлэри бөҕө оҥорбут дии. Бастакы Онон ити кинилэри сикине ким диэннэри сирдээх ким этэй Манчаары туһунан Сирдээх дьон сирдээх дьон сайылык сайылык ой кырдьык сайылыкка диэн этэ сайылык диэн этэ онтон атын киинэлэри аан бастаан уһулбут уус-уран Охоноон оҕоноон оонньуулаах киинэлэри оҥорбут киһини Оччолорго пленкаҕа кини үлэлээбитин онно кини бу тоҥуу хаарыга кэһэн киинэни хоспутун эмиэ сөптөөхтүк сыаналаабаттар. Талааннаах киһини сыаналыахха наада. Кини хайдах да буоллун. Кини баҕар майгыта да атын буоллун, баҕар Драматург киһи быһыытынан дьаһай күүстээх талаан диэн талаан буолла. Сыаналаныахтаах. Пьесалар айын үчүгэйдэр. Бастакы барар хаһан баар ыарахан, только туга суох. Бастакы диэн бастакы эмиэ туохтаах үрүҥнээх харалаах. Түүлээх тахсыылаах. Уолаттар дьэ бу музыканы, киинэни кып-кыратык быһа тардан эрэ кэпсэтибит. Маннык биэс-алтата сэттэтэ хатылыахтаахпыт. Тиэмпэбит бытаан маҕай. Мин билигин олоҥхону хайдах да кэпсиирбин тулуйаргытыгар тиийэбин. Тиийэҕит. Хайа да омук хайдарыгар, үрдээн үүнэн тахсарыгар ханна даҕаны кирилиэһин маҥнайгы үктэлэ буолар норуот ырыата, норуот олоҥхото. Былатыан Ойуунускай. Хайдахтаах курдук тылларый. Ити билигин эпическэй, арктическай киин тутулла турар. Үс театр киириэхтээх. Сүрүн эйгэтэ дьиҥ-дьигинэ Атын Ньукулай этэринэн филармония эҥин өйдөбүлэ буолара буолуо гынан баран, сүрүн ис күлүүһэ олоҥхо атар иннэ. Онон ити дьиэ тутулуннаҕына космодром буолуоҕа уонна олоҥхо ракета курдук аан дойдуга көтүөҕэ. Өскө Дьулуруй Ньургун Боотур олоҥхону сахалыы тыыннаан өбүгэ ыһыктаах туруордахха. Итинник саныыбын. Онон буоллаҕына олоҥхо сайдар кэмэ бу чугаһаатар чугаһаан иһэр. Тахсар кэмэ дьону хайдах, ким, хайдах туруктаах ону таһаарара дьэ ол улахан ыйытыы. Хөп. Олоҥхо театра була сиэр-туом театра дьиҥинэ. Холобур, сиэри-туому тутуһан аныгы таҥаһы кэппэккин, аныгы тэрили туппаккын, аныгы матыыбы ыллаабаккын, аныгы хамсалы хамсаммаккын. Барыта өбүгэбит сиэри-туому хайдах чочуйбутунан бу үйэлээх көстүүнү оҥоруохтаахпыт. Олоҥхо театрыгар. Чэ мин оннук саныыбын. Онтукабыт буоллаҕына хайдах суолунан баран иһэрий диэҥҥэ киһи элбэҕи эмиэ саныыр, толкуйдуур. Сыыһабыт-халтыбыт баар, билиниэххэ. Уонна олоҥхоҕо маннык тыллардаахпын: «Саллар саас тухары олоххо саханы үөрэтэр олоҥхо» диэн. Эптиэ. Олоҥхо булуһуурун күүһэ бухатыыр, ол аата итэҕэл, ол аата таҥара, орто дойду дьонун көмүскүүр, араҥаччылыыр өйдөбүлэ. Бухатыыр туһунан олоҥхо. Хорсун быһыыны, героическай быһыыны оҥорон кэпсиирин туһунан итэҕэл эйгэтэ. Тенгрианскай өйдөбүл ити сылдьар олоҥхо. Онон ити айыы итэҕэлин сүрүн өйдөбүлэ барыта олоҥхо. Эдэрдэргэ инник этэбин. Боотур үөрэҕэ, чэ билиҥҥи аныгы кэмҥэ байыннай үөрэх быһыытынан боотур үөрэҕэ бу биһиги олохпутуттан сүтэн хаалла. Олор биһиги өбүгэлэрбит сахалар боотур кыһалаахтар эбит, үөрэхтээхтэр эбит, ол билигин ууга тааһы бырахпыт курдук ити эр киһилии эйгэбит сүттэ. Онон боотур үөрэҕин сөргүтүү кэлэрэ буоллар диэн бу хорсун-хоодуот эр дьоннуу майгылаах, түмсэр, холбоһор, сомоҕолоһор саха эр дьонугар итирдик этэбин уонна итини тэрийэ сылдьар дьоҥҥо санаабынан биирбин этэбин. Ньукулай Лугиновы кэпсэттибит. Ити дьигинэ Боотур суруйааччыта, байыаннай суруйааччы. Ол Чыҥыс Хаанынан эрэ буолбатах, Хууннар диэн кинигэтинэн игин ити барыта сурулла сылдьар. Хайда эрэ кини итэҕэл, олоҥхолуу тутуллаах уруйааччы. Ити холбоһуу, түмсүү, сомоҕолоһуу диэҥҥэ ити ааттар бааллар. Ити холобура тэрилтэлэргэ ити кооперативнай техникум аттыгар холбос диэн эргиэн тэрилтэтэ баар барда. Аата үчүгэй холбос. Биир тыл. Инник күүстээх тыл Саха куоратын бары тэрилтэлэрин ааттарыгар. Олоҥхо диэн баар, Холбос диэн баар уонна атыны чэбэйэҕит толкуйдаа. Аат диэн инник күүстээх. Олоҥхоҕо сыһыара манныгы этэбин Библияҕа аньыыны оҥоруу бастакынан ити Эдемойскай саакка буолбут эбит. Ити холобура Адам уонна Ева тапталларыгар Ева дьаабылыканы иһэн кэбиһэр батта. Онтон хара аньыы үөскээбит эбит диэн ити номох сылдьар. Библия биир эйгэтэ ити бу онньа гынан дьэ ити таҥара эйгэтэ үөскээн бардаҕа дии. Оттон мин санаабар ол иннинээҕи олох олоҥхо. Онно тиийиэххэ, ону сөргүтүөххэ ол баар дьиҥнээх духуобунас, кут-сүр, айыы итэҕэлэ диэн ити этэр дьоннор бааллар, олорго мин кыттыһабын. Дьэ. Онно мин маннык этэбин, бу олоҥхо эйгэтигэр Бэ матриархат туһунан мин эһиэхэ кэпсиим бастаан эттэ. Матриархат диэн тугуй диэн наар, патриархат диэн тугуй диэн ыччат наар ыйытар. Ону буллаҕына олоҥхоҕо Матриархат диэн ити ийэ уус. Уусунан бу орто дойду олоҕор барыта. Ол аата патриархат аҕа уус. Сөп. Матриархат кэмигэр дьахтар эрин бэйэтэ булар, талар кэмэ этэ. Ити таас үйэ саҕана. Уонунан тыһыынча сыл анараа өттүгэр бу Олдубаевскай эпоха, ол аата 35 тыһыынча сыл бэтэрээ өттүгэр буолбут эйгэ диэн. Матриархат кэмэ диэн урук баар эбит. Итини өйдүөххэ наада, ол кэнниттэн патриархат диэн аҕа уус кэлэн, ол үөскээн матриархат ийэ ууһу өйдөбүлүн иккис эйгэҕэ халбарытан биэрэр, суох оҥорор диэн. Ону ити итинник ыччат ини билиэн наада. Матриархат диэн буоллаҕына былыргы эйгэ ити холобура кыыс бухатыыр. Даах олоҥхо ити матриархат эйгэтэ. Холобура кыыс дебилийэ. Ити удаҕаттар диэн ким Абраама эбэтэр ити Ионова олоҥхолоро ити барыта матриархат кэмнээҕи. Онно буоллаҕына холобур абааһы уолун билиэн ылан кыыс бухатыыр хомуһунунан абынынан айыы бухатыыра оҥорон баран кэргэн тахсар. Ол аата бэйэтэ талар. Дьахтар баҕайа тутар. Матриархат кэмэ диэн оннук билигин оннук буотах батта. Билигин эр киһи тапталын билинэр, кэргэн буол диэн этэр, аҕа баһылык диэн эйгэ үөскүүр. Онон ити улахан өйдөбүл аҕа диэн, холобура бу биһи аҕа дойдубут Россия буолла, ийэ дойдубут Саха сирэ, төрөөбүт нэһилиэкпит, түөлбэбит. Онон ити ити эйгэни итирдик ыччат эмиэ билиэхтээх дии саныыбын. Биһиги сахалар итэҕэлбит Аар айыылар, аарыйдар итэҕэллэрэ. Ол аата саха эрэ итэҕэлэ буолбатах. Үгүс сахалар этэ бу биһи айыы итэҕэлэ диэн биһи сахалар эрэ итэҕэлбит дииллэр. Ити сыыһа. Күүстээх итэҕэли элбэх омук ылынар. Бары омукка айыы итэҕэлэ аһаҕас, чугас. Оннук эрэ буоллаҕына кыаҕырабыт, күүһүрэбит. Онон ити омугунан араарар игин өйдөбүлү саха өчөс тоҕо буолла бэйэбит майгыбытынан оннукпут эрээри итини киэҥник, куоҥнук, холкутук толкуйдаатахха аҕыйах ахсааннаах саха омуга айыы итэҕэлигэр атын омуктар сысталлара ол биһи күүспүт буолуо этэ диэн. Итинник этии баар. Холобура бу айыы итэҕэлэ диэн. Айыы диэн бүрүөбэттэммэт ээ, тылбаастаммат. Холобура ити божество диэн тылбаас ити барбат. Айыы диэн айар эйгэ буолла. Айыы. Творение диэн, творчество диэн. Айар эйгэ, айар киһи, творец диэн. Ото индустарга айыы диэн переводится как киһи диэн. Сөп буоллун. Бэт дии. Индустар биһиги 10 тыһыынча сылларынан өбүгэбит, биһигиннэр удьуордарабыт. Онон чэтирдик. Уонна буллаҕына ити Яков Линдинау үөрэҕэ баар дии, ити ыччаттарга эттэххэ. Онно буллаҕына Үрүҥ Аар Тойон диэн ити 16 үйэҕэ уһулбут үлэтигэр Һырдык баҕайы киһи бу олоҥхоҕо. Һырдык баттахтаах, күн курдук һырдык киһи. Үрүҥ аар тойон. Линдинау үлэтигэр уҥа өттүгэр Үрүҥ Айыы Тойон диэн. Ити билигин Аар Тойон, Айыы Тойон диэн мөккүһэр бөҕө буола турар диити. Улуу тойон. Ол ону ити быһаарабыт. Ол Үрүҥ Айыы Тойон Линдинау үлэтинэн, итими тылларым уота Линдинауга кинилэр ити сыыһа диир буоллахтарына өстүйдэнэр. Кини этэринэн оччолорго Үрүҥ Аар Тойон инитэ Үрүҥ Айыы Тойон. Ону буллаҕына Ойуунускай Дьулуруйан Ньургун Боотурга итэҕэл эйгэтинигэр киллэрэн итини биир киһи оҥорон кэбиһэр. Эбэтэр буллаҕына Үрүҥ Уоланы Үрүҥ Уолан диэн Дьулуруй Ньургун Боотур быраата оҥорор. Онно барыта итэҕэл конуонугар. Ол аата быраабылатыгар киллэрэн итирдик 33 алгыстаах. Мин өссө 72 диэхпин баҕарабын. Бэйэм чинчийбиппинэн тоҕус Дьулуруй Ньургун Боотур олоҥхо алгыстаах, ол аата сиэрдээх-туомнаах, ол аата киһи аймаҕы көннөрөр, киһи аймах олоҕун суолун ыйдарыгар сирдьит оҥостор өйдөбүллээх гына Ойуунускай үс сыл устата Дьулуруй Ньургун Боотуру хоруйбут. Ол олоҥхо күн сиригэр таҕыстаҕына дьэ ол буолуо этэ буоллаҕа дии. Оттон эһи Уус Алданнарга төрдүн Уус Алдан эбиппат эн Уус Алдаҥҥын өһүргэнимэн эһиги эртэ. Олоҥхо дьигинэ аан дойду айыллыытыттан хаҕаламмыта эптиэва. Онтон тугу барытын кэпсиир халкыы. Ол гынан баран эһи Уус Алдаҥҥа үөскээбит ити Говоров олоҥхото бүдүрүйбэт, бүдүрүйбэт мүлдьү бөҕө диэн олоҥхо баарбат да. Дьэ ити буоллаҕына эһи өһүргэнимэ. Олоҥхо быһыытынан да күүстээх. Ол гынан баран хайда эрэ Илья Муромецка билэҕит дии кини холобура ити сүһүөх ыарыытын ыалдьан аны һытан-һытан баран тоҕус сааһыгар дьэ хааман улахан бухатыыр буолар дии. Ол курдук бүдүрүйбэт мүлдьү бөҕө бухатыыр эмиэ Эбэтэр ити Майаҕатта Бэрт Хара хас эмэ оҕо аһаа барыта орон тэллэ орон киһитэ буоллаҕа дии. Онно һытан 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 баран дьэ бухатыыр буолаллар. Онно буллаҕына ити үчүгэй. Ол гынан баран хайдах эрэ ити Илья Муромецка маарынныырынан хайдах эрэ үтүк Тээйи дуу эбэтэр хайдар ол кинини батыһыы дуу курдук эйгэ алгынан аһаа баар. Отут Дьулуруйа Ньургун Боотур 30 олоҥхоттон үөскэтиллэн, дьиҥнээх саха сиэрэ-туома барыта чуй-бадык сааһыланан, киэп халыып, нууччалыы эттэххэ формула буолан, бу биһиги саха олоҥхото диир биһи сахалар биибилиэбит. Ону итирдик өйдүөххэ, ханнык да ол бүдүрүйбүт бүдүрүйбэт мүлдьү бөҕөнү даҕаны, күн эрилини даҕаны, ити куруга хаана кулу кулустууру даҕаны биэс улахан олоҥхону мин биири даҕаны атарахсыппаккабын эрээри, Дьулуруйа Ньургун Боотур олоҥхо тоҕо үрдүктүк турарын, уонна тоҕо итиннэ элбэх олоҥхо холбоммутун Ол аата нууччалыы эттэххэ своднай гына оҥоһуллубутун ыччат өйдүөхтээх. Онно ити олоҥхону, Дьулуруй Ньургун Боотур олоҥхону айыы итэҕэлэ диэн билинэн, итэҕэл эйгэтэ гынан олоҕор туһаныахтаах. Оччо биһиги дьаһахалар эстиэхпит суоҕа этэ диэммин ити этэбин. Уонна туох диэххэ Олоҥхо баар буоллаҕына аһаҕа омугу ким да тыытыа суоҕа диэн ити кырдьык. Чэ биири этэн кэбиһиим бу. Мин бырааттарбар этэбин бу бэҕэһээ урук туттум. Культура министиэристибэтиттэн 14 сыл буолар бу балаҕан ыйын 27 күнүгэр үлэлээбитим. Бу Олоҥхо театрын тэрийэ кэлбитим. Онно биир ый тиэппэккэлэр контрагым бүттэ диэн сурук кэллэҕэ дии. Кэлиэхтээҕин билэр этим, ол бары да билэбит батта. Ону буллаҕына ити биир өттүнэн эдэрдэргэ суолу биэрии хайаан да наадатын өйдүүбүн. Иккис өттүнэн буллаҕына үгүс киһи саха олоҥхоһуттара, ийэ олоҥхоһуттар уонна бу саха фольклористара уонна бэйэм Тааттам дьоно Таатта диэн наһаа сиэри-туому наһаа билэр дьон. Олоҥхону билэр дьоҥҥо олоҥхону дьиҥ өйдүүр, өйүүр уонна дьиҥ таба суолунан илдьэр дьоҥҥо онно туттарарын сөп диэн этэллэр. Ону мин онно санаатахпына манна сүрэхпэр туох эрэ тыытар. Эрэнэрим аҕыйах. Хайдах эрэ. Бэйэм баран хааллахпына. Ону буллаҕына итини кинилэр этэллэр, ол эн үлэлээн бүппүккүнэн эбэтэр ол эйигин угуратар дьонунан диэн буолбатах. Бу саха олоҥхото. Атын суолунан барар буллахха саха омук наһаа дьайар диэн. Таба бардахха үөһэ барыы, сыыһа бардахха симэлийиигэ барыы диэн. Аны итини киһи толкуйдуохтаах быһыылаах. Олоҥхо дойдута диэн, Земля Олоҥхо диэн проект бүтүөҕүттэн мин үлэм уота өһөҕүрүйбүтүн билинэбин. Ити кырдьык лаппа хомойбутум. Быһэтте сыл устата үрдээх улахан эйгэ Олоҥхо дойдута Олоҥхо куората Дьокуускай иһигэр Олоҥхо куората тутуллан, бу саха өйдөбүлүн сиэрин-туомун киһи аймахха биллэрэр онно наһаа улахан күүс буолуохтаах этэ. Саха эстибэтигэр, саха тыла суох буолбатыгар. Ол бүппүтүгэр мин наһаа оҕустарбытым, доруобуйабар тиийэ оҕустарбытым. Ээ билэҕит. Ол, ол кэннэ Ээл-дээл барбытым. Ону мин бу камераҕа этэбин. Ээл-дээл үлэ саҕаламмыта миэхэ. Төрүт Олоҥхо дойдута проект суох буолбутун кэннэ бу үлэ барыта хайдах эрэ бытахый кыра баҕайы эйгэ курдук буолан хаалбыта. Санаам төрүт мөлтөөн барбыта. Онон оннук. Билигин буллаҕына уолу эдэрдэргэ диибит. Чэ холобура бу мин 14 сыл олоҥхо тэрээһинигэр үлэлиэхпиттэн үлэлээбит киһиэхэ ким холбуйа кэлэрий диэҥҥэ. Киһи толкуйдуур буоллаа дии холобура ити Мэҥэ Хаҥаластан урут быыбарга алтыһа диэн табаарыстаах этим Спирдон диэн. Кини уола Спирдон баар дииллэр. Тааттаттан Петр Захаровы эмиэ этэ сылдьыбыттара. Уус Алдантан киһини этэ сылдьыбыттара. Аммалар мэҥэлэр эмиэ ити киһилээхтэрин ити эттим дии. Онон буллаҕына Бу олоҥхоҕо биллэн турар салайааччы эр киһи буолуохтаах диэн этэллэригэр итирдик саха дьоно саха норуота били үрдүү турарга сайда турарга этэллэригэр киһи элбэҕи толкуйдуур. Аны ким буоларын Айсен Сергеевич сүдү толкуйдуу дии саныыбын. Ити Олоҥхо дойдута диэн проект бүппүтүттэн дэлби оҕустарбытым, били соҕуруу Корея баран бэлэпирээсийэлэнэн кэлбитим. Онтон буллаҕына ол кэннэ буотун аҕам ийэм барбыта. Анаа түһүүлээх уолаттарга эттэххэ ити бу олоҥхо диэн наһаа сиэртибэлээх эйгэ. Ону буоллаҕына ити мээнэ бырдык ылан биэрэн кэбиһэр олус уустуктардаах ол ээллээл-үллээбитим диэн бэйэм билинэ олоробун дии. Ол гынан баран бу биир-икки сылга бу пандемия үөскээбитигэр тылла киһи барыта ээллээл үлэлиир диир. Барыта нууччалыы эттэххэ ким диэний? Удаленка дииллэр. Үлэ-үлэ улаат. Онон буллаҕына ол итирдик эйгэ. Чол гынан барыттан өскө барар буоллахпына мин маннык саныыбын. Үлэ булар инилэр диэн саныыбын. Холобура, чол Хахам дьонугар иһин кылаата киллэрбит киһи буоллаҕым. Онон ол бэйэлэрэ итинник толкуйдуохтара дии саныыбыт. Чэбээ, итинник буоллун, наһаа куруһу тугу да этиэ охтоохпун мин. Кырдьык ол Дьулуруй Ньургун Боотур үөскээбит улуу олоҥхо ол айыллыбыт Таатта улууһун киһитэбин. Ол иһин олоҥхо атын суолунан барыа дуо диэн ытырыктата сатыырым кырдьык ханна барыай. Мин биир оҕонньор алҕаабыт. Дьиҥ дьиҥинэ. Бу олоҥхо эйгэтигэр бар диэн. Онон ол иһин буллаҕына эмиэ ити бүгүн үчүгэй баатык эттибит. Эн хата музыкаҕа этиттэриилээх эбиккин, этиттэриилээх эбиккин, мин эмиэ олоҥхоҕо этиттэриилээхпин хаха тылыгар. Ону то кими да куттаан иҥэн эппэппин. Баарынан инник саныыбын бэйэм. Онно буолла Дьулуруй Ньургун Боотурга олоҥхоҕо үлэлээхпин дии. Билэҕит. Ону таһаара санаам баар. Ол тохтоотоҕуна дьэ билбэтим хайдах буоларым эбитэ буолла. Музыкатыгар үлэлии сылдьарбын Ньукулай билэҕин, холобура. Ньукулай буллаҕына тоҕус ырыатыгар барытыгар музыката суруй диир айа наһаа улахан үлэ. Хас биир да тылын көтүппэккэ эрэ ону суруйарга наһаа улахан үлэ. Оттон мин билигин икки ырыатыгар үлэлээхпин. Биирдик ол баар. Биирин биһи толорбуппут. Онон музыката көстүүтэ, философията оҥоһуллан сытар дигинэ. Чэ мин маннык саныыбын. Хайдах эрэ саныыбын туох диэн. Олоҥхом театра миигин кэлин бүттэхпинэ даҕаны ыҥырыаҕа. Дьулуруй Ньургун Боотур олоҥхону баҕар бэйэлэрэ аһаҕалыахтара, ол гынан баран туруортара, ыҥырыахтара. Тоҕо мин бу 14 сыл тухары Иһин чиччийдэҕим дии, үлэлээтим, барытын оҥордум, киэптээтим, халыыптаатым, испиктээкил киинэ курдук эмиэ эйгэни эмиэ оҥордум, тутулун, кэнсиэпсийэтин суруйа сатаатым. Маннык саныыбын, мин кэннибиттэн кэлэр халалта, чэ бу билигин холобура бу 101 сыл дии. 104 сылга ылла, 2004 сылга ылы ити эпическэй ыһыҥка тутуллуор дылы эрэ үлэлиэҕэ. Мин ону таайабын. Онтон уларыйыы буолуо. Онтон кэлэр үһүс салалта, дьэ ол миигин туһаныаҕа. Ити туоххуна. Онон чэ бырааттарым мин эһиэхэ этэбин бу 31 сыһыланан мин Олоҥхо театра диэн туох диэххэ сөбүй аан дойдуга соҕотох театрга бастакынан үлэлээбит директор буоллаҕым дии. Онон дьэ ол үлэлээн бүтэбин. Онон буоллаҕына санааларым итирдик бөҕөхтөр, хаһан эрэ иһин биир эргиллиэм диэммин. Мин билиҥҥи ол кэлэктииппэр игин эбэтэр ол миигин контрагын бүтэрэн уһаппат игин да былааска халалтаҕа игин хомолтом игин суох. Хуола эдэрдэргэ була хуола эдэрдэргэ. Өссө төгүл хатылыыбын. Олоҥхо атын суолунан барыахтаах. Оччоҕуна дьэ хөп. Хөп. Олоҥхо ыбылы тутар. Хаптаччы хаайар. Бу дьылҕа быатыгар хам баайардаах аптаах эйгэ дьиҥинэ. Олоҥхоҕо сыһыаннаах таҥнарбыт дьону Олоҥхону таннарбыт дьону сыыстахтарына хоруйдатар. Ити мин тылым буолбатах. Ити миигин алхаабыт кырдьаҕас тыллара уонна кини билигин күн сиригэр суох эрээри мин билигин ону барытын көрө сылдьабын. Олоҥхону сыыһа суолунан хайаабыт, олоҥхоттон хаччы оҥорбут дьоннор хайдах буола туралларын уонна ким өссө хайдах буолуохтааҕын инникилэрин барытын көрө олорор. Ону олоҥхо диэн наһаа улахан чыычый эйгэ. Эрэнэн, эрбэнэн, быһаха норуотун эйгэтин хаамыы күлүүһэ. Ону халалта былаас кими туруоран үчүгэйдик толкуйдуохтаах дии саныыбын. Күүстээх этиилэр буолбатахтар ити чахчы баар эйгэ. Ол улуу учууталым кырдьаҕас киһи олоҥхо Саха хаамай биир кистэлэҥэ уонна саха омугу тыыннаах хааларын этэр күлүүспүт диэн эппитэ ити баар дьыала. Ону билэ-билэбин мин бу өскө таммардахха, ыыстахха охсуулаах буоларын билэ-билэ кэлбитим. Ону олоҥхоҕо сыыһаны да, таҥнарыы да оҥорботум дии саныыбын. Онон билигин санаам бөҕөх. Оту буураттахтарына, үчүгэйдик дьиҥнээх уолунан барар буоллахтарына, онно хоруйдуур эппиэттиир буоллахтарына мин алгыһы кытта диибин. Дьэ, Ньукулай, Дьууруй, Сөбадык чэйдээтибит, айнанан ыллыбыт. Этэргэ ыллыта туох барыта эргиир булла. Күн төгүрүк, сир төгүрүк, ый төгүрүк, туох барыта хатыланар. Эргийэн кэлэ турарын курдук ким эрэ үлэлээн бүтэр, ону ким эрэ алҕыыр. Онон барыта үчүгэй. Туох барыта хаҥаттан хаҕаланар айылгылаах. Сонон итирдик үөрэ-көтө эмиэ халҕыы музыка, киинэ, олоҥхо эйгэтигэр, онтон атын хайысхаларга кэпсээммитин халҕыаҕыҥ. Дьэ, Ньукулайга этиэххэ. Ньукулай диирим дьикти баҕа, сахалыы баҕайы Махадырай Николай диэччибин, Куола диэччибин. Оҕо ааспытыгар төннүөххэ. Итиэн аҕаҕын мааҕын кэпсээбиккитин, онто салгыы хайдах этэй дьэ? Бу аҕам эйигин музыка абылаҥар киллэрэрэ хайдах аҕаламмытай? Кини мин өйдүүрбүн халайааччы этэ, улахан хоту улуустарга олоро сылдьыбыккыт. Ол эйгэҕэ дьэ бу кэрэҕэ, дорҕооҥҥо хайдах ыстан барбыккыный? Оттон мин төрөөбүт дойдум Уһалдан Бороҕоҥҥо төрөөтөҕүм дии. Онтон үстээхпэр ол аҕам ити ааспыкка эппитим курдук били үһүс секретарь сырыттаҕына Ширяев ыҥыран ылан дьэ биир саха иһигэр хаама хоту дойду баар Анаабыр Анаабыр оройуона диэн онно коммунистическай партия Россия председателинэн эйиин аныыр буолла. Онон бэлэмнэнэргэр бэйэҕин бэлэмнэнэргэр биир ый, кэргэнин оҕотун бэлэмнэнэргэр сыл аҥаара диэн ыҥыран ылан эппитигэр партия туһугар чиэспин биэрбиппин бэйэм да өйдөөбөккө хааллым диэн бэтэх хамарбыт кабинетыттан онно сразу анаабырдаабыт тиийэн онно 2-3 ый үлэлээн баран дьэ биһитини күһүөрү биһитини ыҥырарбытым. Онон онно көһөн көһөн бараммын улааппыт киһи киһитэ буолбут дойдум дьиҥинэн хоту дойду. Мустаах муора Анаабыр хаамый уһук Саха сирин хаамый уһук нэһи оройуона буолар. Онон онно тиийэммит хоту дойду айылҕатыгар, хоту дойду дьоно-сэргэтэ ити океаннарын курдук киэҥэ-куоҥа наһаа үчүгэй дойдуга 11 сыл олорон бу дойду дьоно 11 сыл олорон баран 80 сыллаах төннөн кэлэр буолахпыт. Дьонно ол оскуолаҕа оскуолаҕа онно киирэбин. Бастакы кылааска Ульяна Егоровна Караканова диэн билигин даҕаны манна куоракка баар. Ол бастакы учууталым буолар. Онно киирэммит дьэ ол аҕам 11 сыл устата ол Россия председателэ диэн Хаскылаахха бастакы средняя школа бастакы кулууп администрация дьиэлэрэ 12 квартиралаах биир да икки да дьиэ телевизионнай вышка Анаабыр кыһын Анаабыр өрүскэ түһэр аэропорт арыйан улахан самолеттары бастаан кини аҕалар. 74 сыллаахха бастакы телевизорга хоту дойдуга хоту дойдулартан бастакы аскылаахха телевышка телевышка оҥотторор сопхуос олох 10 тыһыынча таба төбөтө тиийэр знамя буолаллар еще бат кини үлэлиир мин буолан онно сылдьан музыкаттан хойутаан төрдүс бэһис классик эрэ ол аата иһин подросток уже музыкаатта скрипка алта саһаттан ылаллар 11-ин 11-им 12-им онно олох хайдах эрэ бу биир тыһыынчалаах нэһилиэнньэлээх Хаскылаах. Онно ол үөһээ сыыр үрдүгэр оскуолабыт, аллара бөһүөлэкпит, орто бөһүөлэк диэн баар. Хасыарда аҕыска тахарга хоту дьигиттэн үүрэн учууталлары кытта куустуһан бэйэ-бэйэтин тарта сыһан сыырын иһиилэ таххар буоллахпына күнүс карты күн тыгар онно то ити пластмассовай туохпутун ранец сумкабытын Эмэһэбит анныр уктабыт даҕаны дьиэҕэр дылы өссө халааскалаах физкультура күннээх буоллахха ханьыһарбын дьэ барда ханьыһарынан түстэхпинэ эбэтэр халаасканы түстэххэ дьиэҕин аһары да барыаххын сөп. Хадалтыкын ити хиддерей патычча билиҥҥээҥи бу хас гына дебиоһун алтаҕа дылы ити үөһэ Хаҥалас Чочумураатан Ыыттан түһэрэ матыгар манна эмиэ. Оттон хайыһарына. Ол онно ол онно тиибэр Эбилигин бу сааһыгар. Онно бэриллибитэ. Кыдьык бастаан конечно. Онно буллаҕына ол музыкальная школа хыр оттотуор турар этэ. Дьонно нэһиилэ кулхачытан туормастаан бытовой комбинатиккарынан тохтуу биэрэн ол музыкальная школа хатыры. Музыкальная школа киирэрбэр буллаҕына хадара пианиноны наһаа бүлүгэрбитим. Ким эрэ Октябрь, Красный Октябрь тут пианино баар этэ. Баар этэ. Онно биһи одноклассниктарбыт иһин сылдьар буоллахтар. Онно хайдар онно киирэммин көрөн бараммын ол чэ пианино диэн уруттарыахха диэн буолбут да киирэн туттараһан буолааныгар ары учууталлар да аҕыйахтар этэ. Пианино фортепиано кылааһа туолла диэн буолбуттара. Онон баян ду, аккордеон ду кылааһа, балалайка домра диэн суох. Баян ду, аккордеон ду кылааһа баар. Онно, онно ким да олох киирбэккэ сылдьар олох. Биир Афоня, биир одноклассникым Оконечников Афоня диэн билигин Мирнэйгэ олорор. Ол табаарыспынаан диэки Дьэ баяҥҥа диэн буолбут да баяҥҥа киирэ тиийдэх. Онно киирэн баран Хоҕуруттан сылдьар бастаан биир учуутал кэлэн сыл аҥаарыгар үлэлээн барбыта. Оччолорго Хоҕуруу консерваторияны бүтэрбит учууталлар манна кэлэннэр хотуга үлэлээн бараллар эбит. Кэлэллэр. Оччолорго оннук баар этэ. Туох Ол эйиэхэ биэрбит. Ол ол киһи буоллаҕына Аллара аллара бөһүөлэккэ ол оттон икки квартиралаах биир өттүгэр обком первый секретаря Александров Иван Николаевич диэн баар этэ. Биир өттүгэр Россия председателя икки квартира икки ааны икки өттүнэн киирэр. Ону ол баран иһэн хассыарда бурҕа буоллун туох буоллун аҕабыттан куттанар быһыылаах культурнай баҕайы киһи этэ. Хаатыҥкалаах, уонна ушанкалаах, наар көрдөххө олохтуур рабочий курдук, дьиҥнээх интеллигент. Ол кэлэн мин утуйа сытар спальнайбын ором туохпун түннүкпүн билэр буолбаттыгар уулусса буолбаттыгар ону кэлэн сарсыарда аайы адьаҕа иһиллэр ду хайдах ду или ол хайдах оннук курдук тыал быыһыгар бурҕа быыһыгар кэлэн истиэнэн тоҥсуйан ааһар Коленька, я пошел, вставай. Дьүһүрэ туран барар буоллаҕым дии. Аны туран аҕам буоллаҕына Учууталым бэйэтинэн ыҥырар эбит. Олох маннык тоҥсуйар дии. Били куттанан тойотторго куттанан киирбэт. Тойон диэн ынырык буолаччыларга. Ол иһин киирбэт быһыылаах, ол иһин били кэннигэр кэлэн истиэнэн тоҥсуйарын олоҕой диибин. Регулярно олох гынар. Били бэйэтин специальность кэллэ даҕаны, уруога кэллэ даҕаны. Ону ол бастаан киирэрбитигэр ити мин ханна эрэ интервьюга эппитим ону кэпсээбитим онно биир кыра туох баар кылгастык кэпсиим эрэ онно баян инструмент суох ата бастаан инструмена суох Оскуолаҕытыгар да оскуолабытыгар суох аҥалбатах райпо завхоз пока иһилгитиэр кэлбитэ биир сылынан ол онно Ол учууталбыт буола билигин баян баянист буола баян кылааһа киирдибит диэн Уруһуйдууллар эбит. Аныска түөрдүн даҕаны түөрдүн да 30 сантиметрдаах аҕаҕытыгар фанерата быстаран аҕалла. Хата хайдах фанера Чэ диэбэт тиийэн баран аҕам тойон буолар хасыта киэһэҥҥэ үлэлиир. Аҕа бу маны быһыахха наада маннык түөрдүн чэ көрдөрөн биэриэм аны бэйэн да быс диэн көмөлөстө аны. Туохха наадалабыт музыкальная школа туун иһин фанератай бу. Ити сыыртан хатааһылаарыгын туох деген ол фанераҕын оҥостоон быһыылаах диидимэҕэ. Онтубун тутан бали урокка киирдим, кэлин аҕаллыбыт. Так, теперь олордубут. Бу баян уруһуйа бу турар. Маннык тэлэйэн. Карандаш, фломастер ылан баран. Хаҥас өттө 102 кнопка. Уҥа өттө үс эрээттээх кыһыл маҕан маҕан икки, икки кнопка буола-буола маҕаннаах, онтон эмиэ хара. Ити ровно курдук уруһуйдаан ортото манныктаах. Дьэ да, маннык туох фанераны уруһуйда олох ровно уруһуйдаатыбыт маннык маннык дьэ уонна мантыкабытын илдьэ сырыттыбыт. Инструмент пока бу буолар, онон Ханна да хуох история диде. Ону урокпутугар кэлэн баран ол ноталары били көрдөрөр буолла. Ону көрдөрөр маны бат до диэн дону бат тыаһаабат таханяа. Хата хата бу маннык диэн. Бэйэн ылла диир. Дону диэн маны фортепиано дону көрдөрөр. До. Ону до бэйэн ыллыгын. Соль, ми, ми, соль, ми, ми, соль, фа, ми, ре, до, ля, до, ре. Барытын маннык ыллыы-ыллыыгын туохтыгын. Сольфеджио. Сольфеджио эбит. Ол онтугун кэнники музыкант буолбутум кэнниттэн дирижер наһаа туһалаабыт. Билигин инструмент, дирижер диэн оттон инструмены барытын интонированиета уһугуй туохтаах буолуохтаах. Ол онон хыл аҥаара курдук ыксааммын аҕабар бараммын этэ папа бу хайдаҕый бу эмиэ Дьокуускайга элбэхтэ командировка сылдьан баян дьиннээх баянна алды эбитэ арай музыкальная школа баяна хоох э хайдах хуох э дим хасын райпо начальнигын ырыам Скрябин Скрябин диэн бар ону ыран хада бу дьоннорун баян төдө заявка биэрэр хас баян үстү түөттү баян биир аккордеон эһиил кэлиэ диэн Аата хаас кэллэ дьэ онто бидди класска киэн көрбүт арай турар ахан Дьону дьэ туру кыра баҕайы баян бэйэбит да кыра была олох харахпыт эрэ көстөр иннибитигэр уран көстөр бу кэллэ диэн дьэ үөрүү күтүгэ аны онтобут на баттаан баран бэйэбит ыллыгы дьэ ыллаамай уже все онто баттаан арай маннык баттаабыппар да миэхэ аны мантыга хамсыыр эбит на олох маннык били анараата хамсаабат буолла манера манна до дьэ хамсаан киирэн барда онтон бу үчүгэй дьэ маннык эбит диэн тыыннаах музыка онтон ол баян онтон Руслан Дмитриевич Дьячковский диэн билигин бокуонньук ох инниктен дьэ музыкант Иван Захаров диэн Сүбэҕэ сюжет эбит көстүү под фанеру онтон онтон бэрт баҕайы эбит үс үс класс музыкальная школа биэс класстаах ону үс сылын бүтэрэрбэр ахсыс кылааһы бүтэрэбин антон он сыллаахха үс эрэ кылааһын бүтэрэбин ол хаас дети маҕан кэпсээбитим курдук комиссиялар кэлэллэр эбит ол ол комиссия кэлэннэр онно комиссия делегация тойоно Шепелева Надежда Семеновна оччолорго замминистра культуры Сурун олманы мәхіне кергені Сурун олманы кергені Надежда Семеновна Якобсон диэн скрипач Олох бу курдук өйдүүбүн. Владимир Георгиевич Никулин, музыкальный училище директора, Ардамир Пантелеймонович Борисов, Чөккөлбен, уонна ханнык эрэ биир уонна ханнык эрэ биир вокальный учутал буоланнар кэлэннэр соседым де ол Ким? Радомир Владимир Георгиевич. Ол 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 анна. Куркада. Здесь только. Эй. Куода жасой. Ол ол дьоннор маннык ити хетте хоту дойду улуустарынан инник сылдьаннар. Инник буолуохтаах. Билигин да система эмиэ инник буолуохтаах. Оҕолор инник набирайдыахха наада. Эпти. Тыаҕа буолла дьиҥнээх талааннар этэргэ дылы онтон көс инник систематический буоллаҕына художниктар да бу киинэ да дьоннорун музыканы ылыах. Оннук кэлэн ол комиссия кэлэннэр дебиһит кыдьы ходьук мин сыганочканы эрэ сатыыбын ону сыганочканы онньоон биэрдим ону көрөн бараннар онтон чэ биир туга диэн гостиница суох хаскылаха онон кэлбит гастролга кэлбит дьоннор артыыстар туора тойоттор там лекцияҕа кэлбит дьоннор быраастар туох туох барыта биһиэхэ наар түһэллэр били хоно онон мин кырдахпыттан ити Лыткина Анастасия Петровна оччолорго олох опера ырыата опера бастакы ырыат Туйаар Мокуону олох хотуртаата ыллаан олох хаамый өргөй сылдьар олор кэлбиттэрэ саха драма артыыстара кэлбиттэрэ буоланнар ол наа биһиэхэ хоноллор түүнү уһанна дьэ кэпсэтэллэр ыллыыллар туойаллар онно мин хаарыскам да баар онно олох били оҕотох миин кэнники төрөттөхтөрө юрлин кыра буоллаам дии мин онон улахан убайым була манна дойдуга сылдьар буолуп мына мин наар манна баарбын олох утуйбат эбиппин ол дьиинэн кыра оҕо баран ылайын утуйаалын дэһэбит онно наар кинилэри кытта дьэ кинилэр айахтан сирэйдэрин көрөн дьэ туос ас үөл дьонно түүнү быһа дьэ ону маны кэпсэтэн ыллаан туойан Аркадий Алексеев биир сыл 72 да 73 дуу. Онно хас саастаамай ол хеттем да. 72 О хеттем. кини күөгөр күнәйэс. Онно кэлэн биһиэхэ эмиэ түспүтэ. Онно кэлэн Аркадий Михайловичка бэйэтэ кэпсээбитим. Онон манан өйдүүбүн диэбитин. Дьэрэр диэн бу дьаха чөйдүк ыллыыр. Аны ийэм буллаҕына Валерий Ноева наһаа билэр этэ ырыаларын хэп. Маннык бобина оччолорго уһаскалаахха биһиэхэ эрэ биһи кэлэр барар бу дойду дьонноро биһи кэм бобина магнитофоннаахпыт хайдара маннык онно Валерий Ноев ону мин түөттээхпэр биэстээхпэр уже кыракый уолчааным кыракый кыысчааным миэхэ үөрэтэр. Атын ырыалары «Солнышко встает», «Детсад» индияны үөрэппэт ол Валерий Ноев кини. Дьону дьо хас кэлбит ыалдьыкка наар миин тумбочка туруора тураллар дьэ ол икки ырыалаахпын. Кыракый кыысчааным уонна кыракый уолчааным. Ону ол ону ол ыллыыр үһүгүн диэн миин Аркадий Михайлович улан тумбочка туруоран баран дьэ ыллаппытын өйдүүбүн. Ол иһин уоллаах уонна кыыстаах. Ону Таҥара биэрбит үөртэ. Ону буллаана аҕам буллаана бобина ылан записьтаабыта ол. Ол бобинам дьиэбэр баар билигин. Кстати, билигин хайдары гынаммын бу бытарыйаары гынар ол лентата. Ону цифровкалыахан зиллүҥкүргэ көдьүөхпүн баарбын. Ол онну түөттээхпэр биэстээхпэр ыллыбын да. Попов Баһылайтан мин бобиннай туохпунан оннугу үлэлии олорор, дьоҥҥо көмөлөһө олорор. Чурапчыттан кэллэ даҕаны өйдөтөр, ол запискын биэриэхпит. Уонна эн хатта хаастаах оҕо куоласкын истэбит. Но онно онтугун истэн көрбүтүм, бу ыраатта, конечно, бэччэ сыланаа истэн көрбүтүм да чэ үһүс куплекка кэлэн тылым тылын умунна ону сипсиэр кэнибэн истэн иһиллэн ылар ийэм тылларын подсказкалыы маннык а так интонировать олох тенор олох оннук кыыраак дизиоддоход да чаары Арайан буолбатах курдук. Мин буолбатах курдук. Инньэ гынан олор ол комиссия делегация Шепелева конечно эми биһэ түстэхтэрэ дии. Онон аҕам кэпсээтэ дии бу аҕа сыл буолла аҕа сыллаахха дьэ бу хаас миин уже төттөрү куоракка ыҥырар буоллулар онон барар буоллубут дьэ чону уолгут ахсыс кылааһы бүтэрэр эбит Дьыл ханын быһаарбыттар. Ахсыс кылааһын бүтэрэр эбит. Музыкальный училище киллэрэн кэбиһинде. Туох тэрээ анаратах второй школа куорат оскуолатыгар ол буккуллан ханян уонна хаскалаах базата кыра оҕус, мөлтөх оҕус, онон туохтыга лучше биһиэхэ математиканы ол тохсус онус класс программатын музыкальный училище бартын биэрэбит. Онон олох просто целевойынан уолгутун ылабыт диэн бара аллахтар. Биир ыллаана күһүн хайын тиийдэхпит диэн тиийэн баран мин экзаменме Океан ахсыс класс кэнниттэн музыкальная школа. Музыкальная школа Училище. Музыкальная школа дети кииребин. Аҕабын буллаана всеобщество ким всеобщее охрана природы общества президиум председателинэн анаан иһэллэр. Кебусайга. Онно заместителинэн Трапезников үлэлиир. Онно хаҥа Наталья Наталья Трапезникова аҕата үлэлиир. Онно ол ити Лермонтова 40 билигин ити костел турар, медучилище кэнниэр турар мас диэтэ. Ол онно аттыгар же ол аҕам тэрилтэтэ анаммыта онон чугас кэлэ бара аҕам чугас сылдьабын онон чэ музыкальный туохха киирдэҕин училище. Ол иннинэн таханаабырга дьамын ол цыганочкабынан били Жиганскийга бараммын чал куоракка эмиэ кэлээдьибитим ол цыганочка наһаа национальный оонньуурбун буолуо ду хайдахты. Ити Анастасия Васильевна Каженкина билигиҥҥэ ыллахтар. Билигин Оче бастыкы билигин ол кини булланы Отонун оонньуубута иннин туох цыганочка. Цыганочка уонна иккис айымньым буолан ол неаполитанская песенка диэн Чайковского баар. Ол ону оонньообут. Ону ол артистизм баатык оонньуурум да хайдахты. Анастасия Васильевна манна республиканскай конкурска баяниста конкурстарыгар жюри председателэ. Ону миин наһайда эбит. Маҕан баҕалаах кучурая баттахта оннук национальный хараан быһай меме оонньуур биир Коля диэн ол хаскалаахтан уол бар ол элен эбиккин диye. Аны училищеға келебин, училищеға келен барам эми ол неаполитанскайбын онно туохпун оонньоотом цыганочкабын. Дьэ хата комиссия олорор онно иин аныбыт диэн Валерий Георгиевич Емельянов диэн билигин оттон биир чулуу баянист буолла дии. Аксакалбыт. Билигин билигин даҕаны музыкальнай колледжка учууталлыыр. Ол кини дьэ эмиэхэ ананаҕын диэн. Мин кыбытык тылы этим эрэ. Киһи дьылҕата наһаа да маарыныыр эбит. Куола биһиэним наһаа маарын. Или Радомир Марыһа, ити Марина Попова суорун амаллаан хеттуун сааһыгар Чөркөөхө кэлээдьимэ оскуола оҕото. Тохсус күөлүн айдьабын. Ону буллаҕына нэһилиэгим Чөркөөх бөһүөлэгин ырыаһыттарыгар баянныыбын, оҕо киһирээрибин. Радомир буллаҕына ол опера театрыттан кэлбит дьонугар баяннаата. Миин иһиттэхтэрэ дии. Уонна киэһэ ол урун оҥоллоон этуун сааһыгар бырааһынньыктыы олорон боҕону биһи музыкальный училищеҕа илдьэ барыахпыт этэ дии кэпсэттилэр. Онно мин баллаҕына эйигиттэн уратым диэн барбатахпын эн булабын. Аты биһи ол осенин көһөн кэллэхпит. Онон мин ийэм аҕам да миин токуйдатай тохсус онус кылааска бу второй школаҕа киллэрбитэр ду хайдары бырҕаты ол хоту дойду киһитэ кэм хоту дойду оҕото кэм туох буолла онон те ахсыс кэнниттэн училище буоллун онтон үөрөххө бэйэтэ көрүнэ буолла диэн Оннук 5 сыл үөрэммитин бачча. Онно вступительный экзамен туттаран баран хасыны кэлэн коридорга списоккыт Владимир Георгиевич Никулин Мин Валериан Георгиевич была завуч это все. Завуч ты иди Итинде коридорга көрөн ити доскаҕа ким киирбит списоккытын диэнтилэр. Мин көрдөхпүнэ армияттан кэлбитин уота били миин кытта тутта ухон баада. Мин ахсыс класс кэнтэн буолла. Оо буолла. Аны уһуммунан эрэ буолла. Аны кэлэн баран ол список поступивших в народное отделение первый курс көрдүм көрдүм Петров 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 хуох арай хуохпун иккистээн көрдүм куохпун кырдьык онтон бу оҕолорум сорохтор киирдилэр иһин бары чэ үөрүү-көтүү баар мин ылбатахтар диэн сливой ин диэбиттэр хайдах Сыганочкам мөлтөх баайа не быһыылаахта хайдах оонньуулларын ырык буолла музыкальный школа кэнтэн киирэллэр бу бу Мэҥэ Хаҥаластар куораттар мөлтөх буолла Анаабыр представителя болду Аны ол директорга киирэр буоллаам дии. Корсун бааты киирэммин. Я Петров Коля, это Санабарского, помните, со скалах? А, помню, помню, деда. Ну, а я что-то вот в списке меня нету. Как нету тебя? Ты же все сдал. Ага, нет, Селевой Волода все сдал на пятерке. Пойдем, ден баран көрдөрдө, но Туспа А, Валерий Георгиевичтин иккен, Валерий Георгиевич эмиэ кэллэм. Көрдөрөм, вот нет у меня, Дивин, вот список поступишь, вот народное отделение висит. Нет, ты не туда смотришь, ты сюда смотри где-то. А он говорит, биир список турар эбит. Нулевой курс диэн. Вот видишь, он говорит, Петров Николай, вот ты же вот поступил же где-то. Так что не надо огорчаться, все нормально. Нулевой күн ну ладно, спасибо. бэлэмнэнии, подготовка. Спасибо диэтим, онтон анараа дьоннорум первый курска киирбит дьоннорбун кытта тэҥ Хамаҕаттаан Намҥа хортуоска бардыбыт, иннээтибит, Октябтан кэлэн баран бу дьоннорун посвящение баата буолла, мин олор кытта Ол дахаты улахан киһи буолбут эбит. Биһигэр устудьуон. Онон нулевой курсу мин Валериан Георгиевич ыйытабын, ити тугуй нулевой училище түөрт сыллааҕа да отто дойдуга хайдах миэнэ чорбохтоох дьэ базабыт арыый кыра онон биир сыл уонна сааһын ахсыс эрэ кылааскын математикаҕын ити алгебраҕын иин бүтэриэххин наада экзамеҥын диэн биир икки сөптөрөн буоллана көр дьону эһэргэни туохта уонна эһиил түшүүдүк туттарыахпыт там бааҕа оонньуохпут баах диэни билээн да истибитим вот онон киили диэн биир сылы быһа да оонньообутум онтон дьоннорум иккис курс буолбуттарыгар бииргэ киирбит оҕолорум иккис курс буолбуттарыгар мен хаҥа кэлбит оҕолор бу кэлбит оҕолору кытта посвящение студентов дьиннэ онно онно биир сыл ааспыт матеройбун онно курдук онно онон музыкаҕа от звонка до звонка этэргэ манныкааспытым. Ону училищены 5 сыл үөрэнэн бараммын. Хордуоҥкаттан дуу, панераттан дуу хаҥалаабыт киһиэхэ уонна 5 сыл училищены үөрэммит киһи эрэйэ кыһалҕаны кырдьык билбит дьиҥнээх музыкант эбит. Это ол Барыбытыгар даҕаны дьылҕабыт маарыннаһар элбэҕэ. Оннук онтон ол бэһис курсаҕа 15-ке бүтэрэбин, бүтэрэн баран чэ Новосибирскай консерватория туттарса баран. Валериан Георгиевич миин онно атаарар. Черничка диэн зав кафедры народного отделения, заслуженный артист России Дьохуда Байнис бар, ол тутар. Онно мин программам үчүгэй. Туохпун аны буллана биир туох диэн үһүс курстан да иккис курстан да дирижирование диэн предмет баар этэ. Онно Николай Иванович Кисленко. Дьэрэ-дьэрэ. Оны Инне хадда буолмаккын икэдирмен билбэри. Онно ол Александр Городов диэн маннык домрист учуутала баар этэ. Оны кытта табахты наардылыыллар ахан класстаран. Мин руум чааһа кэлэр була. О, Коля, проходи, киир. Кэлем к стенке, ну как всегда. Истиэнэ турабын. Только не касайся кончиками пальца стены. Раз, два, три, четыре. Маннык турабын. Дьоннорум антах этиһэллэр иннилэр бырахсыы оҕото билем. Давай, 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 давай. Теперь на три четверти давай. Раз, два, три. Тенник биир ылгынынан барам онтон уже фортепиано уже дирижердыбын. То биэхэ обязательно бар этэ дирижирование. Онтон уже бэһис курска госэкзамен мин бүтэрэрбэр Валерий Ноегов Күөрэгэйдиин көрсүһүү диэни партитуратын оркестровкалаабытым. Икки нүөмэри көрдөрөҕүн. Работа с оркестром уонна бэйэн дирижердаан көрдөрөн. Он иккиһин былаана, бастакын былаана Травиата опера увертюрата. Ону дежурдаабытым, онон бүтэрбитим. Иккиһи буоллаҕына ол Валерий Ноев Күрөйдүн көрсүүнү Александр Поликарпович Алексеев покойник эми тенор баар этэ заслуженный артист илиитэ. Теннисист. Теннис. Ону дьыллыыр киһи. Ол ол киһи ыллаабыта. Ону бүтэрэн баран ол Новосибирскай тиийэн Новосибирскайга тиийэн ону кэпсиирин да. Наһаа аатын да. Бас Дима да. Ол Бас Диманы кытта общага бук турар диэбиттэрэр общага киирэр буоллаҕым. Киирбитим аны вахтер, о, ваши здесь якутов много учатся. Так что сейчас позову диэбитигэр Бас Дима түстэ. Курдукпун здороволоһуу бөҕөтүн а дэ Эми бэйэтин курдук уһун өссө иһинньигэс, онор өссө уһун буолу. О, куолаһа да дии. Бас. Ему комната не надо, уже есть, он с нами будет. Хоһугар киллэрэр было. Хоһугар киирбитим Ксенофонтов Ваня диэн тенор уолун кытта биирдэрэ первый курс, биирдэрэ второй курс. Онно кини тенор, анараата бас буолла. Ол биир хоско олороллор. Аны буолла бот секция боттугар, секция курдук. Биир этер буола Нина Николаевна Чигирева. Бүтэрээри иһиттэр. Сергей Чигирева. Сергей, Сергей Валентинович Чигирева кытта онно олар эми Нина Мекире дьүтэ мандык билигин өйдүүр мандык миңге. Дыыллыр эжиби бар. Те короче онно дьиҥинэн киирбитим ону буллаана аны повесткалаах этибин армияҕа. Училищены бүтэрээт сразу мин сүүрбэбэр бүтэрдэм училищебын ол иһин 18-пар армия барыахтаатым булла. Ону били училищелаах буоламмын сүүрбэбэ бүтэрэн бараммын сразу повестка кэлбитэ бүтээт диплом ылааппын кытта. Онно мин уже Новосибирскайга сылдьабын. Онно ол көрдөрөн ону армия бараар сылдьар через 2 года кэлээр хайаан да иин ылыахпыт докумеҥҥын иин бардан хааллар диэтэхтэрэ дии. Аны мин хайдар өһүргэнним да кыһырдым да туон дьэ хатун эһиэхэ киирэн аллахпына эмиэ срочка барыата буолла диэх курдук толкуй баар дуу. Эй ыллым да докумеммин чэ не хотите принимать тема испэр инне диэтим онно ол докумеммин ылан баран төттөрү манна кэллэ. Кэлэн бараммын кэлэн бараммын ол иннинэ выпускниктарга музыкальное училище распределение болар. Аны Ким аҕам этэр была. Это манна музыкальный городской музыка школа искусства үлэҕэ ин ылыхха кэпсэтиэм диир была. Аны олох кэпсэтимэ диибин. Мала бэйэм бэйэбин олох кирбиппитигэр маннык 35 маҕан лиис сытар. Экзамен курдук. 35 улус. Никулин остуолугар маннык курдук улахан остуоллаах. По одному заходим, вытягиваем. 35 улуу. Онно ол тардан ылбытым хата бэттэх хуу диэтин ол майаҕа түбэстэҕим дии. Майа үлэлээт майаҕа таххаммын дьонно трудовой книжкабын арыйаммын бастакы онно Кыталык Баһылайдыын билсэҥҥин. Кыталык Баһылай онно музыкальная школа директора ким Степанов Владимир диэн наһаа үчүгэй баянист олох киһи баар этэ. Ол ол киһи миигин үлэҕэ Онтон онтон сотору оҕус буолаат армия бараалабын. Ата Мэҥэттэн бараҕын. Мэҥэттэн барабын. Хараҕа тахханнан учи бары оскуола оскуола учууталлара бара атаараннар. Онтон икки сылдан эмиэ төттөрү Мэҥэҕэ кэлэбин. Уонна армиям кэнниттэн биир сыл бэлэмнэнэн бараммын Владивостокка институт искусств дьэ туттарса барыам киһилии. Ол Новосибирскай декана барбаппын диэммин. Бу тир барар ханан аһарыттахпына дьылҕа тутуохту. Звонок кэлэн 84, 85, 86 сыллаах выпускниктар, народное отделение выпускниктарын. Бачча чааска атырдьаҕа этэ. Бачча чааска Дыканнина эти улахан Кириллескэ Дыканнина Быннина Кириллеска бар мунньустун диэн объявление кэллэ. Оту миэхэ эмиэ кэллэ. Тиийди. Тиийдэн дии. Тиийбитим дьон били оҕолору миин бары бааллар били училище Афоня Томскай это бары баалбатан. О, дьэ көссүүбэ. Валерина Иванова. Ким манна биһиги хомуйда бу туох. Онно ол ким Виктор Егорович Кузьмин оччолорго правительствоҕа отдел искусств диэн баар этэ. Ол онно ол начальниктаабыт. Кстати, Таатта киһитэ эбит. Таатта киһитэ Тааттаҕа элбэх үлэлээбитэ, билиэбитэ. Ол киһи хомуйан ылан дьэ манна онно манна туттарсыман, манна улахан правительственное задание хаха эрэ оркестрдаах буолуохтаах, ону биһи былаан быһыытынан Улан Удэ ол Якутскай студияны тэрийэбит диэн онно бараҕыт хабас диэн кэбистэхтэрэ дьэ. Инньэ гынан бу баран онно бараммыт ол студияҕа киирэммит бөлөҕүнэн бөлөҕүнэн 12 да 13 буолан барбыппыт элбэх этибит 15-16 киһи баар онтон ол аҕыйах киһи буолан бүтэрдэхпит сорохто сыыллар иннээн оттон ол ону бараммыт ол ону Виктор Егорович Кузьмин хыл аайы барар биһини көрсө ол телефонунан оччолорго сотовый диэн суоҕа телефонунан переговордаһар ректорбытын кытта 88 сыллаахха 88 киирдэхпит онно ол звонигына хайдах общага хайдах аны туран Бердьигэстээххэ Мохначевскай Мария Васильевна Авсентьевич Мохначевскайдар Кырыымпа оҥордуга комплект хакастыыр. Ону барытын правительство төлүүр. Кузьмин хакас. Кузьмин хакастыыр. Онон тугатын барытын чехоллаан баран кими кинини кытта ким дайына бэйэтэ үһүгэр барытын аэропортка хайдах бу маннык бу маннык аэропорттан этэргэ регистрацияттан посадка алды маннык Дьэрибэ көрбүтүм диир. Ону таһабын. Билиҥҥи тойоттор эн үсүрүмүҥүн аҕалыахтара да. Ох холла. Аны туран хайдахтаах курдук киһилии майгына уруку. Биир сыл үөрэнэбит. Уруку кэ. Биир сыл бастакы курс киирэрбитигэр хахалы землячество диэн баар онно хахар землячество тойонун Лариса Андреева буолбута. Билигин ити Арчидиэте. Арчидиэте мэрия управление культуры заместителя Лариса. Ити мин однокурсницам была. Ол кинини тойон оҥорбуттар, музыкальный руководитель мин икки почти первый курстан дирижердан киирэн буолбут. Оттон күнүһүн үөрэнэбит, онтон киһи... Лариса туох оонньуур Ох, кини методическай бүтэрдэ, театральный режиссураны бүтэрэр. Ол иһин кинини атын буолла. Кевиллана ол онтон уже мин уже руководителем барабын, онно институтка хас биирдии землячество бурятское, монгольское, нючча, там тувинское, саха барыта бэйэлэрэ маннык тусуспа ансамблла, онтон сибирский сувенир диэн тэриллэр Виктор Васильевич Китов диэн биһи кураторбыт, онон ол онно ол оркестрга уже харазонно уже руководителем барбытым, ол студенный этим уже. Онтон Мин кинилэр эрдэ бүтэрбиттэрэ, мин биир сыл хойутаан бүтэрбитим, дьааламмын академияла сылдьыбытым. Онтон ол дьонно ол Виктор Егорович иккис бастакы курсу бүтэрбим кэннэ иккис курсугар арай көссүн диэтэ. Аэропортка кэлэн кэлэн эрэбин. Төп аэропортка киирбиппит киһибит олору улахан маннык мөһөөччүк хайдах соспута буолай кырыма киһи бэт уонна соһон ахан ким да көмөлөспөт аны туох Виктор Егорович тугу аҕаллым бу оо дьэ бу летний уонна зимний парадный костюм тиктэрин аҕаллым. Дьэ киирдибит кафедрабытыгар киирэммит арыйдыбыт уонна да ханныта маннык икки ханнылаах манжеттардаах барыта чернобурка. Аны мантыата материал ол ити зимняя маннык узордаах, аны тон летняя была маннык туора куобах тириитэ туора Саха төрүт таҥаһа. Просто полный парад. Хотя размер бытын иин ылбыта, кэнники ылбыта була, размер барабыт кенер. Бачча кыыс, бачча уол диэн барыта. Оруобуна хөп түбэстэ да? Хөп түбэһэн, ол ону кэпсиир Виктор Егорович кэпсиир оны. Стандарт. Сардана фабрикаҕа бараммын. Бэйэм тиктэрдим. Бэйэм барытын тиктэрдим, директорга директоры кытта кэпсэтэммин бу Чернобурканы чонтон-мантан хаччы буламмын уонна туохтаам. Чэ оҕолор эһи кытаатын эрэ. Кытаатан бүтэрин уонна кэлин кэлэҥҥит бу саха музыкатын дьэ специально эһиэни ыыппыппыт дьэ биһи эһиэт көрсүөхпүт. Просто мин эһиэтини бүтүөххэ дылы туохтыам эһиэхэ эрэнэбин просто маладьыста кытаатын диэн баран ол көстүүмү анараа институт учууталлар олох тиэрэ көрөн Чернобурканы көрөн баранна тиэрэ көрөн истилэр. Ол туох дьохон ол ол же көстүүмүнэн 95 сыллаахха аан бастаан ити оркестрбыт туохха Горький куоракка баран билигин Новгород куорат город төрдүс Россия дүнэ конкурска баран лауреаттыбыт. Ол ол же көстүүммүт кэтэйдэммит. Онтон же кэлэммит Саха иһигэр устудьуоннуу сылдьаммыт бастакы гастрольбут Сунтаарга Сергей Зверев ХЭТ-уон сааһа, тоҕуон сааһар, ХЭТ-уон сааһыгар кэлэммит ыһыахха Дьокуускайга сылдьыбакка Хас сыллааҕый? 91 сыллаах. Кини 1900 сыллаах. Тоҕуоҥҥа дьыбыппыт ол аата. ХЭТ-уонугар, да? Кини төрөөбүт сыла тоҕуон сылыгар дьыбыккыт. Бу оркестр үҥкүү театр Сергей Зверев аатынан үҥкүү театра кэнники киирэр. Саха сиригэр Дьокуускайга бастаан выступайдаабатахпыт. Быһалыы Мирнэйинэн через Сунтаарга Сергей Зверев Кыл уолун Кыл уолун аатынан дойдутугар кини юбилейигэр бараммыт түһүлгэ сыалай икки чаастаах программаны оҥорон биэрбит. Бэлиэ бит Аны ми хаддар инне туохтаах. Бэлиэлээх. Онтон ол 92-гэ бүтэрэн, 93-кэ бүтэрэн дьэ кэллибит. Кэлэн бараммыт аны үһүс курска тиийбиппит кэннэ Виктор Егорович ыалдьан бастаан ылла, өлөн хаалла. Дьэ буоллун, кини эппитэ маннык бүтэриэхтээхпит уонна күүтүөхтэрэ диэммит. Ой, доруобуйатарги бэттэх уонна олоҕу аһаабыта буоллар эһи буота ыраатыы этигит. Да, кини до конца куратор буолуо этэ. Онно ыраатыы этигит, дигин государственный эгин буолбуккутугар кини буотун эрдэттэн оҥоруо эһи дьылхаа буотун атыннык хайдыахтаах. Долган ки. Ону ол бастакы идэтийбит оркестр кэлэр профессиональнай үөрэхтээх, үрдүк үөрэхтээх бастакы оркестрга бэлэм бөлөх. Бэлэм бөлөх кэлэн ДП Димҥа кэлэн түһэн бараммыт дипломмутун тута сылдьабыт диэбит курдук ДП Димҥа кэлэн ол же Виктор Егорович кабинет отделыгар таххыппыт атын дьоннор. Эһигиннаахтаргыты. Отту биһи бу аҕа аҕыс сыллаахха эһи ыыппыккыт. Оо биһиэтин ыыппатахпыт. Дьаабыт. Отту Вот что мне удалось найти. Биэс сылынан кэлиэхпит это бүтэн бу кэллибит дьэ кэллибит бу сыала оркестр аҕа аҕаска ыыппыккыт бүтэрэммит бары ситиһиилээхтик бүтэрэн кэллибит бу турабы бары диэн мин дакылааттыыбын аны оһуобай үчүгэйбит хайда дууну Черскайбын о на Черскайга школа учила тиийбэт покупаем билет требование завтра будет эн ханныкыны Афоня чокурдаах оп эмиэ чэ барытын барытын бардым бараат Депониттан түһэн таҕыстыбыт ити. Кирилиэскэ таххан баран бэйэ-бэйэбитин көрсөммөтөх хата-хата оттон төһө да Виктор Егорович уһуох буолбутун иһин оттон туох эрэ итилигэр инструмент, көстүүм ыытаннар Биһини туохтаан биэбэйдээн 5 сылы быһа албыт барыта уларыйан хаалар. Ити кэрдэр 85-кэ хэвискэ үскэ барабыт. Тоҕон үскэ атын государство кэлэбит Россия. Кимнээххити бил, ким эһитини ыппыта билбэппит биһи маны тухханна документ хуох. Онтон тунхтам ээ чохорохтор та мин дойдулар ладно ди билет булбут иин дьоннор бааллар. Ол ити быһыытыгар 95 сыллаах, 92 сыллаахха кэлбит сылбыгар Михаил Ефимович Николаев бастакы президеммит үҥкүү ансамбль танцы Якутин ылан үҥкүү театрын оҥорон кэлэр. Михаил Ефимович ити миэхэ самый главный өҥөтө итиннэ сытар. Мин просто киниэмахта. Потому что биһи өссө биир ый, 2 ый эбитэ, 2 неделя эбитэ буоллар биһи уже билет атылаһан хада туйдулаан бар. Ким баран кэлэн уже все. Ол дьоннор хаһан төттөрү мунньан уже атын был. Анаатак баран музыкальная школа дойдулары баран киирэ алалар. Ол быһыытыгар аны туран барбыппы кэннэ ол ситуацияны биһи кураторбыт Виктор Васильевич Китов эмиэ профессор звонигынан билбит, что Виктор Егорович суох буолла. Бу дьоннору буллаана ким да көстө киилер суох. Диэн ол иннинэ үөрэнэ сырыттахпытына Геннадий Семенович Баишев кэлэн үҥкүү отделениетыр институкка мастер-класс оҥорон уонна үҥкүү туруоран барбыта. Онно кэпсэппиттэрэ, онно кини көрбүтэ уже маннык Виктор Васильевич эттэҕэ типа вот ваши вот сидят играют, он бу учатся диэн. Ол онтугутун Китов өйдүү биэрэн Геннадий Семеновичка звони гынар. Дьоннорун билигин ханнары бараары гынна, ким да туохтаабатах. Биһи сразу биллэрдэхпит дии. Звони гынар, онон бу дьоннору бэҕэр ылаҕыс. Потому что бэлэм оркестр. Бэйэтэ кыра да буоллар бэйэтэ репертуардаах. Туохтаах бэлэм. Аны көстүүммүтүн буллааны институт балансыгар угам испиттэрэ документально. Ол иһин ол институт туохпут онно хаалбыта. Инструмеммит эмиэ хаалбыта. Потому что кинилэр институппут эппиттэрэ биһэ баланска киирбитэ хаалар. Во-вторых, эһи бардахатына бэҕэт атын инструменнаныаххыт, көстүүмнэниэххит дойдутугар тиийэн, манна буолла эһи кэннигититтэн өссө биир партия кэлиэҕэ индиэн хаалларам испиттэрэ. Онон туга да кэллэхпит биһи. Оттон ол филармония ити билигин саха туох таҥара дьиэтигэр Каландаришвили мунньустааһын буолла. Онно Геннадий Семенович ыҥыран баран дьэ манна биһиэхэ киирэр биһи театр буолаары сылдьыбыт Александр Иванович дьэ бу хаскыты хэттэҕэ тоҕоскытту чоччоштааты. Ону мин этим хайдах хэтте хас эрэ буолуой да былааты инне былаатыр 15-и оҥор. Дьиҥинэн онно 34-дэн диэн кэбиспэккэ эбит. Онно эдэр киһиэхэ өй суох буолла. Мин онно түөрдэн диэбитим буолла. Александр Иванович холу баран Михаил Ефимовичка театр буоларыгар бачча штат диэбит Михаил Ефимович биэрэм иһэтэ. Мин хата мин Александр Иванович онно мин кыра киһи, мин студент миин өссө дирижерду руководитель быһыытынан киирэликпин мин өссө просто келлэхпит мин кыратык бол туохпун эрэ буоллаа. А так кинилэр конкурс ыыппыт этилэр. Кирилл Афанасьевич Герасимов, Николай Савельевич Берестов уонна өссө ким эрэ на соискание должность главного дирижера вот этого оркестра диэн. Онно мин аатым суох, онно Геннадий Семенович Петров Николай Павлович киллэриэххэ диэн. Этэр. Үсүһүнэн этэр. Уонна куоластаатынар диэн. Онно ол куоластааннар мин оҕолорум, оркестрым оҕолоро, конечно, мин диэки тураллар. Первый курстан быһа миин кытта бииргэ билэллэр буолла мин. Уонна чэ хаттар куолас быһыытынан Ото конкуренын икки кими? Николай Савельевич Берестов, Деятель. Кирилл Афанасьевич Герасимов. Герасимов. Фамилиялары бар этэ. То мин ол список көрдüm ди. Онтон ыла 93-тэн ыла биир да лиис нотата суох. То мин сразу миин анаатылар. Онон Бэйэлэрэ харандааһынын уруйаннар. үлэлээн киирэн бардым. Мин сразу музыкальное училище сүүрдүм учууталларбытыгар. 15 сыллаахха бүтэрбит Радомир Пантелеймоновичка бүтэрбит дьоннор биһиэн училище бытыт дие было. Тиэмин том мотобарды дем Николай Иванович Кисленко уже барбыта Татарстанга. Туох пар нотаны барын иде барбыт. Анастасия Васильевна Каженкина скабын көдөрөр бу. Туох Хата хата биирдэ партитура оһуой. Мунна биир икки турар маннык. Бүтте папкаҕа бүтте. Туох да барытын Ардемир Пантелеймонович Ардемир Пантелеймонович эмиэ билбэппин диир биһиэхэ маннык туох диир Николай Иванович барытын дии барбыта миэхэ туох баарын биэриэм диэбитэ биир иккини эрэ биэрдэ уонна туох да суох. С чего начать? С чего начать-то? Онтон мин өй ыламмын сразу композитордарга күүттүм. Композитордарга күүттүм Захар Константинович Степанов оччолорго председатель, Николай Савельевич училище даҕаттан миини үөрэппит дьоннор булла. Берестев Николай Савельевич. Олорго тиэмин дьэ маннык-маннык театр буоллубут, Геннадий Семенович улахан айымньылары оҥоруохха наада диэн уонна биһиэхэ репертуарда хоруйун биһиэхэ анаан партитурабыт бу маннык диэн көрдөрөн онтон үлэ хаалынан бастакы үлэбитин ити Аркадий Васильевич Самойловы кытта уруу спектаклынан Бастакы үлэлээбит композиторга Самойлов Самойлов Аркадий Самойлов 93 сыллаахха муус устар 27 күнүгэр ДК имени Кулаковского концертыбыт бастакы концертпыт муус устар 27 күнүгэр онтон кэнники республика күнэ онно булланы концертпытын Наталья Сазонова ыытар билигин НВК Москва НВК Москва концертка Феврония Баишева олорор Галина Михайловна Кривошапка олорор Боро Плеяда барыта кэллэ көрө дьэ туох дьахадах бу оркестр кэлбит үһү диэн сольный концертпытын оҥоробут Наһаа үчүгдүк ону Галина Михайловна алҕаабыта, үчүгэй эппитэ. Миигин эмиэ маннык дирижер быһыытынан эмиэ барытын олох профессионалгын, үчүгэй туохтыгын диэбитэ. Оскуолаҕа ааспаккын диэтэ. Ааспаккын диэтэ уонна туох алҕаата. Алҕаата короче туох кыах баарынан көмөлөһүм диэн. Онтон ити аны булат Галина Михайловна Кривошапка тоҕуон бииргэ ыллы 91 сыллаахылы ити кимиэхэ үлэлиир НВК Саха хор уонна оркестр баар симфонический оркестр телевидение телевидение радио Галина Михайловна 53 сылы быһа үлэлиир главный дирижер трудовой книжката биир биир эрэ надписьтаах Московской консерваторияны бүтүөҕүттэн биир эрэ надписьтаах поступил на работу дирижером уонна Өлүөҕэр дылы этэргэ дылы биир Ол онно кини үлэлииригэр 91 сыллаахха дылы үчүгэй баатык саха музыкатын передачалары көрдөрөн, саха хас четверг аайы прямой эфир диэн олох оркестр микрофоҥҥа, радиоҕа каждый четверг саҥа произведениелары оонньууллар. Үөрэтэ охсоннор. Дьэ симфониялары, классикалары. Устан көрдөрөллөр этэ Онтон ити оркестры хуох оҥорон кэбиһэллэр. Айасы эмиэ. Эп. Онно композитордар буллаҕына айымньыларын туохха да таһаарбаттар. Ону ол иһин 91 сылтан 93-тэн буолла биһиги биһи оркестр буолуохпуттан ыла бу 2000 чэ хаска ыла диэхпиний ити бу симфоническай бу филармония тэриллиэҕэр иһин дылы бу чэ чэ уонча сыл грубо говоря уонча сыл бу яманы этэргэ дылы бу композитордар айымньыларын ханна да таххыбат туохха ровно биһи онно бу симфоническай оркестр оннугар биһи кэлэ кэлбиппит курдук киирэн биэрэбит композитордар биһиэхэ музыка хоруйаллар балет бөҕөнү хоруйдулар уон аҕыс балеты барытын билигин билигин отучча балеттаахпыт холобура онно хоруйдулар бу бириэмэҕэ ити онон просто мин ити дьон хороон үчүгэй дэбэт уонна мин да баар мээнэ эппэтэҕим буолуо бу бу хаамый ыарахан кэмнэргэ бу перил бу тоҕуону сыллардарга туох баар культура этэргэ барыта ыһыллан туохтаары турар оттон Россия ыарахан бириэмэлэргэ быһаха эригэр онно бу именно саха музыкатыгар саха музыкатын бастакы балеттарын бу саха оркестрыгар аан бастаан хоруллубут балеттарга биһан хаҕалааммыт бу бу тугу бу кэтчик бириэмэни биһи толорон турабыт ол биһи холу биһи улахан киэҥ заслугабыт дии саныыбын туохпут биһи онтон просто астынабыт уонна композитордар билигин этэргэ дылы Баалларын тухары биһиэхэ просто махтаналлар. Потому что кинилэр эмиэ үлэлэрэ, айымньылара сыалай 10 сыл. Николай маннык эбит. Таххан таҕыста. Улаата туох дьүрүй? Уола Ньукула дьүрэ туох Хевеске хойу сыһыллар. Россия болар. Ол быыһык кэмҥэ наһаа ыарахан кэмҥэ Саха төрүт дорҕоон оркестр тэрийэригэр Михаил Ильич Николаев улахан өҥөлөөбүт уонна Геннадий Баишев. Бэйэтин үҥкүү ансаамбылыгар оркестр баарын өйдөөн сөҥнөспүтэ, сөбүлэспитэ улахан хаамыы. Уонна буоллаҕына Уонна, уонна все-таки культура министра Андрей Савич Борисов. Андрей Савич Борисов үҥкүү театрыгар өҥөтө улахан дии ханаада иһин биир хайдах кини баарыгар тендитергелла бу бар ити сылларга барыта тэрилиннэҕэ дии. Высшая школа музыки, артистский институт, биһиҥкүү театр. Андрей Аҕыс Барыһаппынна. Министрдии дьэркэҥҥэ оруобуна оччолорго биир күһүөр күнэ аһа. Ону буллаҕына туох эбит? Галина Кривошапка ити еврей дьахтара сэрии кэнниттэн манна кэлэр буоллаҕа дии. Ол эмиэ быстах кэмҥэ направлениенан ол ыытыы бэрээдэгинэн кэлэн аҕыйах сылынан төннүм диэбит киһи манна хаалан хааллаҕа дии. Ити мин биир дойдулаахпар Түүлээхэпкэ ээ кэргэн тахта. Эптиэ. Инньэ гынан Галина Кривошапка бионисул үлэлээбитин кэнниттэн ити кэрчик кэмигэр ол тугугар эһиги оркестрга толорон биэрэр. Историята наһаа дьикти уонна дириҥ уонна наһаа бэйэтэ киинэ уһуллуон сөптөөх улахан дириҥ сюжет эбит. Оны ти үҥкүү театрын эмиэ туох кистэлэҥэ баар эмиэ туохтааһын баттааһын инараһыны тугу барытын ааспаппытыттан этэргэ дылы. Но билиҥҥэ дылы Сергей Афанасьевич бу кыыл уола аатына Зверев, кстати, бу биһи төн сүрбаҕа сыл устата билигин билиҥҥи туругунан Виталий Гаврильевич эн айымньыларын эмиэ бааллар. Киирэн туран 800 айымньыны хаха матыыбын партитура оҥорон тиһэн дьиннээх оркестрга анаан аан дойду любой дирижера любой оркестр оонньуурун курдук тиһиллибит 800 партитураны 28 сыл устата мунньан олоробут. Саха музыката барыта билигин биһиэхэ мунньулла турар, барыта ноталаах. Төһө кылларын, төһө кылларына. Холобур, в свое время Марк Николаевич Жирков Ньургун Боотур операны оҥороругар Бүлүү бөлөх оройуоннарыгар уонна манна Заречнай оройуоҥҥа кэлэ сылдьан 205 курдук айымньыны туохтары матыыптары мунньубут этэ диэн кинигэҕэ да баар бэйэтин да кинигэтигэр баар холобур да ол онтон мунньан баран ити бэйэтэ дальше айан бастакы опералары бастакы балеттары оҥорор буолла онон буланы биһи буллааны эмиэ иһин репертуарбыт улахан билигин хас 800-чэкэ уонна сүүсчэкэ маннык туох сүүрбэччэ отучча маннык бастатан туран просветительскай үлэбиттэн маннык бу кинигэ бу играет национальный оркестр национальный театр танца Россия диэн сериялаах маннык сүүрбэттэн тахха маннык серияны оҥордубут. Бу серия холобур бу онус онус быыпыһа диэн Валерий Ноев иэйии ырыата диэн холобур дии. Бу биһиги буллаана бу самый главный сыалбыт диэн бу маны республикаҕа баар музыкальнай школаларга барыларыгар тиэйдээтибит. Тарҕатыы. Тарҕатыы кинилэр оонньоотунар диэн. Бу, ман, бу манна барыта чисто профессионально оҥоруллар. Туох да туга суох. Этэргэ дылы ырыанньык курдук буолбатах, биирдии строка мелодиятынан буолбакка, бу, бу партитураны любой оркестр, атын домук оркестра музыка барыта биир тыллаах, мааны эппиппит дии. Ол курдук любой киһи оонньуур гына интернеккэ киллэриэхпит. Инструменнэргэ барыта инструменнэргэ барыта тарҕанан, барыта оҥоһуллан, аранжировкаланан, Бу маннык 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 кинигэлэри сүүрбэттэн таха почти отуччаны оҥордубут. Өссө да оҥоруохпут, ол онно барытыгар Министерство культуры гранынан үлэлэһэбит. Конечно, Министерство культуры биһэ көмөлөһөр баа буллар манныктарга, таһаарарга. Самый главный буллатта бу бу ол мунньубут айымньыларбытын барытын маннык тиһэммит бу нота. О, Валерий Ноев арай бу оркестрга маннык ырыалара улуу классическай ырыалара партитуратын көрбүтэ бүтэ буоллар нии төһө үөрүөтэ. Мин оркестр бу Валерий Ноев киинигэр тройной компакт-диск маннык оҥорон турар. Бүгүн ити илдьэ кэлбэтим. Ол хаамы улахан бу хаха ырыатыгар хаха мелодистарга улахан өҥөм диэн бэйэм халайааччы быһыытынан ол просто киниэхэ сүгүрүйэн тураммын уруккуттан билэбин улуу талааныгар улуу талааныгар сүгүрүйэн тураммын киниэхэ ол онно компакт дискэтин оҥорбутум. Онно ол бастакы дискэтин Николай Харитонов диэн манна Хаҥаласка Покровскай киһитэ биир сарсыарда манна бобина аҕалбыта. Ол бобинатын буллаҕына бу манна Валерий Ноев бэйэтэ кэлэн Хаҥаласка гастроллуур Денис Данилов тутан ылан биир дьиэҕэ 2 күн хаайа сытыран баян, микрофон уонна бобина кассета ылан устубут. Онно Валерий Ноев ырыаларын оонньуон иннинэ барытын кэпсиир. Бу ырыа туохха, хаһан уһуллубутай, кимиэхэ оҥоһуллубутай, тоҕо маннык хоһооннооҕо диэн кэпсии-кэпсии бэйэтэ оонньуур ыллыыр. Ол запиһын былаана бобинатын эн хайдах буллун диэтим. Бу хайдах маннык маннык кимиэхэ баар кимиэхэ да суох. Денис Данилов отто дойдуга суох, баар киниэхэ аймахтарыгар баара буолуо, кини устуу киһи бу бу миэхэ бу баар. Мин эдэр эрдэхпиттэн хаастаах киһи буолла. Эдэр эрдэхпиттэн улахаамы сүгүрүйэр истэр ким ылбытым. Хайдах ылбыккыный? Ону буллаҕына клубка Покровскайга клубка ол кэлэн устан баран ол бобинатын хассы ол магнитофоннааҕын хаалларан кэбиһэр. Денис Данилов хасныгар ол куораттыыр духаньыыр төһө хаалларан кэбиһэр. Ону буллаҕына бу концерин ол иннинэ концерин истэр иннир была ким бу Харитонов түүн кэлэн 60 градус кыһын түүн кэлэн кочегар ол утуйаттаҕына хасы да 4-5 даҕаны бэйэтин бобиннай магнитофоннаахпын диир эми хахырыатын наһаа мунньабын уста хатыыбын концертаттан диир ол бобина магнитофон халааска ууран суорҕанынан бүөлээн баран соһон кэлэн кулууп кэннинэн кочегарканы киирэн көрөн кочегарка кочегар утуйа сытарын көрөн баран кини күлүүһүн кыайан ылбакка кэннин аанынан кулуупка киирэр түүн 4-5 даҕаны сарсыарданан буолла киирэн ба үөһээ тааска таххар методистар хосторо кэлэн ба күлүүс турар ону уолун хүгэлээх кэлбит быһыылаах иэччэҕиттэн гынан баран арыйар уонна киирэн түүннэри бэйэтин бобинатын ол холбоон бу бобинаны устан ылар. Устан ылар уонна төттөрү шубаты уурар турбутун курдук бобинатын ылан туохтаан баран халааскытынан дьиэтигэр уонна бу олоҕум тухары муспут бу кассетаны чэ харайдаххына эн эрэ харайан Николай Павлович баһаалыста манна көмөлөс үөрүүбүнэн булла ыламмын Лүҥкүргэ тиийэн баран оцифровкалаабыппыт олох сүүрбэччэ ырыатын ол Валерий Ноев бэйэтэ ыллыыр ону ыламмын бу компакт диска оҥорон биир өттүгэр оҥорбутум биир өттүгэр былаана оркестр. Ол да кини тоҕо ол түүннэри ол магнитофонун хуорхаҥҥа уһуулуу-уһуулуу ол алаасканан соһон кэлэн Оттон үгөлөнө-үгөлөнө Денис, Денис Данилов бэйэтэ устубут киһи кимиэ да биэрбэт буолла. Ол просто Тимин ой онно буолуо Денис Данилов. Алҕаска хаалларам истэҕэ дии. Холобура. Онтон иккис улахан Валерий Данилов диэн төрүппүт уоллаа. Кининэн иһин кэпсэтэн киһилгэн хөбөтө буолар. Оттон киниэни арыйа оннук оҕос. Оннук эргиннахпына ылабын ити запиһи олох миэхэ. Денис оннук иитиллиитэ оннук кырдьык. Ону Валерий Ноев табаарыһа буолла икки. Оннук, оннук. Уоннаттан бу ол билигин маннык компакт дискалар буппулла эмиэ олох ахсаанын даҕаны четко билбэппин олох элбэх. Виталий эн даҕаны аҥардас компакт дисканы тиэн айымньыларгын 100 120 айымньыгын барытын айар үлэҕин барытын манныкка бу маннык нотаҕа барытын тиһэн турабыт. Тоҕус улахан олох тус-туспа хайысхалаах концерт программалары оҥорбутун, проект онно тыыннаахтыы барытын ол барыта видео киирэн онно компакт-дискаларга эмиэ киирбитэ киирбитэ. Онно ол таһынан бу компакт-дискалар биир улахан үлэм диэн бу сүгүрүйэр үлэм биир оркестрбыт үлэ диэн бу Сергей Зверев үҥкүүтүн барытын хомуйаммыт, тиһэммит, мин ноталаан кини Баһылай Зырянов туга да? Нотаҕа түһэриитэ да? Баһылай Зырянов Бу кыылугун кини эдэр сылдьан эдэр сылдьан улахан аҥаарын улахан аҥаарын барытын кини оҥорбут. То почти оччолорго кини кимиэхэ Дьаархаҥҥа ол баянистыыр эбит. Онно ол Баһылай Алексеевич да кэпсэ Баһылай Зырянов Сунтаар улууһун бочуоттаах олохтооҕо буолбута да, оҥорбуттара да Сунтаарда. Бу диэн билбэппин. Тон эһиил Онтон Кыыл Уолун ырыатын, тойугун, үҥкүүтүн барытын нуотаҕа түспүт киһи аан дойдуга оҕотох ким эрэй? Онно хайдах биэрдилэр ини? Эһиилтэн эһиил тугу булар? Юбилейи булар. Оҕону булуохтаах. Онон тутуур баар. Баһылай Баһылай Зырянов диэн это биир туспа эмиэ хаамый хаха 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 хахатын композитора буолла. Сахалыы дорҕоону хатаан айар дьон диэн үс киһиттэн баар буоллаҕына биирэ кини буолар. Кини буолар. Феномен. Это точно. Мин кинигэ элбэхтэ үлэлээммин. Сөпсөөҕүн. Элбэ элбэхтэ үлэлээбит дьоллоохпун. Эмиэ бииргэ сылдьар этиҥ кини. Ким Ньурҕанах ким Туйарма Куону оҥорон турардаахпыт Андрей Андреевич режиссердаабыта. Ол туохпут эмиэ эмиэ үчүгэй батуоҕата. Онно ол Туйарма Куо Ньургун Боотур ырыаларын айбыта. Ити Ньургун Боотур операттаар ырыалардаар өссө быдан мелодичный Хахалыы бэйэтэ айбыт алгыс, сиэр-туом, үгэс матыыптарын, ноталарын киниэхэ хаччы биэрэн, хокуон быһыытынан атыылаһан ылан миниэхэ биэрбитим дии. Олоҥхо театра 2009 хас тыллаахха уон да Баһылай Зырянов ханна да суох хаха былыргы матыыптара диэн кинигэни мин эһиэхэ үлэлиир бириэмэбэр ылламмыт атласпытын диэн ол билигин баар билигин ыйытабын ити артыыстартан да ыйытабын барыта баар дииллэр молодецтар ол онно хаамый ол мунньубут олоҕун тухары мунньубут оһуохай матыыптара араас оройуон киэнэ сахалыы былыргы ырыалара барытын тиһиллээдир Наһаа үчүгэйдик кэпсээн бардаххына уһуу туруоҕа ону былаана кыратык атын темаҕа көһөн баран кимиир эргиллиэхпит. Мин биири мин биири түмүккэ тэбин да биири. Бу ол бастакы концерпытын Галина Михайловна алҕаабыта диэтим дии. Онтон билигин быллаана Эми мааҕын сыһа эппиппин. Галина Михайловна Кривошапка кэргэнэ мин биир дойдулааҕым Чөркөөх киһитэ түүлээҕэ буотах Түнгүрээдэп диэн. Түнгүрээдэп. Онон ол бу тиһэх сылыгар барыан аҕыйах сыл иннинэ арай биирдэ киэһэ звони гынна. Онно дьиэбэр баһаалыста кэлэ сырыт. Диэтэ онно Галина Михайловна бэйэтинэ. Бэйэтинэ. Тоҕуон хаһытай? Тоҕуонтан таххан баран баллай. Оо. Оны ити опера театр дьиэтин кэннигэр антах дьиэлээх атанна. Ону тиийдэм диэн. Тиийэн баран туохтаатын олор чэйдээтибит ону кэпсээтэ. Бэйэтин тугун туһунан кэпсээтэ, хайдах тугун олоҕун туһунан уонна Эйигин бу сүүрбэччэ сүүрбэттэн тахха 25 сыл курдук сүүрбэччэ сүүрбэттэн тахха сыл манна үлэлииргин бу барытын көрө олоробун диир уонна мин сорох кинигэлэрбин библиотека научнай библиотекаҕа барытын туттар туттараары хаанан сылдьабын диир только буоллаҕына биири наһаа өр толкуйдаатым дьэ долго думала Коленька кому же отдать это диэн баран ынырык өр толкуйдаан бараммын только ты только Николай Павлович Коля Дермин Коля только ты можешь диэн баран бу бүгүн эйиэхэ аҕала сылдьабын проритет бу проритет маны хос туохтаата бу буоллаҕына. Ньургун Боотур опера бастакы клавира. Тутуохха эрэ кыратык. Бу түөртүн хеттеллах, тон түөртүн хеттеллах туттаа тугу. Ону буллааны миэхэ миэхэ ылан бэлэхтээтэ уонна Хаха атын халгын кэлэр. Хаха туох диир? Хаха Филиграннай илиинэн суруйуу тоҕо үчүгэй бу кимий? Тынырык инник специально урут сэбиэскэй время хамнастаах писардар бааллар. Бу кыаната биллибэт да. Кыһыл көмүс алмаас сылдьар. Бу булланы ким билбэтим билигин опера театр научный библиотека эмиэ бу. Манна эйиэхэ туттарабын уонна алгыыбын диир. Оҥордоххуна Ким да хайда эрэ хаалымаары гынна, тоҕо эрэ барыта ыһыллаары гынна, маннык маннык буолла, культурабыт да туох буолаары, туох эрэ буолаары Дьэ, гынна. бу кыһыл көмүс Чувствуйдуубун диэн баран, Коля, просто эн эрэ бааргын, эйиэхэ эрэнэбин, тылгын биэр диэн илиибин тутуһан туран, хаха оператын баҕар кэнники эн эрэ оҥордоххуна оҥороҕун. Ол иһин ынырык элбэх кандидатуратын токуйдаан токуйдаан баран эйиэхэ биэрэбин диэн соһутта да. Хайыахпыныттан махтанан бараммын олох онтугубун бу бүгүн эрэ таһаардым. Дьиэбиттэн мээнэ таһаарбаппын. Аны буллаана иккис иккис бу бастакы опера. Хаха операта диэн бастакы операта. Иккис операта буллаана сыгый кыран астыыр буоллаҕына клавира хайдах эрэ эмиэ миэхэ олох сүүрбэччэ сыл бу туохха дылы бу бүгүн күҥҥэ дылы дьиэбэр та биирдэ эмэтэ көрөөччүбүн ыһыппыта онтугум буллаҕына ыһыта мээнэ ыһыппатах эбит мин дьиэбэр диэбит кытта миигин кытта сылдьыбатах эбит эһиил Марк Николаевич Жирков чэмин бүтэрэн иһим эһиил Марк Николаевич Жирков 130 сыла буолар Тоҕо ыһыы кырнаастыыр Устаз Беков буотах оттон Устаз Беков оператын музыкатын хоруйута Марк Жирков буолла Биллэн турар. Ол ону бу Сергей Николаевич Винокуров диэн Бүлүү улууһун главата кэлэн билсиһэн, ону кытта эһиил Марк Николаевич 130 сылын юбилейа туолар, онно Сыгый кыран астыыр операны туруордаххына эн эрэ туруораҕын, хаҕар оркестр эрэ туруорар диэн баран илии тутуохха диэн көрүстэ. Бу Бүлүү улууһун баһылыга Винокуров. Үрдээх айар эйгэҕэ, хака искусствотыгар, хака төрүт дорҕоонугар наһаа да бэриниилээх хайа эбит ээ. Наһаа интеллектуальный, наһаа ыраас санаалаах, инникини хайдары наһаа үчүгү өтө көрөр. Просто мин киниги Улуус баһылыктара үксүлэрэ инник эбитэ буолла. Хака культурата, хака искусствота үөһэ бар этэ. Да, бу тэн элбэх главалар кытта кэпсэппитим даҕаны бу маннык чугастык бу просто тылбыт, культурабыт, музыкабыт, духовностьпыт баар эрэ буоллаҕына экономика баар буолуоҕа. Экономика диэн бүгүн баар хасын хуох, хасын кризис, өйүүн хуох, инник барыта барыта. Оттон самый вечный биһи да хуох буоллахпына кэнники хаалар музыка круг бар. Тимаан хагалаабытын курдук биһи бу халгыммы парта бар. Онон эһиил ах оркестра үҥкүү театра бу сыгый кыранастыры туруораары бу күҥҥэтэ сентябрьтан уже Кини бэйэтэ тойон киһирэ инникетере. Тойон диэн бу бүгүн бар. Хассан олбоҕо суох буолар. Искусство буоллаҕына бу Кини бэйэтин үбүлээн бу 11 туому 11 туому таһааттарар диир. Собрание сочинений Марка Жиркова диэн. Бу Мария Дмитриевна Колодезникова Алаас. Алаас. Бу манна мин эмиэ кылааттаахпын нота эйгэтигэр бу Коляны кытта билиһиннэрбитим. Онтон бу билиҥҥээҥи үлэлиир дьарык үөрүүлээх. Онон Ньукулай, дьэ, киһини дууһатын тутар көй баҕайы кырдьык уонна история хаалар кэпсээни кэпсээтин. Ама хайдах киһи Галина Михайловна Кривошапканы хаха музыката суох кини кини ааты хаха музыката кэпсиэ суоҕай. Аны буоллаҕына ити Винокуров толору аата ким диэн? Сергей Николаевич. Сергей Николаевы киһи хайдах даҕаны хайдах ытыктыы оҕо өскө кини курдук. Ити Маржиковка Алроса нөҥүө онно доҕоро Алексей Дьячковскай бар. Дьэ онно ол бэйэлэрэ хайдах кэпсэппиттэрин доҕордастарын эрэйэбит. Онон буллаҕына ити Алроса көмөтө ити улахан эмиэ Дьиҥнээх үлэ. Уонна Мартин Николаевич Жирков толору курса ааспыт Московскай консерватория. Ол билин доказано баран ону баранна үөрэппиттэр. Уруккулаҕына мээнэ була курска үөрэнэ сылдьыбыт эбэтэр биир-икки курс инниттэн бүтэрбэккэ кэлбит иҥин диэн этэ. Онон ылаҕына бу Винокуров тиийэн булбут Москваҕа. Бу чахчы туоһу баар диэн, бу кинини бүтэрбит диэн хуруктах хурук булла диэн барда. Хурук баар барыта бар. Зачеткатын иин барытын булан олох барыта кинигэҕэ киирэн билин Онон бу документальный дьиҥнээх консерватория Ана өрүттээх Хахайырыгар үһүс классическай композиторынан киирэр гынан баран дьиҥнээх үөрэҕинэн оны олоҥхону киллэрбит, олоҥхону уһуруйбут композитор быһыытынан кыһыл көмүс букабытын уотун куйаарга кинилэр уһуруллар. Оттон Московскай консерваторияҕа 400 улуу выпускникта диэн кыһыл көмүс кинигэ Анегина Егоровна Ильина Дмитриева уонна Март Николаевич Жирков иккиэннэрин кинилэргэ кини эмиэ Сергей Николаевич өҥөлөөх ол үрдүнэн онуһун международный конкурс ыытар музыканнарга Московскай консерватория иһигэр Икки хаха. Имени Марка Николаевича Элбэх Жиркова. хаха үөрэммитэ. Ол гынан баран икки эрэ хаха. Выпускниктар элбэхтэр Александр Парфенович Самсонов, биһи народный Уойбут. уойбут эмиэ выпускник. Выпускниктар элбэхтэр бааллар гынан баран ол Марк Николаевич Жиркову уонна кими киирдэрин. Дьэ махтал, үчүгэй баҕатык ахтан ааспыккар. Билигин былыр киэҥитигэр маннык мин ыйытыы биэриим эрэ. Бириэмэбит иһин баран эрэрдии санаан тэтимнээх олохпут. Чэ, улахан үлэ кэннэ диэххэ сөп. Холобура, бэйэҕит киинэҕит, бэйэҕит кэнсиэргит, премьератын кэннэ дьон, көрөөччү санаатын хайдах ылынаатый? Холобур, ким эрэ иһиилии иһирэр, ким эрэ хайхыыр, арбаан да дьалкытар. Дьон да туох диигит иннэ? Юра ал инде. Саҕала. Инде. Туох диэн баар? Көрөөччү араас санаалаах. Арааһынай Онно буолар. иһэ хайдах ылынаҕытый? Хайҕалы эбэтэр Били ити мааһын эппитим курдук били чараас сиргэ сиилиири онно хараас мин кэм дирижер киһи быһыытынан били турар буоламмын да хайдах да көхсүүнэн турар буоламмын да бүгүн бастакы же нотаны оонньоотум кытта хайдах энергетика кэлин киһи кэтэҕинэ көхсүнэн олох маныртык ылынар чувствуйдур. Чэ туора маннык баар иһин биир маан бастаан эппитим диэти энергетика, вибрация ол ол биир туоҥҥа биир тэтимҥэ зрители кытта киирэн хаалыахха сөп. Есть буоллаҕына олох киирбэт олох хайдах ылынар ылыммат. Аны туран интэриэһинэйэ диэн уу-чуумпу буоллаҕына киһи уу-чуумпу буолбут концертар кэнники туохтара быдан туох эбит. Ол аата бу толкуйдатар ылыннарар эбит. Хайҕаммыт эбит диэн. Ол аата ылыммыттар. Ылыммыттар диэн. Онтон холобур аҥаара таһыныы манна хибэкки туох то конечно баар ол визуально уонна звуковой барыта манна концерт иһэ биир эйгэ буолла. Ол гынан баран табыллыбатах туохтар концерттар диэн маннык диэн олох провальный концерт диэн буолбатах. Ол эмиэ маннык чараас өттүнэн буолла. Киһи мин дьиэбэр Николай туох киэһэ кэлэн бараммын холобур маннык дириҥ баҕайы, философскай баҕайы, туох эрэ маннык фундаментальнай үйэлээх историческай баҕайы айымньыны оннук кэнсиэри оҥороҕун сөп. Эбэтэр буоллаҕына үөрэ-дьүөрэ дуоһуйууну биэрэр кэнсиэри оҥороҕун. Дуоһуйууну биэрэр мата һуу-һаа хайхал баҕа үөрүү-көтүү буолла. Дьиҥнээх били история хаалара буолла ол аҕыйах ытыс тыастаах историческай кэнсиэрим буолла, историяны кэпсээбит кэпсээн. Итиннэ итини этэһэхтикпин буолла. Мин анаама хайта да наада. Биһи тыыннаах музыканы бу искусство диэн сыанаҕа тахсаммыт элбэх элбэх ирдэбиллээх таххабыт, задачалаах таххабыт. Биһи дьоннору во-первых, мен музыка киһитэ буолан быһыытынан бу биһи музыкальное искусствоҕа чугаһатытыы эмиэ иитээһин буолар буолла дии чугаһатытыы кинилэри кытта билсиһээн онон этэргэ дылы бастакы билсиһии хаһан баар барыта үчүгэй дуу барыта куһаҕан дуу буолбат. Онон итинник да концерт наада, бастакы да концерт наада, иккис да концерт наада диэн. Биһи иһин биир таҕыстыбыт да биһи сыалбыт задачата бу 2-3 киһиттэн хаатар 5-3 киһи астынан өйдөөн бар барар буоллахта биһиэхэ хаамай онтон ордук үчүгэй награда туох. Өйдөөтүм. Оттон холур ити мааҕаны киинэ эйгэтигэр кэпсээбити дии Юрий Тарковскай. Хетте киинэлээх. Хетте киинэтэ барыта хедиэбит. Биир да киһини дуоһуйтуу диэн хуо барыта толкуйдатыы, барыта тенгрианскай эйгэлээх, итэҕэл эйгэлээх наһаа дириҥ. Итини ити оччо ити итини этэргэ сөп түбэспэт. Хуох биһи хото биһи холобур ити бохсоруйуу там ойуун туга итинник балеттар балеттары бастаан оҥорбутар олох атын тыын этэ холобура. Ол да билигин бара турар. Ити кэллэ. Мин ити өттүгэр охтобун. Ити өттүгэр. Сөп. Оттон мин буллаҕына биһи оркестр оттон наар ол оннук программалар проекттар эмиэ наадалар. Но все-таки кыра туора тематическай дуу ханна эрэ юбилейга анаан дуу кими туора концерттар хайра композиторы кэпсиир дуу тематическай концерттар эмиэ наадалар. Все-таки музыка халгын курдук киһиэхэ хайа баар хайаҕаска киириэн эдэргэ дылы маннык курдат ыйдыахтаах. Онно аныгы кэми өйдүөххэ эмиэ бииргэ устуохха диэн этэҕин ити. Хайда эрэ оннук оннук буолуон наада быһыылаах. Потому что Ото Юрий, энде Тыгын Дархан, Чингис Хан, улахан фундаментальный диэбит Маннык үлэлэр дии. Ол кэнниттэн дьэ сиилииллэр да, Элбэх буллаайа. хайхыыллар даҕаны. Элбэх, оннук элбэх баар. Оннук оннук баар булуктаах. Ол гынан баран кэнники бу мин көрдөхпүнэ үчүгэй критика суох. О. Дьиҥнээх критика. Критика ho биһи музыка Дьиҥнээх маннык профессиональный ырытыы үчүгэй баайытык үчүгэй урут үчүгэй бай критикалар бааллар этэ. Критиканы эн туох курдук истээн били? Урут туох курдук этэ? Сүбэ курдук. Сүбэ ама курдук. Билим буллар аҥардас били атын үлэлэри кытта тэҥнээһин иҥин диэх курдук холобура хас биирдии эмни бэйэтэ тус-туһунан тыыннаах бэйэтэ өйдөөх анаала толкуйдаах буолар Ону атын режиссеру атын режиссеру кытта хайдах да киһи тэҥнээбэт холобура атын ырыаһыт атын ырыаһыты кытта кини үчүгэй бу үчүгэй бу куһаҕан диэн просто онно объективно үчүгэй баайы туох профессиональный критика наада Оннук хуох билигин. Үчүгэй этии буолла. Профессиональный таһымнаах критика. Билигин ол Билигин музыка биһи музыковедтарбыт даҕаны оттон да ити критика суох драматург тиийбэт элбэх буолла билигин туох барыта үчүгэй буолбатах Киинэн эдэр эдэр искусство буоллаҕына саха киинэтэ вообще туох буолла Билигин зародыш диэххэ туһуох туһулара. Бэйэтин көрдүү сылдьар искусство билигин. Бэйэтин буойсарын аан дойдуга холоро сразу японскай киинэ сразу билэм итальянскай киинэ французскай киинэ буойсарынан тугунан тыынна салгынна сразу көстөр. Бу билигин саха киинэтин ханнары көрдөр пока билигин аан дойдуга улаханнык хайыы бэйэбит суолбутун өссө хаҥардыы көрдүү сылдьар искусство буолла. Чэ билигин киһи Сергеевичка махтанар дии. Билигин бу киинэ эйгэтин өйүүбүн диэн эттэ культура министиэристибэтигэр холобура киинэни өйөөн чаһылга тоҕуһунча мөлүйүөнү биэрэр буоллахтара да ону түҥэтэҥҥин бу киинэ режиссеры түҥэтэн киинэтэ устун диэн эттэ. Ону комиссия эҥин тэриллэн түҥэтэллэр дии. Иннэ буллайан хайдах эппиэттиэн этэ холобура чэ тоҕуһун мөлүйүөнү мин биир режиссергэ биэрэбин. Уонна биир хаха историятын кэпсиир киинэтэ уһул диэн. Эбэтэр буллаҕына биэстии, үстүү, уоннуу мөлүйүөнүнэн режиссер бэйэтэ хайдах көрүүтүнэн устар эйгэ дуу дии. Туох? Эне хайдах араара? Мин биирин ордуруом этэ улахан. Да биир улахан улахан муҥнаҕа оннук биир улахан киинэни оҥорбут ордук курдук. Мин ханаабар оннук холобура. Итиннэ ханаабар биир эбит. Иннэ улааны туох диэххэ. Билигин маннык диэн холобура толкуй туох ханаалар кэпсэтиилэр бара, бара тураллар бу киинэ эйгэтигэр. Ити холобура аҕыйах тэбии 2 мөлүйүөҥҥэ киинэ устан бараннар аатырыы баҕаны аатырдылар эҥин дииллэр бытта. Онно холобура бу Тыгын Дарханы, Чыҥыс Хааны иччи үлүгэр бюджеттаах киинэ холобура кыайан бэйэтин ханна да улаханнык таһаарбата, биһини хайаабата эҥин диэн көрдөрбөтө эҥин диэх курдук кэпсэтиилэр бааллар бытта. Бааллар. Онно уолла мин туох диэн Ити холобура историческай иһин киинэлэр улахан масштабтаах киинэлэр кыра хаччыга хайдах да кыайан уһуллубаттар. Ити кэллэ. Ити таҥаһа, саба, ити үлүгэр маассаны хомуйуута уонна элбэх киһи үлэлиир буолла. Онно хайдах да 1-2 мөлүйүөҥҥэ хайдах да инник устубаккын холобура. Ону буоллаҕына бу биһи холобура государство биһи правительствобыт халалта ини холобура киинэҕэ улахан киинэни историческай инник дьэ улахан масштабтаах киинэлэри устарга биир элбэх туох наада үп харчы наада буоллаҕа дии. Киинэ диэн барыта үпкэ харчыга барыта иҥнэр искусство. Ити аҕыйах муҥнаах киинэни ханна эрэ билигин бары киинэ устан эрэллэр диити. Бэл оскуолаларга этэ оҕолор кытары үрэҕэлдьээбэт киһи барыта киинэ устуо курдук майгыта үөскээтэ. Ити механабар сыыһа. Киинэ эмиэ туох буоллаҕа дии. Поэт, музыкант, уруһуйдьут курдук айар үлэ. Онно улахан идэтийбит таһымҥа тахсыбыт киһи дьарыктанар эйгэтэ. Ону буллаҕына бу сценарийа да уһуо, бу айымньы быһыытынан хаҕаланыыта, өрө тахсыыта, онтон бу кэпсэнэр түмүгэ эҥин диэн сокуоннары, быраабылалары соччо билбэт эрээри, уонна хайдах эрэ кыра баҕайы ис хоһоонноох эбэтэр омугу мөлтөтөр эҥин эйгэлээх эҥин өйдөбүллэри ыччакка сөп түбэһэр дии-дии киинэ усталлара Тимэ сөпсөбөппүн. Ото билиҥҥи туһунан хаамыы билиҥҥи кэм хардыытыгар инник туох элбэх билигин коммерческай ити хаччыга түргэн баайытык оҥоро охсон хаччы эргитэ охсон маннык туох курдук диир коммерция диэн аатара булаах олуура дьиҥ-дьиҥинэ. Билиҥҥи киинэни Искусство. холобура Николай туох диэхэнигин музыкант киһи Искусство. Холобура билиҥҥи киинэ дууһата суох курдук дии. Хайда эрэ намыһах ханаалаах буолла. Уопсай искусство барытыгар оннук бара турар быһыылаах билигин. Киинэ атын буолла дии хайдаҕа. Уопсай бириэмэ Барыта даҕаны дии. Барыта даҕаны аан дойдуга. Барыта оннук буолла. Аан дойдуга оннук бара турар билигин. Дуоһуйуу эрэ буолла дии. Хайда эрэ киһини толкуйдатар киинэ суох курдук. Чээн этэр итиннэ ити Юрий эйгэтигэр киинэҕэ. Билиҥҥи киинэ. О, киинэ да буллун, холор искусство даҕаны. Искусство барытыгар. Коммерциализация диэн олох искусство ити туох диэхини мин олох онон туох оҥорор туох оҥорор сыыһа диэхини, потому что искусство бэйэтин бэйэтин бириэмэтигэр бэйэтэ туспа буочардаах туох эмиэ бу обществоны кытта бу бириэмэни кытта эмиэ барыта бэйэтин баран кэлэр эбит. Аны оттон классика буоллаҕына туох баар классический самый высший идеал да ити биһи музыканнар көрдүүр звука идеалбытын көрдүүбүт дии. Ол курдук самый высший классическай туохтар урут оҥоһуллубуттара наһаа бар оҥоһуллан хаалла дии барыта ол канва курдук баран иһэр, но ол быыһыгар уопсай сюжета онтон туга буллаҕына бу бириэмэтин бириэмэтигэр все-таки итинник уларыйа-уларыйа тохту-тохту барара итини киһи хайдахтаҕына уларыппат ити инник инник буолуохтааҕын курдук билигин барыта музыка эмиэ онтон сотору может быть профессиональный курдук буолла эмиэ сотору оҕус буолан баран эмиэ высокое искусство духовностька эмиэ төннүү буолуо холор. Маннык таһымҥа ки Туох барыта эргии курдук эргиэн кэлиэ дии. Оннук эмиэ маннык таһымҥа эмиэ киирэн тахыахтаах буолуо сайыннан хайдары маннык көддьөөһүн курдук. Онтон эмиэ бална эргиир үчүгэй. Ол гынан баран туох барыта кэмнээх эрдиилээх эрэр. Холоро Тарковскай курдук киһи, Бондарчук курдук киһи, Курасава курдук киһи кэлбэт ээ. Тыһыынча сылга үйэҕэ биирдэ кэлэр. Ону булаан холобура бу Юрий Степанович кырдьык ити көрөр эйгэтин барыбытын ураты ээ. Мин куруук сылдьар киһи билэр булаам кинини кытта. Хааска түһэрэригэр ити миэхэ үс килииби уһулла. Онно аҥардас ити киинэ да буолбатар килиибин эмиэ киинэҕэ маарынныыр буолла. Буотун ураты буочардаах. Сааһа баран эрэр. Ону ол эргиири кэтэһэр эн сааһын эмиэ билигин сотору убайым курдук алтуончан буолуо дии. Ону булланы аны киһи барыта эн курдук дьоҕурдаах буолбатах талааннаах. Туһаныахтаахтар буолла. Мин бу олоҥхо эйгэтигэр уон сылы быһа Дьулуруй Ньургун Боотур олоҥхону туруоруохха диэн Андрей Хабскай таһатаатым. Хааһым ааста, кинини хааһа эмиэ ааста. Бу өссө аастаҕа дии. Билигин ким ону туруорарый? Кини ол кэмҥэ бу сылларга кини тутуһан туран оҥорон иһиэхтээх этим. Ол билигин буоллаҕына тырым-тарам. Олоҥхо да буоллар барыта чаҕылхай олоҥхолор буолбатахтар. Тоҕо диэтэххэ, Тенгрианскай эйгэҕэ, итэҕэлгэ, иһиэргэ-туомҥа барар олоҥхо тоҕус эрэ аха иһигэр. Ото ти Ону ти бириэмэни ыытан биһи бар диэн этэбин. Кэлиэ диэн кэтэһэбит, сааһырдыбыт эда. Ол наадатыгар бу маннык үлэлэр, архивный үлэлэр мунньааһын. Ол иһин билигин ити токуйдаан баран ол 800 айымньыны скапка барыта турар, ну, ону ханна халларыахха наада. Бу мунньамматах. Бу Коля баарыга кыратык дьуура киһиргиим бэйэбит испитигэр курдук. Мин кэлэммин итин нуоталар эҥин оҥорон бардым, музыканы эҥин бырдык устабыт игин дии. Ону кини миэхэ биирдэ этэн турар, бэйэбэр эрэ этэр коллективигин. Биһи эмиэ маннык барыахпыт диэн. Ону итинник эппитин эмиэхэ. Уонна барытын бу олоҕу оҥордо. Кинини булла ол мин бэйэтэ мин бэйэм айар эйгэбин оҕотох тус айар эйгэбин оҥорор булам. Кини булла хаххан норуотун баайын оҥорор. Ол гынан баран бэйэн хөпкө гынар эбиккин диэн убайын үөрдэн турара. Онно батыһан баран бана оҥорор наһаа ыарахан. Ол биир киһи оҥорууту батара бу. Ыалай хаххан норуотун баайын айар баайын Оттон мунньаҕын эрэ. Онон ити бу Николай Петровы өйдүүр-өйүүр аһалта былаас баар буолуохтаах. Ким билэр де, төһө өйүүлэрин өйдүүр. Мин бу бүгүҥҥү туругунан икки улахан баҕа санаалаахпын. Бу мунньубут музыканы хаха музыкатын барытын биир сиргэ түмэн аныгы технологиянан цифровой альбом диэн проект айбытым бу үс сыл үс сылы быһа төбөр дьэ баран онтугум бу үлэтин хаҕалаатыбыт онтугубутун буллаана эһиил улахан костягын улахан аҥаарын эһиил республика үс сылыгар анааммыт диэн тон республика правительство кэлэ сылдьыбыттара Сергей Местников кэлэн өйүөх буолбуттара ол антологияны барытын хаалларбыт киһи диэн. Ол хааллар биһиги кэннибиттэн маны ким эрэ хаһан эрэ иһин биир арыйыахтара, хаһан эрэ иһин биир үөрэтиэхтэрэ. Холобур Виталий эн дайан хаһан хаһан да маннык ким да билигин тыыппата диэн буолбатах. Айымньы бэйэтин эмиэ тугун ити бэйэтин эмиэ тугун бу буһарын кэмин эми туохтардаах быһыылаах. Ити эн хас биирдии ырыаны айан баран ырыабын олох оҕо курдук тутабын диэн этэҕин буолбат Ол курдук айымньылар бэйэтин бэйэтин ханнык эрэ бириэмэтигэр бэйэтэ таххан кэлэр. Независимо эн бааргын эрэ оттон оһуоххун эрэ хин биир Хин биир үөрэтиэхтэрэ, хин биир учуонайдар да этнографтар да бу Бэйэтэ туспа дьылҕаланар бэйэтэ туспа онно бэйэтэ кырдьык ханан эрэ бэйэтэ айанныыр. Биһи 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 хаамый бу организм курдук. Биһи профессиональный таһым идэтийбит дьоннор быһыытынан биһи бу маны биһи задачабыт диэн барытын үчүгэй батык биир сиргэ мунньан баран бу бэйэбит кэнчээри ыччаттарга кэлэр поколение маннык үчүгэй батык хаха музыката маннык этэ маннык композитордар бачча сыллаах олорбуттара маннык ырыалары айымньылары маннык мелодистар бааллар этэ маннык олоҥхоһуттар маннык тойуксуттар бааллар этэ диэн барытын биир сиргэ мунньар ол биир улахан бааһынан билигин бу туолара буоллар бэрт буолла этэ бу кэлэр үс сылга уоннаттан дьиннээх дириҥ хаамый олох ыра санаам студенны сылдьыахпыттан ыла санаам Март Николаевич Жирков ити ким Галина Григорьева музыковед редакциялаабыт Якутская, Якутская, Якутская музыка диэн кинигэтигэр Марс Николаевич Жирков Галина Григорьевна Алексеевна. Алексеева. Галина Григорьевна Алексеева. Таатта. Вот ол ол он Март Николаевич Жирков ол кинигэтигэр сурулла сылдьар. Саха культура, саха омуга бэйэтэ эмиэ туспа саха музыкалаах буолуохтаах. Эбиһээтинэн, народ быһыытынан. Уонна бэйэтэ саха национальнай бэйэтин бэйэтэ оркестрдаах буолуохтаах диэн. Кинигэтигэр этэн ол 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 ырыанаатын Отутаата дьиэтигэр илдьибитим Галина. Толоруохха наада, ону биһи билигин сүүрбэ сыл үлэлээтибит государственнай статуска Осенен тиийэн оҥорон бу мин үлэлиэм тухары оҥорорум буоллар оҥорон хаалларарым буоллар биир улахан дириҥ баҕа Николай Павлович хаам ыарахан Хаха төрүт дорҕоонун оркестра ыйбаҕыс сыл үлэлээбит оркестр эһиил автономиябыт 100 сылыгар буолбатаҕына икки сылынан оркестр 30 сылыгар Саха государственнай оркестра буоларыгар ыра санаатын мин кинини билсиэхпиттэн миэхэ кэпсиир. Онно миигин хайыр өттүнэн өссө хайыыр. Эн бу директор буола сылдьар кэмҥэ төрүт ити өттүгэр өйөөбөтүн диэн мин онно Ил Дархан да буолбатахпын, миниистир да буолбатахпын эрээри, инник этэн аһарталыыр. Ити өһөп гырдьары бэрт буоллаҕа. Чуолаттан маннык аны буллаҕына мин эһини икки бу философияны кэпсиэхпин баҕарабын. Онно эмиэ санааҕытын этин эрэ. Туох барыта оонньуу. Тугу барытын оонньотоллор. Биир өйдөөх киһи оонньоторунан оонньуу барар. Ини сүрү толкуйдаан эрэ уолаттар. Холобура, хаахымат өй оонньуут. Чэ, холобура, биһи культура дьонобут. Бу холобура культура эйгэтин Андрей Хаас Барыыһап мин кинини туох да диэн ол хайаан эппэппин, эҕэлээн-дьаҕалаан эппэппин, баарына этэбин, ону хайхаан этэбин. 30 сылы быһа оонньотто. Ону иһи хэрэйэҕит да, инник толкуйдуугут да. Ким эмэ культура үлэһитэ, духовность үлэһитэ бу 30 сыл миниистирдээбит киһи бу культураны оонньоторун иҥин улахан хаакымаччык буоларын иҥин толкуйдуубут да. Холобура, ол культура эйгэтин Андрей Борисов 30 сыл оонньоппутугар ким эрэ онно пешка, ким эрэ ханнык эрэ фигура, оннук оонньууга ким эрэ сиэниллэн оонньууттан туораан хаалар хаахыма курдук. Хаахымат комбинациятын толкуй албаһын курдук. Баар дело. Эбэтэ былаана политика хаам улахан оонньуу дии холобура. Мин кэлин 15 сыл ону лаппа өйдөөтүм. Лаппа өйдөөтүм. Уопсай оонньууну ким оонньоторун, ким толкуйдуурун болоххо. Бу бэйэҥ культура эйгэтигэр үлэлиир буоллаххына, бу культура эйгэтин оонньуутун билиэххэ наада. Хаһан баҕарар үстүөдүк чопчу өйдөөтөххө оонньууну хаан улааппыта үс эрэ киһи оонньотор. Биир, икки, үс. Биир киһи оонньотор. Өрүннэ. Туох барыта хаарты оонньуутун курдук толкуйданар, оҥоһуллар эбит. Мин оннук анаатым. Онон буоллаҕына дьэ бу оонньуулар бара тураллар, барыта. Үчүгэй өттүнэн этэбин. Ону эн сатаа да саһыл саҕала. Хатаан оонньотор буллаххына эн уһуннук миниистирдиэххин сөп. Хатаан бэйэн талааҥҥын таһаарар оонньуугун кыайар буллаххына ол эйгэҕин оркестргын государственнай эрдэ гыныаххын сөп. Эйиэхэ төһөлөөх элбэх дьылҕа хаан биэриэн сөп эбит ээ. Өскө Кузьмин күн сириттэн барбатаҕа буоллар. Буотун эрдэттэн эн билигин бэйэм театрдаах бу эйгэ барыта атыннык барыахтаах этэ. Мин инник оонньууга кыттыһаммын бу олоҥхо куоратын эҥин тутуу игин өйдөбүллэригэр эҥин ханаа быраҕа сатаатым да тулаайах оҕо курдук эбит киһи. Манна көмөлөһөр, манна хайыыр өйүүр киһин суох буоллаҕына эн ханаан барыта халгыҥҥа ыйанан маан турар. Төһөлөөх элбэх бырайыактар, төһөлөөх элбэх өйдөр-санаалар барыта, төһөлөөх саха норуотугар туһалыахтаах өйдөр оонньоммокко туралларый. Ону оонньотор дьоннор диэти билигин ити долгуҥҥа уста сылдьаллар. Уһуннук үлэлииллэр. Мин бу холобура оонньууту оҕоттон бу атырдьах ыйын 31 күнүгэр контрагым бүтэр диэн ити сурук туттум. Онон ити оонньууну сатаан оонньоппотох буоллаҕым дии. Ол гынан баран биир өттүнэн дьылҕабар махтанабын, 14 сыл диэн эмиэ уһун ээ. Ити, итиннэ эһиги туох аналааххытый бу туох диэн этиэхтэни? Холобура бу киинэ эйгэтигэр да хатаан оонньотор киһи наада. Хахар киэстин эйгэтигэр Ньукулай Эн бэйэн хатаан оонньотуоххун наада, хатабыллаахтык. Хатаан хаахыматтыахха наада ини. Комбинацияларын токуйдуоххутун наада. Холобура бу Дьууруй Степанович төһөлөөх элбэх бэйэтэ сценарийдааҕый? Өйдүүгүн? Били түннүгүнэн чыычаах ааһарын курдук олох кылгас диэн өс хоһооннорунан айбыт наһаа үчүгэй сүүрбэ миэтэрэлээх ээ мүнүүтэлээх короткометражнай диэн да кылгас киинэлэр бааллар тэттик кылгас кээмэйдээх аны буллаҕына били тоҥсуйар оонньуу кэ моржа өйдүүгүн туһунан эмиэ омуктар эйгэлэригэр киһини толкуйдатар Үрдээх үчүгэй бөлүһүөктүү хабааннаах эмиэ сценарийдаах. Саха өс хоһоонноро барыта. Барыта өс хоһооннорунан. Өс хоһоонноро диэн бэргэн этиилэр. Оттон ону оҥорорго оонньоторо сатаабаппыт. Мин бу алта уоммун аастым, быраатым биир хонугар чугаһаата дии. Эмиэ элэскинэн хаалыа. Итинник мин кэпсиирим курдук 10 сылы быһа, 15 сылы быһа олоҥхо куората, олоҥхо дойдута диэн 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 баран халгыны тутан хааллым. Кимнээх эрэ ол чэрчитинэн атын бырайыагы оҥороннор устан дьэ үлэлиэхтэрэ, хайыахтара. Абалаах. Дьүрүй мин эйиэхэ оннугу барбаппын, ол иһин оонньоторо сатыахтаах эбиппит. Мин былаана биир киһи оонньоторун өйдөөммүн, кини ол оонньоторугар олороммун көмөлөһүөм дии санааммын быһыртаҕым дии. Сонутун баарын эттэхэ, Андрей Хабыс биһи бу тэйсэрбит, олоҥхо эйгэтигэр тэйсэрбит олус сыыһа диэн. Тоҕо диэтэххэ кини уохтуоҕа, лаппа уохтуоҕа. Чинчийбиппин кини билэр, билигин буллаҕына кини сааһырда, Эмиэ туоҕа өйө-санаата барыта айылҕа ыллаҕай. Иҥнэр кэмэ кэллэ, иҥиннэ даҕаны, онно буоллаҕына бу дьэ туһаныахтаах киһи аттыгар суох буоллаҕына, дьону толкуйдуур ини, оттон туох эрэ үлэ булан бииргэ үлэлиир инибит. Ону үлэлээбэт буоллаҕына, мин кинини билигин наһаа улаханнык көмүскүү сылдьабын дьонтон, норуоттан. Үрдээх элбэх киһи олоҥхону Үчүгэй илиигэ биэр дииллэр. Ол аата өйдөнөр буоллаҕа дии. Эһиги Өндөрө Хаабыстыын иккиэн бииргэ үлэлээн диэн этэллэр ол аата. Кини били бу олоҥхо толоонун оонньуутун кырдьык тэрийдэ. Олоҥхо оонньуутун оонньото сылдьар. Ол гынан онон кыайыы дуо диэн ыйытыы баар. Улахан эйгэ ити. Мин кырдьыгынан хаҥарар киһибин да. Ол иһин баара баарына этэбин кини холоро өндөрө аһар билиэн бу маны истэр кини. Уонна кини миин туох да бу сыыһа аҥараан диэх Баара этэр үчүгэй. Кини билэр, мин кинини ытыктыырбын, кини да миин куһааннык санаабатын мин билэбин. Ол гынан баран ити оонньотуу ити ис хоһоонноох. Таба оонньотуохха наада. Ону ити билин оонньуу хаамыытыгар биһи соратниктар диэн ол аата бу соратник диэн бу көмө бу бартыбыал таһааччы эбэтэр ону маны таһар игин ити аттыгар сылдьар билиҥҥи оҕолору буолбатах соратник диэн өй-санаа өттүнэн бу саха норуотугар үлэлиир дьоннор биһи 13 этибит Олоҥхо дойдута диэн бырайыак. Билигин билим мин 13 киһи дьэ бу уонча хонугунан үлэлээбитэбин кини оҕото хаала. Онно ол ылар биэрэр дьоннор киниэхэ туһалыахтара дии санаабаппын. Ол иһин буолла кини үрдээх элбэҕи толкуйдуон наада. Мин билигин дьэ бу ровно Дьулуру Ньургун Моотуру таһаарыахпын баҕарар кэммэр Дьөгүөр Афанасьев Барыһов кинини бу ровно 30 сыл үлэлээн Миниистирдээн баран үс ый тиэппэккэ үлэтиттэн бүтэрбитин курдук ити контракпын уһатарга көмөлөһүмээрин да тоҕойдохтут. Аны көмөлөспөт буоллаҕына сыыһар диэхинибин. Чэ ити тугум таххан кэлэ турар ити бэҕэһээҥҥи уһуруубут. Онон буоллаҕына ити оонньотуу диэн өйдөбүлү чэ эппиэттиирбитигэр олус уустук. Тоҕо диэтэххэ халкы үлэлиир дьон буоллаххыт. Чэ мин эһиэхэ өссө биир философияны кэпсиим. Ол философиям буллаҕына айар үлэни бэйэ үлэлээн, бэйэҕэ киирэр харчыны оҥорор ирдэбил бу сүүрбэ биирис үйэҕэ кэллэ. Мин хаһан да толкуйдаабат этим. Отокобут вне бюджет диэн эбит. Дьэ бу мин куруук бюджекка үлэлээн, ити аҕыс сылы дойдубар культура начальнигынан манна дьэ бу 13-14 сыл Олоҥхо театрын дириэктэринэн сылдьан бараммын Бюджет диэн үлэлээн-үлэлээн бараммын хачча эйгэтигэр төрүт билбэт да этим уонна онтон наһаа ыраахпын. Айар үлэһит үксэ ыраах. Ол гынан баран билиҥҥи аныгы эйгэҕэ бэйэ чааһынай театрын тэрийэр эйгэ диэҥҥэ вне бюджет диэн өйдөбүл баар эбит. Ол ону билигин толкуйдуоххайын диэн ити доҕотторбор этэбин. Ону мин бу айар үлэһиттэр билигин ини холобура эмити мин былырыын Украинаҕа бара сылдьыбытым улахан музыканнарга ити Амадайым, ол аата тезкам Виталий Макукин аатырбыт гитарист итөлөөн хаалла былырыын бииргэ гитара тутан турарбыт бу баар курдук этэ да. Оннук улахан баай эйгэлээх дьону кытта кэпсэтэн баран киһи манныкка тиийэр эбит. Вне бюджет диэҥҥэ. Ону дьэ айар үлэни бэйэ үлэлээн кэтэх театр дуу, арт-студия дуу, эбэтэр айар чинчийэр лаборатория дуу тэрийэр хайдах буолуо этэй диэн холобура. Бу внебюджет диэн санааны дуу, проегы дуу хайдах киһи оҥоруон сөбүй диэн. Иннэ эмиэ хаҥарыаххыт эбитэ дуу, эмиэ кыаллыбат эйгэ эбитэ дуу. Холобура, саха номохторун, ити мифтэрин диэххэ буолар, сиэрдэрин, ити догматтарын диэх хомуурунньуга саха библията олоҥхо. Мин ону чопчу бу 13 сылы быһа онон эрэ дьарыктанным, онон эрэ бу остуолга, муостаҕа тэлгэтэ сылдьан барытын өйдөөтүм. Ону буллаҕына ити таһаарыахпын Дьулуруй Ньургун Боотуру суруйбутум кэннэ итирдик буолан хаалбытыттан киһи наһаа уонна абарар, абаларар эт диye. Арыгы испэт эрэ буоламмын ити барытын тулуйарым буолуо баҕар. Ону этэргэ дылы бу доҕоттордоох, кэргэннээх игин буолан киһи тулуйар эбит. Бу мин оҥорбут Дьулуруй Ньургун Боотур үлэбин хайдах олоххо киллэрэбити, киллэриэххэ сөбүй диэн миигин билигин дууһам, кутум-сүрүм оннун артаарыйар. Таҥара диэн үлэ. Дьэ онно киһи эһи тугу үһү билиэххит этэй, бырааттарым. Дигини буллаатым мин бу олохпор икки проектаахпын. Ол олоҥхо этэрим. Биирин буллаҕына ити этно-рок музыка диэн. Ол бырайыагым була олоххо киирэригэр мин бу Николай Петровка наһаа улаханнык махтанабын, тоҕо диэтэххэ кырдьык этэргэ дылы. 123 диигин дуо? Чэ, ити айымньыларбын барытын партитуралаан, кырдьык этэргэ дылы, бу хасын да күн сириттэн бардахпына, туох баар айар үлэбин барытын үйэтиттэ. Онон ити Николай эйиэхэ наһаа улаханнык махтанабын ити кырдьык ис сүрэхпит. Итирдик ити бюджет диэн өйдөбүл миигин бюджет диэн муода баар. Хата харчы диэни төрүт хатаабат эрээрибин инник хаҥарарым миэхэ барбат эрээри. Чэ, көһө хамсыы сылдьар кыра подвижной диэххэ нууччалыы театр, чааһынай кэтэх театр диэххэ. Холобура, хайдыылаах киһи наада, менеджер наада. Дьиҥэр, оттон дьон баар буоллаҕа дии. Бааллыыр, бааргыт. Мин оннук эйгэ баар буоллум да, бары биһи бурдук эргиир үлэлээн бара турабыт. Үрдээх элбэх киһи. Талааннаах киһи дигинэ, үрдээх элбэх киһи диэн ити алҕаска эттим эҕэтэ биирдэ сыыһа. Аҕыйахпыт биһиги. Туга бу уонча сүүрбэччэ буоламмыт биһиги саха норуотугар бүтэһик дьиҥ искусствоны хааллара, эйгэни хаалларар дьону мин барытын көрөн олоробун. Ол бары була кынаппыт харбыллаары гынна. Ол иһин хадда эрэ түмсүөххэйин да хайыаххайын да. Ити этэрим курдук Андрей Хаабыстын биһиги тэссэрбит дьикти баҕайы. Ол эрээри эмиэ толкуй. Холобура, Биир киһини кытта билистим Америка сылдьан. Ол болгар киһитэ Америкаҕа үлэлиир. Гилгамеш диэн шумердэр эпостарын, ол эбэтэр олоҥхолорун саха олоҥхотун кытта холбоон оҥорорго кэпсэппиппит. Ити Америка биир эйгэ кэтэһэ олорор. Ол гынан баран Америка акыйаан анараа өттүгэр. Ол хайдаҕый? Саха эйгэтинэн сөп дуу, сыыһа дуу? Итинник эйгэ миэхэ эмиэ баар. Холобура, Бишкек. Киргизия консерватория сылдьыбытым. Онно ити Бакыт диэн табаарыстаахпын. Бэйэтэ ити гостуруолга саҥа холонуулары оҥорор, ол ата стажировканы иһэр Америка. Туох барыта хара уолаттары кытта, афроамериканецтары кытта аам дойду аам улахан таһымнаах джаз эйгэтигэр биһи олоҥхобут курдук этническэй эйгэҕэ ити биһи курдук ыраас харахтаах кыргыс уолаттар оонньуу сылдьаллар. Ол киһини кытта ити миигин кытта ютубунан хайыы турар дии үлэлэрбин көрө олорор. Олоҥхону этническэй тугу эйигин кытта оонньообут ай ханна да суох атын тыын диир. Мин оттон дигинэ буоллаҕына хайыр өттүнэн архааҥҥы музыка эйгэлээх основатын буккуурум элбэҕэ. Ону анараатах эмиэ сөп түбэһэр диир, атын алгын кэлэр диир, атын материал наада диир диye. Ити дьикти баай. Онно бу барытыгар бюджетка диэн бэйэҕэ бэйэ киллэрэр эйгэлэр халгыннара бу уолаттар бу тарда тураллар үлэлииргэ. Иннэ эмиэ хайдара хананыахпын наһаа баҕарабын да эмиэ даҕаны сааһырыы бараарынна ду хайдах дьэ ити итинник эйгэлэр бааллар. Ити интириэнэ баа эйгэ буолбатах да буол. Олору биһи бюджекка сылдьыбыт дьоннор холобура ити Москваҕа бары ааттаах уоллаах дьоннор бары театр тэрийдилэр бэйэлэрин ааттарын. Бары бэйэлэригэр сүрдээх кыра бу дьиэттэн эрэ улахан баҕайы офистарга үлэлээннэр, аан дойду таһымыгар тахсаннар, агентстволары кытта үлэлээннэр, талааннарын көрдөрөннөр, ол бэйэлэрин эйгэлэрин, бэйэлэрин омуктарын, бэйэлэрин норуоттарын көмүскүүр үлэлэри оҥорор инник эйгэлэр бааллар. Мин толкуйдаабытым эмиэ ыраатта. Тоҕо диэтэххэ бу манна киһини үлэлэппэттэр эбээт да, баарына этэбин. Ол миигин ити ээл-дээл үлэлээбэт, эбэтэр ол соҕуруу Кореяҕа баран эпэрээссийэлэнэн кыаҕа мөлтөөбүт киһи диэн буолбатах да. Мин иһим барыта умайа дьэр буорах барыта. Туох да билбитим-көрбүтүм диэн урукум эрэ буолбатах билигин барыта баар. Ол онно буоллаҕына дьэ үлэлиэхтээх буоллаҕым. Эбэтэр кыттыһаммыт биһиги уолаттар тугу эрэ гынаммыт айанныахпытын наада. Үлэлиэхпитин наада. Материал барыта баар, концепция баар, үлэ баар. Ону итинник санаалар киирэ сылдьаллар. Эйдэ санааҕытын иннэ этин эрэ холобура. Потом ити эпическэй, арктическай ити дьиэ-уот тутуллар эти это биһи Николай биһи кэпсэтэбит. Бастаан Олоҥхо дойдута антыаннай хонууга диэн этэ, онтон ити Хайсар эбэ ити тирүү аттыгар муоста аттыгар тутулла турар киһи көрөн үөрэрдэ. Билигин үһүс этээскэ тахсыбыттар да хайдах сотору диэти тутуллуо. Ол гынан баран манна филармония үлэлиэҕэ. Онно диэн киирдэххинэ, саха оркестры киирдэҕинэ сахалыы тыын кэлиэ. Онтон филармония диэн классиканы оонньуур эйгэ. Мин сахалыы эйгэни ити этэ, этэ олорорбунан итирдик кыратык хайыыбын. Бэйэм өттүбүттэн этэ сатыыбын. Саха туһуттан этэ сатыыбын. Онтон дьэ олоҥхо Киириэҕэ, онно Дьулуруй Ньургун Боотурунан киириэххэ наада. Ньулуруй Ньургун Боотуру ити Ойуунускай эппитин, ити мин халхааммын үлэлээбитим курдук аартыгынан барбат буоллахтарына атын суол буолар. Мен ону көһөрсөспөппүн. Ону итинни ону өссөспөппүн. Ону кыайар дьоннор бааллар, баарбыт. Ону үлэлиэххэ баар этэ буолла. Симэ анаабар оннук. Ньургун Боотур хаҥалы турар наада буоллаҕына тус олох аһаҕа искусствотыгар туспа жанр үөскүөн наада буолла. Опера буолбатах, музыкальный драма буолбатах. Опера Марка Жирков оҥордоҕо дии. Оҥорон, хореография буолбатах. Чэ, аан дойду театра билин барыта билин синтез буола турар дии. Билиитэ хайдар итинник долгун кэлэ турар дии. Барытын буккуйан синтез кыра-кыралаан онтон мантан ыланнар атын атын жанрдары, стиллэри холбооннор То бириэмэтэ оннук кэллэ буолла. Бириэмэбит наһаа түргэн, хайдыы ынырык түгэни барар хаамыыта бүгүн баара хассан уларыйа турар, сайда турар. Ону Ньургун Баатырыйан этэрин курдук туруорукка ханнык жанрга туруора Саха Кытай национальный опера диэн баар. Баа. Бастакы нотаттан Занавес аһыллан бастакы нотаттан сразу биллэр. Бу китайская национальная опера. Кинилэр икки тыһыынча Вот. Театр Кабуки бар. Ново. Сразу биллэр холобура. Вот да. То? Вот, ону итаарган. Биллэр ол аты бэйэлэрэ туспа Кытай историята ынырык дириҥ буолла, улахан буолла дьэ былыргы туох буолла. Онтон таһааран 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 китайская национальная опера тэриллибититтэн биллэр буолла дьэ хаһан тэриллибитэ. Ол курдук саха культуратыгар ити профессиональнай өттүгэр эмиэ оннук жанр үөскээтэҕинэ эрэ хаҥалыы Ньургун Баатыр уруккулуу оҥорор буолбакка. Төрүт наадата суох. Итэҕэл эйгэтэ буолла даҕаны олоҥхом бэйэтэ ыйаайдьыр. Хеттуун икки персонажтаах, 33 алгыстаах барыта оҥоһуллан, оҥоруллан бүтэн Аты сөп. Сөп. Онно туох да киһи оҥороро эҥин суох. Онон кини хахата кэлэ турар. Хылгытын кистиирэ кэлэ турар. Быйылгы таҥаралаах. Оттон мин жанрын этин, жанрын. Жанра хайдах сыаната? Жанра итиннэ итиннэ бэйэтэ таххан кэлэр. Аргыы аахылыы хамсаллаах. Үс дойдуну көрдөрөр. Айыы итэҕэлин көрдөрөр олоҥхо. Сиэр-туом. Үтүө мөкүнү кыайар эйгэтэ. Сөп. Холура театры билин кэпсэтээти. Аты ити Ньургун Боотур Олоҥхо хадара туруоруон наада, туруоруохпун наада, туруорбут киһи диэн этэр. Ити театр эйгэтинэн бытта. Театр эйгэтинэн. Мин буолла тугу этэринэн. Усан олоҥхо, ийэ олоҥхоһуту иитии диэн. Оҕордааттан. Хаамай тугу онно хатырдылар дии. Онон мин санаабар олох төрүт силиспитигэр төннүөхтээхпит диэн. Тугу да синтезтаабакка Олох Тарбахтан эмбэр былыргы былыргы силиһи үүннэрэн ууну уу кутан онтон дьэ мас үүннэрэн таһаарыахха наада диэн саныыбын. Кытайдарын ити японнарын ол иһин онно олоҕуран онтойдорун хас да эмэ тыһыынчаны сыл уларыппаккалар баччааҥҥы аҕаланнар онтойдорун өрө тутаннар ити культураларын тута сылдьаллар. Биһи уоллааны синтезтаа да синтезтаа, буккуй да буккуй, туора буккуй да буккуй, убаа да убаа. Оччону оччону тоҕо олоҥхо олоҥхо театра оччону тугуй? Этиэн Олоҥхо театра буоллаҕына онно көмөлөһөр обрядовай театр. Чэ мин билигин итини барытын кэпсээмэйдэхпинэ кистэлэҥмин барытын арыйан биэрэр курдукпун духардахты. Ол иһин була итини камераҕа инник кэпсээмиим этэ эрэйэҕин дии. Те мин Дьулуруй Ньургун Боотур диэн олоҥхону Таҥара диэн ааттаан испиктээкил уонна киинэ диэн сиинтиһэ оннор ыһатар жанр оҥорбутум. Өйдөбүлэ барыта олоҥхо олоҥхонон сылдьар онно. Олоҥхо олоҥхонон сылдьар. Ол эрээри итэҕэл эрэ эйгэтин кыччатан була, тылын-өһүн ылан, бэргэн этиилэрин оҥорон, итэҕэлгэ бу кырдьык ону ону эрэ хатылыахха наада. Мин үлэм ол. Канон оҥорон. Канон оҥорон. Оҥоһуллубут дьигинэ. Дьэ дьигинэн баар Канон буолла. баар буолла. Баар бу дьигинэн. Тон ону. Билигин ол каноннары адьатааһын иин бара турар. Көрдөхпүнэ. Ото чо Дьэти кэллэ. чона биликим эппитин көрдүк. Олоҥхо былыр-былыргыттан уже маннык оҥоһуллубутунан баар. Баар. Оччото биһи Дэ тэбин дии. Ол ону Тут хырыт хаха баарын тухары эттин дии, хаха баарын тухары олоҥхо баар бу. Баар буолуо иһин биир. Иһин баар. Ханна Ой, ити дигэтии эмиэ баар. Оччоон итиэн этиин ити көмүлүөк оһох балаҕан онно талах олоппос олоҥхоһут Вот. олордо диэн. Оттон ол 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 ити баар. Ох, эн бар диэбитти. На самом деле хоха. Искусство. Хоха. Эн билигин ханна бараҥҥын олоҥхон истэҕин истиэххин баар оттон Ох ты. туох эйгэ маннык истэ туох эйгэтэ буолбатах уосан киһиэхэ хака киһитэ баар буолла дии. Өйдөбүл да бар, иһигэр да бар. Иһигэр баар гынан баран. Биһиэхэ биһи олоҥхолоохпут диэн. Эн хаһан эмэ билигин холорча билигин таххаммын мин олоҥхо истиэхпин баҕарабын. Хассын. Оннук кыах суох Ох ты. Вискер эрэ сылдьар. Билигин буоллар ону холоро дьиҥнээхтии мин саныахпар маннык сахаҕа туора мекка баар буолуохтаах диэн Алаас, дьиҥнээх алаас айылҕа. Алаас элбэх биһиэхэ. Ол алааска балаҕан баар буолуохтаах. Тиэргэн, сахалыы тиэргэн баар буолуохтаах. Ол алааска саха сылгылара сылдьар буолуохтаахтар. Ол алааска түптэ умайар буолуохтаах. Ол алааска саха ынахтара, саха дьоно, сахалыы таҥастаах. Ол алааска балаҕан турар, ол балаҕан иһигэр көмүлүөк умайар, ол иһигэр талах олоппоско дьиҥнээх ийэ олоҥхоһут олорор буолуохтаах. Ол ону мин баран истиэхтээхпин дии саныыбын холобура. Оччоҕуна эрэ киһи туга геннай бу памяттара эти аһыллан тириитэ. Чэ мин хекириэппин бастакы страницатын арыйым. Ону буоллаана онтон буолла билин ийэ олоҥхоһут иитэр туох да тэрилтэ суох дии. Холобура, олоҥхоһуттарбыт билигин ханна сылдьалларый? Аҕыйах тарбахха баттанар олоҥхоһуттарбыт типа олоҥхо театрыгар аҕыйах киһи үлэлиир. Үлэлиир этэ судаарыстыбаттан хаччылар этэ, туоларын оҕонньотторбутугар ону да биэрбэт буолан хаалла. Онтуотун иһин барыта тохтоон хаалла, олоҥхоһуттарбыт буоллаҕына ханна эрэ билбэтим мин олоҥхолууллар да суохтар билигин. Те ыһыахтарга иһин сылдьаллар быһыылаах. Билигин онлайн игин курдук дьэ Конкурстарга кытталлар. Конкурстарга кытта онно ким да аҕыйах киһи истэр булла дьэ. Ону ол бу дьонун буох буоллахтарына кэннилэриттэн били оҕолор иһин оҕолору кытта маннык хайыыр условиялар иһин суох оҕолору иитэн иитэн таһаарар. Именно импровизацияҕа импров тылы имитэн импровизируйдурга үөрэтэр туохтара суох, условиялара суох, кыахтара суох. Ону ол онно үллэхтээх этим буолла. Олоҥхону сайыннарыы диэн оҕо эрдэҕиттэн оҕону тылга үөрэтэн, тойуктуурга үөрэтэн, кылыһахтаах ити туох талааннаах оҕолору сүүмэрдээн ылан билиитэ. Маарга сөбүппүт тыаларынан онон-манан саха эрэ элбэх буолла Киэҥ уонна талааннаах оҕолор кистэнэ сылдьар, кыайан аһыллыбакка сылдьар оҕолор элбэхтэр буолан просто истэн хайаан биир сиргэ түмэн дуу хайдах да чэ ол тула үлэ барыахтаата буолла ини. Ийэ олоҥхоһут иирэн таһаар. Оччоҕуна олоҥхо туга быстыа. Биһин була билигин хаһан эрэ ким эрэ олоҥхолообутунан билигин аҕыйах олоҥхо баар урукка Ойуунускайдаан ити хаалларан хаалбыт олоҥхолорун хайыы дьэбиттэ. Үөрэтэммит бу быстаныы гынан таһааран ону үөрэтэбит Ону була импровизатор дьиҥнээх олоҥхоһут диэн импровизатор буолла ини. Бу манна холбонорго үөрэниэхтээхтэр буолла бу көхсүлэринэн. Ону условия холоро билин. Били хас эрэ уонча жыллаата аныга санаалаах ити кэллэ. Уонча жыллаата хаан эрэ кэпсэтэ ханна ити теманы таарыйа дьуохсута. Аныгылыы эттэххэ современныйдыы эттэххэ алаас да буолбатар маннык театр курдук маннык туора бэйэтэ маннык территорияла. Куорат иһигэр буолла даҕаны уже туга энергетиката салгына көстүүтэ барыта атын. Чэ буоллун, холобур этэбин. Бу бу иһигэр бу бу туоҕа иһигэр определенный күҥҥэ били хаанар кэсэппит определенный күҥҥэ ити православный церковьтар ити итэҕэл дьиэлэрин определенный бириэмэҕэ туох да ватсабынан даҕаны афишатынан да рекламата суох эн баскыһыанньа третье воскресенье месяца диэтин даҕаны колокол тыаһы дьиннэ православнайдар оҕолорун астарын это бэлэмнэнэн, суунан-тараанан, тотоһон баран оҕолорун барытын илдьэ, чэбэчилэрин ылбыттарынан церковь бараллар уотта. Ким, ким даҕаны кинилэ бүгүн алта чааска буолар иҥин диэн туох да суох буолатта, бараллар дии. Ол курдук бу биһи ити этэр туоххар театр храм храм Маарыннаттын, титиэмии кэпсэтэр Ол онно, ол онно определенный күҥҥэ Бу холобур ый иккис баскыһынньатыгар Хахай идэлэринэн хиэр-туом эйгэтин этэр. Онно киирэриттэн таххыгар дылы бу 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 семья киирэриттэн таххыгар дылы барыта баар буолуон наада комплекс курдук. Онно киирэн спектакль да көрөн ылар. Чэ ол Оҕолоругар да туох күнү быһа Мин бүгүн эйиэхэ күнү быһа онон атаарар кини. Бити өйдөнөр ити барыта баара баара. Мин биири этэбин. Ити кыратык биир эрэ хирэйи арыйабын онно бүтүөххэй бириэмэн ыраатта. Туох диэн Мин үлэм Дьулуруй Ньургун Боотур үлэм туга диэн туох. Айыы итэҕэлэ, олоҥхо диэн. Онно ити мин театрга үлэлиир буолан театр эйгэлээх этэ. Юрий. Итиһэн буллаҕына айас баары баарынан алааскын этэ олороҕун, балаҕаҥҥын этэ олороҕун, ылгыгын, ынах сүөһүгүн. Иннэ ити туризм иин барыта киирэр. Ити олоҥхо дойдутун кини кэпсиэ бар. Ити уонна ити Уонна хайдах Ону буллаҕына ыһыах эйгэтин курдук аар баҕаҕахтытыгар оҥоһуллар эйгэни 33 алгыстаах эйгэни театр таһымыгар Дьулуруй Ньургун Моотурунан оҥорбут киһи бу ырбаах иһигэр буолар. Мен оннук дьиҥ-дьиҥэр баар. Ону мин барытын бурдук оҥордоҕум не маннык буолар, ха маннык музыкаланыан сөп, бурдук бу киһи хаһаҥарар, бу киһи маннык. Ээ олоҥхо диэн оннук эбит. Били христианстволар курдук Төһө да кинилэр араҕысталлар ол протестаннар, православиелар курдук, православие эйгэтигэр маарынныыр курдук эйгэ эмиэ баар миэхэ. Храм курдук. Аар баҕаҕынан этэбин, тугу миэнэ барыта хахалыы. Айыы итэҕэл. Храм курдугунан ити христианствоҕа диэн ити этэбин. Тоҕо диэтэххэ театрым миэнэ храм буолан биэрэ турар ол. Хайдах да ону анньыбаккын Шекспир аҕаттан кэлбит эйгин, Сезар аҕаттан өссө. Онон итинниктээх. Ону Дьулуруй Ньургун Баатыр билигин холоро иһибилиллээти да мин бу остуолга тэлгэтэн барыахпын сөп. Нюанстар элбэх буолла, оҥоһуллубатах холобура музыкалар дьадьамыта концепцията барыта бар. Тыла-өһө барыта ылытылла. Ону үлэ барбыта, суох буолбатах үлэ бар. Ото бастакырыан биир да стаканы көтүппэккэ таххыбыта буолла. Таххан. Аны аҕыс төгүл оннук оҥордохпуна оннук да оҥоруохха сөп. Ол барыта, ол наһаа улахан. Миэнэ бу концепциям концепциям гиэнэ этэбин дии. Либретто оҥоһулуннаҕа дии. Сценарий кылгаан, бэргэн эрэ этиилэринэн итэ айыы итэҕэлигэр эрэ оҥоһуллубута. Оннук үлэлэри бары оҥорбуттар. Ити Тэрис эмиэ айыы үөрэҕэр эмиэ олоҥхоттон элбэҕи туһаммыта баар. Аны ким да мэлдьэспэт. Хаами сүрүн үлэтэ Ойуунускай буолла, Ойуунускай үлэтэ ити. Онон ити итэбин. Онно мин манныгы этээрин оҥортарбар. Москваҕа эппитэ. Эмиэ этэр буоллаҕым диэми. Бу 15 миллион нэһилиэнньэлээх Москва нэһилиэнньэтэ хаһый билиэ? Өсөр элбээдини. Отучча буоллун, билбэһэтте хамнас. Эс, сүүрбэччэ мөлүйүөнүнү. Мега куоракка, бу улахан баараҕай куоракка Олоҥхо театра оҥоһуллара буоллар. Били элбэх киһилээх буолан итиэн этэрин курдук кырдьыыта элбэх буоллаҕына, дьэ киһи хаччы диэни төрө сөбүлээбиппин гынан баран хаччы киириитэ элбиир манна эн ити оҥоробут да ити мин ракета курдук көтүө диибин дии киһибит да маны 300 тыһыынча чэ 400 тыһыынча киһи буоллун эти биир үйэнэн хим биир аҕыйах киһи Онно бары интириэһиргээн да кэлиэхтэрэ. Ити эн этэр 30 миллион киһим барыта киирдин да. Туристыы майдыын. Олоҥхо ракета курдук көтөр буолла. Онно дьэр бу космодром. Онно эйгэҕэ үлэлиир дьоннор 7-8 сыл буолла. Үлэлиир дьоннор бааллар онно. Миигин онно эмиэ халайааччынан кэл бу олоҥхону чинчийэр эбиккин ити миигин үчүгэйдик билэр дьоннор. Эппиттэрэ мин эмиэ кистээбэккэ этэбин миэхэ билигин бүтэн эрэ киһи буоламмын хайыахпын оттон Билигин музыкалар баҕар төннүөм, баҕар поэзиябар төннүөм. Ол иһин буоллаҕына инник эмиэ эйгэлэр бааларын этэбин. Көрөөччү элбэх илдьиэхтээх этэ, хаччы киириитэ элбиэхтээх этэ, саха олоҥхото ис күүһүн аан дойду билиниэ этэ. Маннык проект эмиэ баар кырдьык. Ону була ол олоҥхоҕо лиэксийэлэрбин игин билэннэр, онно тутуһан туран кэпсэтэннэр инник эйгэ баар. Билигин даҕаны ити миигин көмүскээннэр ол дьоннор сурук уруйбуттар үһү. Уруйбуттара. Оннук баар. Онон буоллаҕына наһаа элбэх эйгэ баар дигинэ эһэптиэ. Аны абакката буоллаҕына ити ол эрээри биир өттүнэн мин өйдүүбүн суола эдэрдэргэ итини эмиэ баар буолуохтаах. Бэйэм наһаа бэйэмсэх буолуохтаах. Ону ман таба диэхтэрэ дуу диэн. Ити итинэн чэ ити бэйэ түмүктүүһүкпүт тоҕойдохт. Чэ онон бүтэһиккэ ыччаттарга диэн кэс этиилэр бааллар, онон буоллаҕына чэ түмүктүөххэйэн холобурай. Киинэ хайдыыта, музыка хайдыыта, олоҥхо хайдыыта хайдах буолуой, ыччакка тугу этэҕитий? Алгыс курдук, үтүө тыл курдук. Туох диэн буолар бу? Эдэр ыччаттарга оттон Иһин биир бастатан туран тылым номуохха наада, төрөөбүт тылгын. Уонна төрөөбүт тылгын умнубатын даҕаны, ону дьаһарыттын даҕаны ол аттыгар культурам баар. Культурам баар, эн духовноһым баар, ол сиэрин-туомун, онно биир хайысхата ол холобур музыкам баар. Вообще киһи особенно кыра оҕолору кыра оҕолортон элбэхтэн элбэхтик музыканы истибит музыкальнай школаны музыкант буолбатахтарын да иһин бэйэлэрин бириэмэлэрин бүтэрбит дьоннор кэнники олохторугар барыта ситиһиилээх буолаллар. Уонна особенно точнай наукаҕа туохха барыта математика иннэ барытыгар музыка наһаа элбэх тугу биэрэр киһиэхэ всесторонне туох баар өттүнэн барытынан биэрэр. Ол иһин былаана музыка биһиттэн ыйыппакка баар буолуо, иһин биир баар буолуо. Киһи баарын тухары баар буолуо, хас омук бэйэтэ баарын тухары, дойдулаах, тыллаах, духовностаан баарын тухары бэйэтэ олоҥхолоох, бэйэтэ музыкалаах, бэйэтэ гиинэлээх буолуо дии саныыбын. Ол иһин буоллаҕына. Биир эрэ хайысханы ылбакка эрэ, оннор охтубакка эрэ уопсай бу биһи бэйэбит саха омук быһыытынан хайдан барарга диэн баҕарабын мин. Ол баарын сүтэрбэккэ уонна өссө хайдан культурабытын сохранигынан ол самый главный тылбытын тылбытын омук киһи омук саха омугун быһыытынан бэйэбит саха культурабытын литературабытын тылбытын умнубатахпытына онно кэккэ барыта биир баар буолла. Онон туох дииллэрий былыргыны Былыр саппыта. Иннэ да дииллэр эбэтэр былыргыны ахтыбыт киһи биир хараҕа баһыллар инникини ахтар киһи икки хараҕа баһыллар дииллэр. Онон хас биирдии киһиттэн тутулуктаах буолла. Онон хайдыахха наада, үчүгэйгэ талаһыахха наада. Онно барытыгар киһи олоҕун үчүгэйдик олоҕун олоҕо-дьаһаҕа үчүгэй буоларыгар киниэхэ быһаарар харчы буолбатах, экономия буолбатах, маһыҥҥа табаар баара буолбатах. Духовность, искусство, культура. Культуралаах, тыллаах, иһигэр духовностаах ити культура диэн ыһыллыбыт суобас диэбитим дии. Хас биирдии киһи Суобаһа барыта суобаһа барыта маннык ыһыллан маһа диэн Ол аата культура. Ол хас биирдии суобас суобасливай суобастаах буоллаҕына вот диэн бэйэтэ туох да наада бэйэтэ культура буолар. Онон бэйэ-бэйэҕэ үчүгэйдик сыһыаннаһыахха, ыраас буолуохха наада, суобастаах историяҕын билэн туохха барытыгар аныгы үйэ быһыытынан барытыгар тардыһан атын норуоттары кытта тэҥҥэ хаамсыахха наада, но в то же время бэйэҥ культураҕын умнумуохха наада, убаастыахха наада, үлэлээн да ааспыт дьыллары үлэлии да сылдьар дьоннор. Үйэлэргэ хаалар үчүгэй тыллары эттэ. Чэдьүүрэ ити улахан этиилэргэ таһаллыбаккаҕын эмиэ ыччакка тугутаҕын. Николай эппитин барыта кыттыһан туран истиилиннэ. Тети өксүкүлэ айын эппитин курдук ити атын норуоттар аҕыс албастарын алкыйан ылан ити диэбитин барытын бэйэнигэ маннык киллэрэн таһааран туосанан үөрэхтээх үрдүккэ тардыһыахха наада, сырдыкка тардыһыахха наада барытын. Онно искусство эйгэтигэр да бу иһитиннэрэр, көрдөрөр искусство эйгэтигэр саха үчүгэйин эрэ көрдөрүөххэйин диэн баҕаһыналаахпын. Бу биһи итэҕэл. Саха үчүгэйин эрэ. Үчүгэйин эрэ. Биһи бу культурабытын, туохпутун итэҕэлбитин итэҕэлбитин онтон киирэммит аан дойду бу тугар Аан дойду онно холбоһон онно киирсиэххэйин диэн. Биһи таайбыт дьиҥин оттон туох булаа диэн. Айылҕаны кытта дьүөрэлиһи. Айылҕаттан тахсыы. Айылҕаны утары диэн утары атарааһын суох барда. Биһи айылҕа быһыгар айылҕа оҕолоро диэммит бэйэбитин ханан сылдьаммыт айылҕа иһигэр сылдьыахпытын наада. Айылҕаны алдьаппакка, тыыппакка. Хаамай ыраас чиэһини итэҕэл. Айылҕаны дьүөрэлэһиэххэйин тэҥҥэ. Айылҕаны чаппакка. Туохха барытыгар сырдыгы, ырааһы көрүөххэйин. Үчүгэй сыһыан наада барытыгар. Да, оччону барыта үчүгэй. Ой, айылҕа дии. Айылҕа, айылҕа курдук үчүгэй туохтуоҕа. Билигин ханыыбын ити кутааҕа олорбут киһи диэн. Кэпсэтэ киэһэ наһаа үчүгэй булааччыбат айылҕа. Быйыл баһаар бөҕө буолан дьэ киһи баппат ыарахаттар. Ити хамсык ыарыыта эмиэ олус ыарахан. Чөһө, түмүккэ итинник мөлтөх өрүттэри санаамыаххайын. Мин эйиэхэ урааттарбар олус махтанабын. Ити Коля музыка туһунан эппитигэр Тугу санаан ыллым хата мин? Сэргэ бөлөҕө. Табаарыстарбытын, атастарбытын. Ара биирдэ Роман Плотников Гладильнайга Чорооҥҥо сылдьаммын Гладильнай кыра хоско, кыра өтүүтүү хоско. Биир орон эрэ биир тобуруэкка эрэ бата иһэригэр чороон гитариһа буоламмын онно олоробун. Онно киирэн кэллилэр. Ону өттө Роман Плотников бу босс Федя диир дьигини Толя Анатолий буолла, ону Федя диэн ааттыылар эбит. Билсэн кэбистиэ ээ бэрт диэтим. Онтон Роман биһи кэпсэтиби киһибит олорор, олорор кыараҕас баайы хантан бу биһи ырыаһыппыт диэтэ. Эй хатыллар ээ диэммин гитара биэрдим. Ону киһим улаханнык кэпсэтэ иликпит. Куолаһын игин истэ илик. Ыллааты! Дьэ да бэлэс да бэлэс да дьэ биэрдэ эрэ били ырыатын. Эйиэхэ Аныгы киһиэхэ. Аныгы киһиэхэ. Хайа да быһыйдар эбиккит дуу диэн мин диэн үөрүү бэтиибэ буолбуппутун өйдөөтүм. Ити музыка диэн итинник киһиэхэ эдэр сааһыгар инник түгэннэри биэрэн хаалар. Аны кинилэр гитаристара. Хаам ити философията онно сытар. 73 сыллаахха, 74 сыллаахха Капырин Гоша Туохха Гоша Копырин туохха үөрэнээччи Чурапчыга спортшкола. Мин була 72-гэ Чурапчыга спортшкола бараары сылдьаммын кыайан барбатаҕым. Кини барда. Онно буллаҕына Дьөгүөр Огуйугун диэммин атаҕым онно үөрэнэр. Иккиэн гитаралыыбыт. Ону кэлэн баран этэр, да, Виталий, мин эмиэ анараатах кыра бөлөхтөөх бөлөх тэриннибитэ. Быйыл хаҥа уол кэллэ, Гоша Копырин диэн киһи Мэҥэ Хаҥаластан кэллэ, уонна гитаралыыр диир. Кини маннык бааһа оонньоото диир. Ону тиийэн оонньообут биһиги биир туохпутун киниэхэ көрдөрбүппэр кини эмиэ ону үөрдэ. Аны киниэхэ кини бу манныгы ыытта диэн этэр эбит диэн. Холобура дунду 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 Сүүбаҕа этэ. Тугу кини тугахха да итириэним ады бастыыр эбит ээ дии мин эмиэ ылабын уонна киниэхэ бэйэбит киэн ыытам. дан да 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 дан да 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 кыра оҕолорбут буоллаа иде хэттисин кылаас оҕолоро. Онон Гоша Копыловтун буотун эрдэттэн билсэрэ биһиги. Ол билигин бу Дьөгүөр уйугун истэ олорор буолуо. Онтон дьэ билсэр буолааппыт кэлин. Бу киниэхэ бу босс кэлэн курдук примочкаларбар гитарнай примочканы аһама саалаллар эргэлэр ону миигиттэн кэлэн хөбүлэтэллэр онно ылан биэрэр буллаҕым диэн ну ким оонньуур ээ манна ити босс эй диэн бу диэн билистэхпит дии ити барыта үчүгэй музыкаҕа ити ханна инниктэрэ ханаан ыллым Аллаҕына те маннык киинэ буллаҕына Дьүрүлгэ наһаа улахан алгыспын этиэхпин баҕарабын. Ити санааларын барыта олоххо киириэн наһаа баҕарабын. Ити бэйэн суруйбут сценарийын киинэ гынан ол Дьүрүл. Хадда эрэ гынаммыт эбэтэр ити бэйэбит айар эйгэ тэрийэбит дуу, хайдах гынабыт дуу, биһини ол судаарыстыба үлэлэппэт буоллаҕына тугу талааммытын мээнэ халгыҥҥа быраҕа диэхпитий. Хайда эрэ гынаммыт биһини туһаныахтара элбэх дьоннор. Хатаан хайда эрэ ол эйгэни эбэтэр спонсор булабыт дуу, туох булабыт дуу, меценат булабыт дуу, үлэлиэххэ буоллаҕа. Киинэҕин оҥоруоххун наада. Инник сюжет, инник сценарий суох. Хаччыбыт суох. Аны туох комический иһин диэн проект буотах буолла ээ. Именно туох диэн буолла бу духовноска иһин үлэ баар буолла ээ. Ото ити онно оҥорорбутугар хаччы оҥорорбутугар биһиэхэ ким да биэрбэтэ. Ол иһин буллаҕына мин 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 хаччыга эйиннээҕэр туруннаадыйбаккыйбын. Ол гынан баран тоҕо эрэ ити Ол иһин спонсорство иһин эрэ буолар буолла инник проекка. Бэйэ үлэлиир Хадахта бэйэтин кыайан окупайдаабат этэ. Аа киинэҕэ диэн. Аа именно вот мин мин холура ити хайыр инник ханааларга. Коммерческий диэн мотах буолар. Именно ким? Духовный били туохха. Төһө туох саха киинэтэ олох атын уровеньга тахсыан баҕарабын. Более интеллектуальный. Дьиҥнээх искусство быһыытынан бу киинэ холобура сорохтор Киинэ суолтатын билбэккэ сылдьан киинэ атыылыыр. Ити Юрабыт биһинэ сааһынан балыс киһибит ханна эрэ миэхэ бүгүн туох биэрдэ? Эйиэхэ эмиэ биэрдэ, миэхэ эмиэ биэрдэ. Эн мааҕын эппитин ханнык баҕарар айар эйгэҕэ бары жанр барыта наада диигин. Биһи оннукка сөбүлэспэппит Юралыы. Итиннэ кини эттэ. Дуоһуйуунан, развлечениенан дьарыктанар төрүт наада. Ити биирэ иккиһинэн буллаҕына суоҕу оҥорор төрүт наада. Иккиһинэн була Дьүүрэ ити этэ олорор миэхэ эмиэ биэрдэ ити. Толкуйдуурбар. Винибюджекка диэн бырайыаккын тохтот диэн. Мин хадыры ол аата мин ыксааммын этэр буоллаҕым. Ким да биэҕэ көмөлөспөт буоллахха айар үлэнэн бэйэбэр хаччы оҥорор эйгэбин оҥоруохпун дуу диэххэ. Ону ити коммерческай буолан хаалар эбит. Онтукам буллаҕына бий духовность эйгэтигэр бу үлүгэр кинигэ оҕо бүлүгэр ырыа оҕо бүлүгэр композиция уруйбут киһиэхэ бүлүгэр араас олоҥхо эйгэлэри үлэлээбит киһиэхэ барбах курдук. Мин ити Ньургун Боотуру ылыныахха итини Ньургун Боотуру дальше оҥоруохпун баҕарабын диэн боппуруоскар ону мин ити эппиэттии сатаабытым. Миэхэ хайдах быһыытынан майгытынан сыанаатаххын сөбүй? Бастакы ырыата итинник таҕыста, онтон иккиһэ хайдах тахсыан сөбүй диэн Или маны оннук баҕар итини оҥордо эн оҥоруон ким эрэ оҥоруо О, кини 33 көстүүлээх буллаҕын, көстүү дэммэт, бэргэн этиилээх буллаҕына, онтубата халбаҥнаабат. Незыблемай. Ол сыл, үс сылынан, 9 сылынан барыта ол эрэ көстүлэр. Уларыйбат. Хамсала кытары. Тыла-өһө таҥаһа. Таҥара эйгэтэ. Миэнэ оннук. Онно сатар Атаха ким толорор? Вот ити Хайдах сыанаҕа туох буоларый? Биир киһи олорор дуу? Формата. Оту жанры? Хэттон икки персонаж таххыбыта. Ону көҕүрэтиэххэ да улаханынан оннук. Ити мин спектакль киинэ таҥара диэҥҥэ Никита Жирковка эмиэ тэһэдьибитим. Музыка хох жана. Баар. Сону кэпсээн биэрэбин да ол 12 камеранан устар иһин гына хуруйбутум. Онно киһи хуруйбуппун ааҕа күлэбин ээ. Ити джаз иһин группаларгын иһин бардын хомуйан аҕалан международный проект оҥорно. Киргизтерге, американецтерге баралар манна. Америка биир Юлий диэн киһи бар. Калифорния дьиэлээх эгин. Ол киһи буллаҕына билбэппин. Ол гынан миин билиһиннэрбиттэрэ төлүппүннүүр наар. Училищебата ыраасбата хаҥарар. Ол буллаҕына онно площадка оҥоробут дииллэр. Международный проект оҥорон Кэл дииллэр. Тоҕу дьонор коммерческий өттүн токуйдаабаттара буолуо Токуйдуулар буоллар. Оны була мин ыксаамын итинник этэбин. Итиннигини була минини төрү билбэт эйген. Онно бу дьүүрү ити сыыһа дии курдук этэригэр хөпсөйөхпүн да хөп. Ол гынан баран отут барытын көрдүм дии. Айар үлэһиттэр бары хөп дии. Музыка буоллун, худуоһунньуктар буоллун, хартыыналарынан худуоһунньуктары, музыканнар музыкаларынан. Бастакы музыкальный грамотаттан билиҥҥээҥҥэ ыла Бэйэлэрин бэйэлэрэ иитинэ суруйааччылар кинигэлэринэн хас үйэ ааста. Улахан дойдуларга бары хайда эрэ киһи буолан олороллор дии. Эргинэн. Эргинэн диэн тыл биһиэхэ эмиэ Кинилэр хахаларга барбаккынан. системалар атын буолар. Кинилэр системалар атын. Оччо барбат диэн этэ. Эн манна барбат. Манна система эн туох иһэр Аны ыарахан оҕус. Билин Европа барарым буоллар ол атын буолуо этэ. Там другая система. Опера арҕаа оркестрдары, театрдары меценаттар тутан олороллор. Биир даҕаны хаччыны бюджеттэн ылбаттар, государствоттан ылбаттар. Король Швеции, холобур, шведский филармонический оркестр 0,1 бырыһыаны биэрэрэ буолуо. Холобура Уонна ата барыта меценаттар тутан олороллор. Бу наадалаах диэн. Ол аата театр культура туохтуур наадатыгар биһи дьоммут обществобут таһымы оччоҕуна үрдүөн наада буолла. Өйдөөн, бу биһиэхэ наада, давай барахаччы үстүөх кой уонна бу киһи концерын оҥоруохха, бу тугун оҥоруохха. Ну, театры Япония правительство бэйэтэ тутан олорор Это национальный тух. А то кинилэр оннукка уже тиэрдем Достояниялара Достояние. 6 6 үйэ тухары тиэрдем истэхтэрэ. Холобура. Оттон Биһи олоҥхобутун эмиэ хайдыр оннук. Туох киллэриэххэ наада сыллар. Ханна баар идити 14 олоҥхоһут кырдьаҕас олоҥхоһуттарга Ити бар. Тихонов аҕана төлөнө сылдьыбыта. Юрий Куприяновка кэлэн билигин мин тохтото сылдьаллар. Төлөммөккө олорор. Иннин оҕонньоттор миигинэн Ил Дархаҥҥа хоругуруйтарбыттара. Ону мин кэккэ дьоннорунан хорук ыыппытым. Бу 14 олоҥхоһуттарбытыгар кырдьаҕас дьоҥҥо бэйэтэ да кып-кыра хаччаада. 15 сүүрбэ тыһыынча хамнас ый аайы. Киһи хараҕын уута түһэр. Ити эмиэ наһаа түһүмүөххэ баар этэ буолуоттар. Чэ онон түмүктээтибит да. Түмүк. Өтөх төҥүргэстээх, илистээх, сурт кириэстээх, кэс тыллаах, дойду сурахтаах, ааттаах хахалар баар буолуоҕуҥ диэххэ. Уонна буолла бу мин манна үгүлээтэммитим баар күн тахсыытын, күн киириитин бииргэ көрөн олох араас өрүтүн тулуйуоҕуҥ, туруулаһыаҕыҥ. Ити эһиэтиигит курдук дии. Сөптөөхтүк, үчүгэйдик, киһи сиэринэн олох олоруоҕуҥ. Этэҥҥэ. Эһиэхэ махтал.